Restonan mortal di señor Henny Eman e momentonan aki ta wordo poni e corteho funebre pa asina ki sali cune rumbo pa cas di partido avp. Nos ta weita el a wordo carga akinan. Nos a weita politiconan cu a cana cune, cu tabata cunes den su carera politico den momentonan aki. Nos ta weita cu nan ta prepara den momentonan aki pa bay sali cune rumbo pa cas di partido avp, treciendo e cobertura aki awe meinta aki directamente for di Aurora. Mene nos a bisa cu e parti aki awe me inta nos ta wetando señor Van Eman. Condolencia señor Van. E momentonan aki nos ta weta patruyanan e motor unit tambe ta cla pa asina ki nan tuma e parti. Nos a splica e ta subi Rotonde Cumaná, e ta lora bek subi Watty Vos Boulevard direccion aeropuerto, di aeropuerto e ta subi Lodge Smith Boulevard caminda cu e lo bay direccion cas di partido avp, caminda e lo keda te cu nuebe ora y mei y di nuebe ora y mei e lo sali rumbo pa loke ta bestuurskantoor y di bestuurskantoor parlamento. Di Parlamento pa Plaza Henny Eman kaminda despedida ofisial pa komunidat i pa tambe pa e ter pueblo por dispidi awe di señor Henny Eman. Ex Prome Minister di Aruba gecondoleerd sta wetando rumannan, famianan di señor Henny Eman na e momentonan aki. Ku ta subiendo e bus i tambe na e momentonan aki nos ta weita e restonan mortal di señor Henny Eman ta wordo dirigi pa kas di partido avp na e momentonan aki. Pues awe entiero di estado proclama awe pa señor Henny Eman, ex prome prome minister di pais Aruba, cu a tuma rienda na diesnuebe ochenta i seis, na e momento cu a drenta pais Status Aparte. Nos ta weitando na e momentonan aki e parti aki tumando luga. Nos ta trece e cobertura aki di cerca pa henter nos comunidad y esnan den exterior a traves di tur e plataformanan di bo planta nacional Telaruba cu ta treciendo henter e ceremonia aki di dispedida. Henning Eman, Nos den nos carera como periodista na Telaruba a tabatin varios bia oportunidadnan pa entrevist'é, combersa cun'é. Un persona cu ta contesta directo y por un persona hopi cauteloso den su contestanan. Tabatin chens varios bia di comparti cun'é tambe personal. Un persona cu semper ta puntra bo con ta cu famia, con ta cu trabou. Kimen por cierto un persona cu ora bo acerk'é kisas su cara ta mustra streng dimas, pero e ta un persona cu socialmente por combersa, habri combersacion, corigi y duna consehonan. Esey ta señor Henny Eman na bida cu bo por a comparti cune na e momentonan aki. Nos ta weta mene nos a bisa awe ta dispidi di dje despues cu siman pasa a bira conoci cu el a fayece y gobierno di Aruba a declara awe y decreta awe Entiero di Estado pa Prome Prome Minister di pais Aruba señor Henny Eman. Nos ta weitando Net su tras e ruman homber mas chikito, kende ta lider dje partido avp n'e momentonan aki, ta net tras di e corteho funebre hunto cu e bus di famia y e demas personanan cu ta compañando awe. Nos ta dispidi dje parti aki. Y aki rato nos lo ta bibi directo na cas di partido avp pa trece tambe parti di e ceremonia cu ta tuma luga na cas di partido avp. Nos ta bay bek pa studio principal aya na Pos Chikito y aki rato nos ta bek directamente for di cas di partido avp treciendo awe e cobertura di entiero estatal di señor Henny Eman. Nos ta aki for di cas di partido avp, caminda ya caba un gran cantidad di personanan ta presente, amigonan, simpatisantenan. Esnan cu semper, manera nos a bisa, a para hunto cu e famia y e partido ya ta kinan presente pa ricibi e restonan di señor Henny Eman cu ya caba ta kinan ta dentro di poco lo yega aki na cas di partido avp caminda tin un ceremonia di partido cu lo honra e lider politico Henny Eman. Y mi nan sa bisa den e comienzo para su estudio na Hulanda, partido tabata den un crisis na e momento ey, tata a fayece, bin pa bira e e cabes, yuda su mama cu e rumannan, guia nan den proceso y tuma over e liderazgo dje partido y a hiba e partido bek di tur e turbulencianan bek lanta e partido y asina forma tres gobierno den pais Aruba. Pues señor Henny Eman un persona manera mi a splica awor ora bo combersa cune bo ta haya sa un persona cu ta gusta puntra pa sa ken bo persona ta con y semper manera mi a bisa e ta duna consehonan pero e ta coregi tambe ora e mester coregi y cauteloso den entrevistanan. Un persona cu no tur ora bo ta ye den entrevistanan pero si durante su añanan como primer minister e ta ta escoge su momentonan pa duna entrevistanan ariba temanan cu tabata importante pa pais. Haña sa. Pues awe Aruba ta dispidí y Reino Hulandes ta dispidí di señor Henny Eman. Aki na cas di partido nos por weita gran cantidad di persona presente pa dun'é y rindi e tributo, respet. na señor Eman awe meinta. Nos por weta berdad un gran cantidad di politiconan, ex politiconan, ex directornan di diferente departamento, diferente personahenan di nos comunidad n'e parti aki cu ta presente n'e momentonan aki na cas di partido avp un rato prome cu e yegada oficial di señor Henny Eman. Nos tin ku bisa ku e ta e korteho fúnebre ya kaba. Nos a kombord'é ta yegando bestuurskantoor ku e ta basta serka pa loke ta trata e parti aki, yegando direkshon aki di e kas di partido. Pa loke ta trata e parti aki y asina manera nos a bisa lo tin un ceremonia aki di partido avp. Nos ta wak si nos por combersa un rato cu señor Rene Herdey, un persona cu a lidera hopi aña y a guia partido hunto cu señor Henny Eman hopi aña, semper den e directiva dje partido y despues tambe a subi e lista dje partido. Señor Herdé, feliz meinta. Mi ta prome cu tur cos condolencia p'e perdida grandi aki di señor Henny Eman. Bo a cana con e hopi aña, señor Herdé? Si, si, si. Mi a perde conteo, pero mi ta kere ta rond di un 35 aña. Nos ta trahando hunto, laborando hunto, den gobierno, den partido, si, si. Ora perde un icon asina importante, señor Herdé, pa e partido, pero mi ta kere pa Aruba tambe y tabata na su lugar pa dun'é e entiero di estado. Mi tabata comenta awor y nos tambe tabata tin oportunidad di combersa di cerca cun'é, un persona cu ta mustra bo cu un cara streng pero socialmente e ta habri un combersacion cu persona. Kiko esaki ta nifica mes pa e partido perde un icon asina importante? Bo sa, den parta den pasado hibo aki historia di avp nos ta perde hopi icon. Nos ta un partido su mas grandi, hende tin bisa nan no ke me bieu, si, nos tin mas ku ochenta aña di eksistensia. E ta e ta un sla duro, e ta un sla duro ariba su mes pa e organisashon, pero e ta un sla duro pa e ròl ku el a hunga. El a lanta e e kas aki, kasi partido, e a kumpr'é. El a lanta partido e famoso slogan Ban Kas Bek for di sero asiento of mas o menos uno te unda nos tabata na e periodonan di gloria. El a perde elekshon, el a gana elekshon, pero e mas ku tur, bo ta bai kord'é, ta tur e trabounan ku el a hasi pa Aruba di AZV ku studie lening, ku bibienda pa pa sosial, pa tur e kone, pero su karakter tabata trese hende huntu. E no ta tin ningun problema pa papia ku oposishon, pa papia ku ken ku ta trese hende huntu pa hasi kosnan bunita i grandi pa Aruba. Ya, no tin palabra. E tin hopi aña. E tin hopi aña ku e no ta bin tur dia manera antes, pero ora e bin ta manera. Ya. E ruman mayor drenta den kas. E ruman mayor, ku e rèspèt, e òrde, e klaridat tambe. Ta ultimamente so, dor di su malesa el a bin ménos, pero no, e ta danki p'e tur, mi ta wak e shèrshe yega tambe. Hopi forsa durante henter e dia aki i forsa dilanti pa e pèrdida grandi aki. Si. Danki p'e tur e tempu, tur atenshon, Olochi, i danki pa yuda nos tambe. Danki. Señor Rene Herdé, mi nem a bisa un di e personanan cu basta tempo di cerca cu señor Henny Eman. Den momentonan aki nos ta weita e corteho funebre a yega aki na cas di partido avp. Den momentonan aki e Restonan mortal ta bai wòrdu bahá akinan pa asina ki e wòrdu pone parti paden di kas di partido. Manera nos a bisa kaminda lo tin un seremonia di partido pa rindi honor na su lider. Su ex lider, su persona cu semper a carga e partido. Meneer a bisa, meneer Rene Herdé a bisa, un di e slogannan grandi cu semper ta recorda señor Henny Eman p'e ta Ban Cas Bek, cu tabata un di e campañanan di e partido cu te awe ainda den boca di e grandinan tabata un di esnan. Pues na e momentonan aki e ta bai wordo, e porta ta bai wordo abri y nos ta weitando e ta bai wordo pone parti paden aki na cas di partido avp. Aki ta Telaruba treciendo e cobertura awe di loke ta e parte aki. Nos parti aki. Nos ta wita Willy Willems, señor Tico Cruz, nos ta witando Norman Roos, señor Benny Sivinger, Arthur Dowers y tambe Ruben Cruz ta esnan cu ta cargando e caha, e restonan mortal di señor Henny Eman. Pues. Ok, na e momentonan aki. Mi no sa bisa ne kinan na kasi partido na e momentonan aki. E restonan mortal lo keda ongeveer diesinco pa binti minuut y despues di esey e ta wordo hiba pa Bestuurskantoor, Bestuurskantoor Parlamento di Aruba y di Parlamento di Aruba pa Plaza Henny Eman, caminda e ceremonia di despedida pa henter comunidad ta tuma lugar. Mientras tanto nos ta witando na e momentonan aki e. Restonan mortal tumando lugar bayendo paden. Nos ta weta tambe lider di e partido avp na e momentonan aki señor Mike Eman. Nos ta weta casá di di señor Henny Eman. Nos ta weta rumannan, famianan. Nos ta duna nan espacio pa nan drenta den e parti aki. Esaki ta kada ruman ku nan esposa, famianan, yunan, nietonan. Bèrdat un momento di tristesa aki, manera ku señor Herdé a bisa un icon, un. Persona ku a dediká den su hubentut pa guia no solamente su famia, pa tuma ròl importante pa e famia, pero tuma tambe e ròl importante pa a reskatá bèk e partido avp den e momentonan di krísis. Awe Aruba ta dispidí di señor Eman, Henny Eman aki na kas di partido. Nos por weta práktikamente bastante personanan serká, personanan ku semper a kompañ'é, personanan ku semper a traha di serka kuné, ta ta kinan presente pa loke ta trata e parti aki. Mi nan sa bisa tin un lo tin un seremonia paden pa e partido. Mientras tanto nos ta bay un rato, nos ta bay un rato studio pa asina ki nos por wak un oportunidad pa nos por denta e parti paden di cas di partido avp. Ban studio principal y ya nos ta bek. Di cas di partido avp nos ta bitando famianan, nos ta den parti aki y pa e ceremonia tuma lugar mirando e hecho cu ta coriendo for di pa purba keda den e oranan stipula cu a wordo poni pa loke ta trata e ceremonia. Na e momentonan aki lo tin discurso lo tuma lugar pa loke ta e parti aki. Bon, mientras tanto, alun tiki bans aki banda, laga nos para aki atras, nos ta pidi tiki espacio aki banda mirando. Momentonan aki señor Rene Herdé lo bay duna palabra pa loke ta trata e parti aki di e ceremonia di aumenta. So asi nos por. Bon dia amigonan. Nos ta pidi John si bo por Intenshon no ta pa tur hende bai kondoler awor aki. Si por para e e kondolensia awor aki. Nos tin tur oportunidat pa hasi esei na plaza. Bon, mientras tanto, señor Rener Heidey lo ta bai duna inicio na e ceremonia di despedida aki den cas di partido avp. Nos a bisa seis di januari e noticia a drenta yawe. Un dia, un dia mas, famia. Un bia mas Annie bin kas. Danki pa a duna nos e oportunidat aki den kas di partido pa nos tambe dispidi di Annie. Nos tin un seremonia kortiko pasobra tin un alma ku no ta kier pa Annie pasa kas di partido un bia mas. Mi ta kere mi por papia awe. Nos tin un ceremonia cortico y mi ke cuminsa un rato cu un palabra, un oracion y un cantica di Ruben y Yolanda. Mihó konosí komo Henny, rumannan, su yunan, kasá, tur otro famianan ku hopi a menshoná, amigonan, koleganan, eks koleganan, amigonan di Henny. Awe ta un dia pisá, pero manera nos ta kere den Dios nos sa ku mayan lo ta un otro dia, un dia mihó, pasobra Henny a bai sosegá. E no ta sufri mas, e no tin doló mas. E tabata un bon amigo, mi mes tabata tin hopi miedu di dje antes ora e tabata traha huntu ku mi, pasobra e tabata un hòmber hopi eksigente. Pero elekshon pasá mi a haña falta di Henny. Pasobra mi sa tur ora e porta ei ta habri ta Henny ta sali. Pero hopi tempu e porta ta habri i Henny no tabata sali mas. I nos tabatin mester di buska otro hende pa traha na lugá di Henny. Pero no tin hende pa pas den e sapatonan grandi ku Henny tabata tin. Henny tabata un visionario. El a traha duru pa nos pais. Hopi hende no sa e historia, a lubidá hopi ku el a hasi. Ku nos ta kinan unda nos ta awe ta pasobra Henny tabata tin un vision pa nos isla. I mi kier pa boso nunka lubidá. Awe nos ta selebrá su bida. Selebrá tur loke el a hasi, i el a hasi hopi. I nos ta duna Dios gratitut pa esei tambe. Nos mester duna danki pa tur kos. Den tur e tristesa ku nos ta, nos ta duna Dios semper danki. I ku esei ku mi kier pa nos hasi orashon tur hende lanta para. Heavenly Father, as we gather here to honor and remember a cherished life, our hearts are heavy with grief. In this moment of mourning, we turn to you for comfort and strength. We are grateful for the time, the love, and the memories shared, and for the impact this precious life had on those around them. Their presence was a gift, and their legacy will continue to live in our hearts. In your compassion, bring solace to all who are grieving. Embrace us with your love, filling the emptiness with your gentle peace. Grant us the fortitude to support one another and find solace in the hope of your eternal promise. Bless the upcoming service, Lord. May our reflections, our words, and our prayers be a fitting tribute honoring their memory and reflecting the love we shared. Guide us as we express our sorrow, our gratitude, and our enduring affection. Remind us of the blessed hope we have in you, the promise of eternal life and the joyous reunion in your heavenly kingdom, free from pain and suffering. Help us to carry their spirit within us, preserving their memory through our actions and love. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Thank you. Thank you, Lord. Nos ta Reverend Yolanda ta toca un cantica mas anto nos ta sali atrobe. Cu gratitud cu nos por tabata tin hende un biaha mas den nos partido, su cas. Danki. Tin tera mas bunita ku mi tera, tin sol pa bria mas kla, su playanan ta riku di amor, i su hendenan tin noble kurason. invitá e kargadónan di kaha pa tuma lugá pa nos hiba hende bèk pafó. Sigui ku hende duna espasio pa famia sali i despues. Bon, na e momentonan aki e seremonia ta terminá aki na kas di partido. Caminda nos ta wetando e e parti aki, nos ta bai weta cu e salida ta bai tuma lugar. Caminda ta bai saca e restonan mortal di señor Henny Eman for di cas di partido y despues di esey parti pafo y ta hib'e bestuurskantoor. Kaminda Konseho di Minister i demas alto funshonarionan lo risibié, despues pa Parlamento i di Parlamento lo wòrdu hibá pa Plaza Henny Eman kaminda seremonia di despedida ofisialmente pa henter komunidat i tur su invitadonan tuma lugá. Mientras tanto nos ta kana bai pafó pa duna espasio pa salida di e restonan mortal di señor Eman ku ta bai biniendo pafó na e momentonan aki. Pa asina e parti aki tuma lugá pa loke ta trata e parti aki. Pues ya kaba ta tresiendo e restonan mortal di señor Eman parti pafó pa asina tuma rumbo pa Bestuurskantoor kaminda ku e Konseho di Minister i e demas dignatarionan lo ta n'e parti aki. Mientras tanto nos ta tresiendo pa bo e kobertura awe di e entiero di estado ofisialmente di señor Henny Eman ku parti aki ku ta tuma lugá. Bon, mientras tanto, poco poco e parti aki ta tuma lugar. Nos tin cu wardando na e momentonan aki e salida oficial di e for di cas di partido. Na e momentonan ki nos ta weitando e saliendo parti pafó e restonan mortal di señor Henny Eman. Nan sa bisa e kaha ta wòrdu kargá pa señor Ruben Cruz, señor Tico Cruz, señor Willy Willems, Norman Rose, Arthur Dowers, Benny Sievinger i Tico Cruz. Ta esnan ku ta kargando e parti aki. Mientras ku Meneke yega akinan na e sèrs nos lo sera e parti aki pa nos por sali bai pa bestuurskantoor pa nos por sigui trese pa boso e kobertura aumenta di e despedida di Jan Hendrik Henny Eman, ex prome prome minister di pais Aruba. Aki pues Aruba mientras tanto cu tur cos ta cla aki nos por wita tambe e direccion cu nan lo coy nan lo subi bek Lodge Smith Boulevard rumbo pa Bestuurskantoor. Nos ta sera e parti aki pa asina nos por tin espasio pa por yega di biaha Bestuurskantoor pa trese su yegada i tambe e seremonia na Bestuurskantoor. Nos ta bai studio i ya nos ta bek direktamente for di Bestuurskantoor. aki e restonan di señor Henny Eman ta wordo tuma over y carga pa cuerpo policial. Nos ta wetando Conseho di Minister presente y nos ta wetando tambe ex Prome Minister di Aruba tambe señor Nelson Oduber presente. Tambe presente akinan na sala na bestuurskantoor e momentonan aki. Awe ta dispidi di señor Eman pa loke ta trata e parti aki. Y djakinan mañana sa bisa e lo cana bay parlamento y di parlamento e lo bay plaza Henny Eman. Esta bay ta conseho di minister lidera pa vice prome minister señora Xiomara Maduro ya cu prome minister señora Evelyn Wever Croes pa asuntonan familiar ta na Hulanda. Na e momentonan aki nos a komand'é ku Prome Minister di Aruba, Sra. Buen dia. Den nomber di Gobierno di Aruba, na promer lugar mi kier desea na full famia Eman, na amistadesnan, na partido avp, condolencia. Condolencia y forsa cu e perdida di señor Henny Eman. Akinan na Bestuurskantoor tabata e lugá na unda ku señor Eman a sirbi pueblo di Aruba na vários okashon komo Prome Minister di pais Aruba. Señor Eman tabata nos prome Prome Minister di pais Aruba i pa esei nos ta gradisí Señor Eman pa tur lokual ku el a hasi pa bienestar di pais Aruba. Awe, promé ku bis'ele su último ayó, nos ta para akinan pa nos por brinda un último rèspèt na su persona, na su famia i tambe na su konosirnan. Pa tur esnan ku na bida a stima Henny, awe nos kier tuma un minüt di silensio na honor di su esfuerso i su dedikashon na bienestar di pais Aruba. Un biaha mas, den nomber di Gobierno di Aruba, condolencia y hopi forsa na tur famia, na tur conocirnan, na partido avp y na tur esnan cu a stima señor Henny Eman na bida. Señor Eman, danki pa tur locual cu bo a haci pa Aruba y cu nos bon Dios sosega bo na paz. Esei ta palabra di Vice Prome Minister di Aruba, Señora Maduro, cu ta dispidi Señor Henny Eman cu un bunita palabra di tur su esfuerso. Nos ta wetando na e momentonan aki con e Conseho di Minister ta saluda actualmente lider di pais Aruba y tambe ta saluda lider Mike Eman y nos ta wetando Nel cu Mike Tambe den momentonan aki direktornan i diferente personanan ta ta saluda famia den momentonan aki. Laga nos por wak si nos por kombersá en korto. Ku señor Nelo Oduber ku tabata un di e kontrinkantenan polítiko pero ku a skibi un relato ariba su social media hopi interesante di dje ku señor Henny Eman pa loke ta e parti aki mientras ku e despedida ta tuma lugá. Aki dilanti di bestuurskantoor. Sleitando nan sa bisa Conseho di Minister y empleadonan publico, directornan. Despidiendo di famia aki dilanti di bestuurskantoor. Awe Aruba tin oportunidad di dispidi di un lider politico, tata di famia, ruman, pero tambe Komo eks mandatario ku a sirba e pais aki komo pa tres biaha komo prome minister di pais Aruba i e tabata e prome prome minister ku a guia pais Aruba na aña 86. Mi wasi en korto mi por kombersá ku señor Nel Oduber en korto prome ku nan hiba e restonan parlamento. Señor Oduber, mi ta kere awe Aruba ta dispidí Di un lider politico, un ex prome minister, un icon p'e partido avp, ma tuma nota cu señor Oduber a dedica un bunita palabranan riba señor Oduber su Facebook. Awe ta dispidi di un personahe, contrincante politico, pero semper tabata tin un respet mutuo. No, na prome lugar laga mi condoleer su señora, su yunan, su famia y muy en particular E partido ku el a guia popi aña, partido avp, i tur e sostenedornan. Mi presensia tin di aber ku ami a sirbi kuater periodo ei riba komo minister presidente, guia e pais ki, guia nos partido, i e tambe a sirbi tres periodo. I berdaderamente nos por tabata kontrinkante pero semper ku e respèt nesesario. I mi presensia ta pa mustra e famia e gratitut ku irespekto diferensianan, Ku komo ser humano nos mester apresiá i rekonosé trabounan di otro. E tabata tin su kontribushon grandi na e desaroyo di e pais aki i mi ta spera ku berdaderamente e haya un bon lugar den e historia di Aruba ku nos kada un na nos manera ku e sosten ku nos tin por a duna e guia na nos pais. No lubida, ser un lider of ser un minister presidente bo ta pasa den masha masha hopi cos y p'esey ayer mi a skibi parti di esaki y laga mi manda un mensahe. Ojalá ke dia djawe m'a por be 30 aña pasa pa por fin e dos partidonan grandi por yega na un entendimiento pa bienestar di Aruba pa e stabilidad. Lamentablemente nos no logra e tempo ey pa motibonan conoci. Pero mi ta kere ku un dado momento nos pais mester klaridat, stabilidat, trankilidat, seguridat i nos no mester deal den un demokrasia ku podernan desproporshonal. Ami semper tabata kontra di fragmentashon, podernan desproporshonal i den esei ami kuné tabata haya otro den hopi sentido i p'esei mi presensia ta pa mustra ku mi a apresiá lokual ku el a hasi i ku berdaderamente El a haya avp komo un partido, mi ta kòrda, manera dia djawe mi tabata diputado ku un asiento, Pa bo hasi avp grandi, tene grandi, ta algo hopi grandi mi ta kere e tabata tin pa e partido hasi pa awe den felis memoria hende man ku e sosega na pas. Danki señor Oduber. Esei ta señor Nelson Oduber, ex tambe prome minister ku tambe a dirigi su mes pa e palabranan di gratitud pa loke e trabounan ku señor Henny Eman a hasi komo mandatario pais Aruba tres biaha prome minister. Na e momentonan aki e ta wordo hiba dilanti sala di parlamento, e organo mas alto di pais Aruba, caminda un parti di dje tambe el a funciona. Nos ta e ta wordo guia pa cuerpo policial y despues di esey for di parlamento el a wordo hiba pa Plaza Henny, ku tambe ta karga nòmber di e herensia polítiko di famia Eman. I menem a bisa ku ta nèt dilanti e plaza ei e stage grandísimo na 1986 a wòrdu armá i ku pa djedosor djanochi na aña 1986 bandera di Antiasnan Hulandes a baha, bandera di Aruba a wòrdu isá. Himno di Aruba a resoná i despues di esei su palabranan komo Prome Minister di pais Aruba. E tabata tin e honor di dirigí su mes komo esun prome komo Prome Minister pa dirigí su mes pa na pais Aruba i tambe na henter Reino Hulandes pa e fecha históriko di Status Aparte. Awe ta hib'é na su último lugá di sosiego, pero mientrastanto pueblo i tur hende lo tin oportunidat pa dun'é su rèspèt i seremonia di despedida ta kuminsá pa pa dies ora i mei di awominta, manera ku e seremonia kaba na parlamento e ta pasa pa pa Plaza Henny Eman. Dilanti di Parlamento ya caba miembronan di Parlamento di Aruba y henter e personal di Parlamento ta presente pa e parti aki. Telearuba treciendo e cobertura di e entiero nacional awe di señor Jan Hendrik Henny Eman. Lo wòrdu dekretá komo entiero di estado. Esei ta men ku tur departamentonan, tur lugá aki na Aruba ku hisa bandera di Aruba awe mester ta halfstok. I Prome Minister a pidi koperashon di komersio privá i tur departamento pa esnan ku ke rindi e rèspèt i honor pa no stroba nan pa nan por sali i duna e rèspèt aki. Pues mientras tanto nos ta akinan bibo y directo for di Boulevard caminda na e momentonan aki e restonan mortal di señor Henny Eman ta yegando sala di Parlamento. Na momentonan aki, presidente di Parlamento, Meester Gerlin Croes, Grefi di Parlamento, y tambe demas miembronan honorario honorario miembronan di Parlamento ta bay para n'e parti dilanti aki pa tambe rindi e respet y e balornan di honor na señor Henny Eman. Nos ta bay ta. Presidente di Parlamento, Minister Gerlin Croes hunto cu Grefi di Parlamento y tambe demas miembronan di Parlamento, personal cu ta duna. Recorda Aruba su prome Prome Minister, e constructor di e fundeshi di e exito di awe di nos pais. Un persona cu definitivamente a lidera den un forma pa sirbi comunidad. Un visionario y un persona cu a carga Aruba cu awe y a crea e pais unda cu nos por disfruta di dje. Señor Eman a crea institucionnan importante cu awe Aruba por carga economia y felicidad pa comunidad, incluso e organo di mas halto Parlamento di Aruba. Señor Eman no tin palabra suficiente di gratitud pa e trabou desplega pa pais Aruba. Na nos colega señor Mike Eman, famia y na Aruba completo nos ta desea hopi forsa y condolencia y cu señor Eman sosega trankil. Nos ta pidi un minuut di silencio. Pues, na e momentonan aki, e presidente di parlamento ta bai over na kondoler famia, mientras ku e demas miembronan di parlamento y tambe personal di Parlamento tambe lo haci esaki, dunando e palabranan di forsa y aliento na familiarnan di señor Henny Eman. Importante pa bisa y si recapitula loke ta e partinan importante di e palabranan, nos tin cu bisa cu ta algo importante. Nos ta weta tambe presencia di Ex dignatarionan for di Kòrsou, so e ta señor Dutli presente, nos a weta otro miembronan y demas miembronan di parlamento y tambe personal di parlamento, un di e Anekdotanan di awe ta ora ku señor Nel Oduber a bisa, Mi ta aki pa dun'é rèspèt pa loke el a hasi pa pais Aruba. Vise versa ku nos tabata kontrinkante polítiko, pero no mag di kita loke su historia ta pa Aruba. Ora polítikonan tin e grandesanan aki ta nifiká ku nos tambe komo pueblo mester gara i tene na e mensahenan aki ku kontrinkante polítiko no ker men enemigo di otro, sino un diferensianan di opinion ku ta sano pasobra kada ken tin un vishon komo polítiko pa traha ora e haya oportunidat pa pais Aruba. Pues awe weitando e rèspèt ku e partidonan, dos partidonan mas fuerte den nos komunidat ku ta avp, mep i weita señor Oduber, Expresá e palabranan aki ta nos tin cu gara nan na e momentonan importante. Menem a bisa, Nos tabata tin e honor y privilegio y nos tambe ta gradici Creador cu nos por a haya chance di entrevista señor Henny Eman na bida varios biaha den su funcion, pero conversa cune tambe for di camara, m'a bisa cu e ta un persona di caracter firme, pero hopi social ora e conversa. I semper ku hóbennan su promé pregunta ta kon ta ku skol, kon ta ku famia. I semper e tin palabra di di konseho. Pero manera mi a bisa tambe, palabranan ku ta skèrpi pa korigí tambe ora tin mester. Por sierto, e ta e persona ku a bin i a traha e buki ku kada minister ta personalmente responsabel pa su aktonan ora e ta goberná. Pues awe Aruba ta dispidí di un visionario, un lider polítiko, un ruman mayó, un tata, un abuelo, un amigo i manera nos a bisa un eks promé promé minister na tres okashon di pais Aruba. Mientras tanto ku nos ta en espera di e partida di e restonan mortal di señor Eman na Plaza Henny, ya nos coleganan tanto Xiomara Evron y Ivan Kelly Junior ta preparando, nan lo tuma over e parti ceremonial di despedida riba plaza y manera nos a bisa Telaruba lo ta te na final di dia di awe pa e cobertura di e despedida nacional di señor Jan Hendrik Henny Eman. Un di e puntonan tambe señor Eman, Henny Eman, despues di a rehovenesé e partido na su yegada ora ku e partido tabata den krisis, tambe a yuda hopi pa pusha hóbennan pa drenta den e arena polítiko pa bienestar di pais Aruba, kual awe vários di nan ta den funshonnan den komunidat ainda, sea komo parlamentario, sea komo direktornan òf den konsehonan di diferente huntanan di nos isla. E parti aki for di parlamento ta terminá na e momentonan aki. Si tur kos ta bon awor aki na e momentonan aki lo tuma over e salida for di parlamento. Pues e momentonan aki e restonan mortal di señor Henny Eman ta wordo hiba pa Plaza Henny Eman caminda e ceremonia oficial di despedida lo tuma lugar pa henter comunidad Arubano. Pa tur esnan presente, dignatarionan, ex mandatarionan internacional ta ta keda cu ta presente aki na Aruba. Despues di merdia lo hiba palabra tambe a traves di e parti aki. Aruba, nos ta bay pasa na e momentonan aki over pa e pa tanto Xiomara y tambe Ivan Kelly Junior, nos ta pasa over pa Plaza Henny Eman. Televidente, bon dia. Bon bini den e siguiente parti di nos transmision. Awe nos ta akinan hunto pa duna respet na bida di ex Prome Minister Jan Hendrik Albert Eman. Na bida e prome Minister Presidente di e pais Aruba na aña diesnuebe ochenta i seis. Hunto cu mi, mi tin colega Xiomara. Xiomara, bon dia. Feliz mainta, un feliz mainta na tur esnan cu ta sigui nos for di mainta tempran caba. Caminda cu n'e momentonan aki nos ta wak e yegada manera colega Ivan a caba di menciona, mainta for di tempran nos ta haciendo e transmision akinan di e restonan mortal di Jan Hendrik Albert Henny, mihó konosí komo Henny Eman, nasí dia 20 di mart 1948 i a fayesé riba un 6 di yanüari di aña aki 2025. E tabata e promé minister di Aruba i manera nos a menshoná el a fungi esaki, lokual ku ta trata den gobièrnu di Aruba te 30 di òktober di aña 2001 ainda e tabata aktivo i tabata e lider di e partido avp ku ta Arubaanse Volkspartij. e prome minister den e gabinete tambe Eman, cual entre otro awe tambe nos tin cu menciona e programa tin invitadonan special cu lo hiba palabra, recordando tambe Henny caminda cu awe nos tin invitadonan hasta di Corsou, nos tin invitadonan di Hulanda akinano. Famia, conocirnan y sin lubida cu awe mainta nos tin, nos por menciona esaki tambe Ivan tin un rey masha largo mes sperando tambe pa asina aki por duna e despedida, e ultimo despedida na señor Henny Eman en feliz memoria. Nos por menciona cu famianan ya caba mayoria ta presente, aunke hopi ta compañando e momento aki. E parti fúnebre, nan ta bezig n'e momento aki ta yegando. I por bisa nos ta na Plaza Eman, esaki ta Henny Eman Senior, cual ta su padushi, cu ta esnan cu a cuminsa ke lucha pa Aruba por a haya su autonomia, su status aparte. E fundador tambe di partido avp, awe nos ta duna homenahe na e Plaza Eman akinan. Nos colega Carmichael Becker for di mainta tempran caba Ta haciendo e cobertura di e dia awe, caminda pueblo di Aruba por bini y despedi e ultimo ayo cu nos ta duna señor Henny Eman awe mainta. Nos di parti Telaruba nos kier yama bo un feliz mainta si awor aki bo ta hunto cu nos, nos ta bibi directo di Plaza Eman. Den e momento aki nos ta wak e yegada tambe di e restonan mortal di señor Henny Eman. Sigur sigur awe meinta ta un momento hopi conmevador pa familiares y nos a mira diferente ex ministernan cu a yega akinan manera Xiomara a anuncia tempran. Tambe nos tin invitadonan special for di Hulanda, tin invitadonan special for di Corsou cu tambe ta akinan. Pasobra ki a mas lat den e programa lo hiba discurso akinan. Na e momento aki e restonan mortal ta yegando na e tapijt kora ku lo dirigí kaminda ku Henny lo keda drumí awe parti mainta durante henter e seremonia aki, kompañá pa e kuerpo polisial. Ku ta karga e kaha. Awe despedida ta tuma lugar, e ultimo ayo ku nos ta duna señor Henny Eman. Nos ta bisa un di e kuater lidernan si bo wak bon Ivan ku. Den historia di Aruba su politica ta bandona nos, e prome ta su padushi, señor Henny Eman Senior, su tata, Shon A. Eman, bo tini manera nos ta bisa den historia Juancho Rosquin y awo su persona señor Henny Eman. E mainta akinana nos lo ta bay ta Duna bo e cobertura total di locual cu ta e intiero cu ta tumando lugar awe. E ultimo awe riba Plaza Eyman di su padushi ne e busto kinan nan lo ta hibando e resto mortal ora aki. E publico ta sperando pa asina aki nan por duna e ultimo ayo tambe. Nos tin cu menciona cu partido avp awor funda pa su padushi Henny Eyman na aña 1942 y esaki tabata un lucha tambe pa. Pues aki ku ta e parti mi nos a bisa dificil di esaki, yun di e tres lidernan prome no a wak Aruba su status aparte y nan a lucha p'e fervientemente y Henny Eman Senior ta un di esnan ku a kuminsa ku e lucha kinan despues shon a sigui pa separacion for di Kòrsou kaminda ku entre otro e mas di 2000 firmante e tempo ey a bai pa asina aki kuminsa pa haya e autonomia di Aruba. I awe nos ta wak esun ku a siguiele tambe i a sigui e liderazgo di e partido despues ku el a kaba studia na Leiden komo abogado. Por sierto, ful e famia a studia abogasia, pasobra tantu e padushi, Henny Eman Senior, ta un abogado, Shon A ta un abogado i naturalmente Bo ta wak tambe el a studia ley den e parti kinan pero su tesis e tempo ey tambe ta ta riba status aparte. El a haci ele presentando su tesis riba e posicion den Reino y despues mas dilanti na momento cu el a tuma over na aña 86 pais ta ta den basta crisis e tempo ey cierre di lago etc. A pone cu Henny a bin cu un plan di accion pa asina aki rescata e pais Aruba. y el a bini cu un plan y un estudio tambe realisa riba kico realmente Aruba mester. Aunke ya e tempo caba e foco ta ta riba turismo, danki na tambe Juancho Rusquin cu tambe ta tin un vision masha amplio riba esaki. Bo ta tin mas esnan cu tambe ta ta yudele mane un Adriaan Laclay, bo ta ta tin varios di otro personahenan hopi importante den historia, pero e lucha ta cuminsa y aki defunto Betico Croes cu a termina esaki despues di hopi aña a gare bek e lucha akinana, ta ta kier independencia na prome y el a bay ora despues pa status aparte. Na caminda na aña 96 a yega e fecha cu mester a dicidi despues di e dies añanan cu a status aparte si nos ta bay ta independiente y aki dor di un referendum y e tempo ey e persona cu tawata prome minister e tempo ey y e partido cu tawata na mando tawata mep, dus señor Nelson Orlando Oduber tawata esun cu definitivamente a bisa nos ta scrap e fecha akinan hunto naturalmente cu e deseo tambe di señor Henny Eman cu tambe a vocifera ya caba un añanan anterior cu no lo ta productivo y eficiente pa nos laat los completamente di Hulanda pasobra te awe e unico industria cu nos ta biba di dje ta turismo y si nos wak por ehempel den un pandemia cu nos a pasa door di dje no lo ta ta algo eficiente tampoco ni e tempo y ni awor aki Ivan pa nos ta ta full independiente. Entonces nos status ta keda igual den e reino di status aparte pero claro un pais autonomo, un pais cu tin su mesun parlamento awe, un pais cu ta tuma su decisionnan, por ehempel, riba su estado financiero, bo ta bay haya tambe, claro cu boy di control di Hulanda, pero esaki ta gracias na e estadistanan aki awe, cu nos ta yama nan den feliz memoria, y Betico cu a finalisa esaki naturalmente, y Betico mes, bo sa, e estatua unda nos ta para akinan, di Henny Eman, Betico, A bai e tempu ei den parlamento ku ta ta kai boi di Kòrsou ainda. El a bisa nos no ta bai diskutí mes pa traha i pone e busto akinanan banda di loke nos ta bisa parlamento di Henny Eman Senior. I mesun kos el a hasi ku e otro bustonan tambe, por ehèmpel di Shon A i tambe di Wancho Ruskin. E tempu ei nan a pone plaka pa asina aki pone e bustonan ku awe nos ta duna homenahe i honor Na esnan ku a kuminsá ku e status ku nos tin awe. Ivan, ta hopi importante pa nos menshoná ku esaki no ta un logro di un persona pero di vários. I defunto Betico den felis memoria a duna vários biaha rèspèt tambe na lokual ku ta e parti akinan di esnan ku a funda, esnan ku a kuminsá ku e promé piedra pa nos ta bas den nos mesun kas. Eksaktamente. Loke ta bon tambe pa nos por menshoná na e momento ki avp a konosé diferente lider, manera ku nos a bisa kaba, Xiomara konta un tiki den su historia. Señor Henny Eman Senior ta e fundador di e partido na aña 1951 i e periodo di 1954 tabata lider di e partido avp. Despues a pas'é pa su yu Shon A. Shon A. Eman. Na 1959, 1963 i tambe 1967. Despues ei a pasa e liderazgo over na Chibi Cruz na 1971. Despues a bin Watty Vos, un tur den felis memoria, na 1957. Despues a pasa esaki na señor Henny Eman na 1979 pa 1983. Esaki ainda tabata den e konstelashon antiano. Despues a pasa e over cu Aruba haña a bira pais. Nos ta haña señor Henny Eman a tabata lider di partido avp atrobe na 1985 pa te cu aña 2001. Pas'e despues pa su pa pa su ruman homber Mike Eman cu ta for di 2005 te cu awe. Cu tambe por cierto e ruman mas chikito di e famia y tambe a studia abogado y tabata fungi un tempo tambe como notario. Nos tin ku menshoná, Ivan, por último, te na final Henny ta ta dediká na su kunuku, no? E ta tin un kunuku ku tawata tin, el mes a menshoná den vários entrevista, e kunuku aki ta produsí tur kos. Ta tin un kosecha produktivo, ounke sekura a hunga un ròl den esaki, pero e tawata dediká te na último, te na final, na lokual ku ta su kunuku, Ivan. I esaki ta algu bunita pasobra e mes ta menshoná ku Aruba su tera ta fértil, úniko problema ta ku e sekura, pero asina mes ta hasi uso di damnan, ta ta hasi uso di e parti akinanan di di e nan ta ta bora tambe pa asina haya poko awa, pero e ta ta dediká na esaki tambe. Pa lokual ku ta trata e parti unda ku awe nos ta den e transmishon akinan riba e Plaza Eman, nos por menshoná tambe Ivan. Ku den momentonan aki nos ta bai aki rato pasando pa mas e ceremonia ku ta si mi no ta ekiboká Eirin Cruz lo bai lo bai tuma over si lo bai tuma over nan dos pa asina aki por hasi e esaki posibel no e transmishon akinan unda nos ta bai tini varios artistanan tambe lo bai kanta kanshonnan di gospel nos lo bai tin manera nos a menshoná. E ex lidernan tambe, pasobra ta tini den pasado manera bo a menciona, ex ministernan, ministernan cu a traha hunto cu señor Henny Eman, en feliz memoria awe cu nos ta akinan, e ultimo despedida tambe awe mainta na Plaza Eman. Esaki ta locual cu awe, entre otro, Del Aruba for di mainta tempran nos ta haciendo e transmision aki posibel. Bo sa nan famia tambe ta bini di si bo wak bon, locual cu ta nan famia ta un famia pesey e tambe e ultimo lugar di sosiego lo ta den e kerki, dus nos ta bisa atrobe e parti di Santana Protestant si, pasobra e paso di kerki di Piedra Plat y tambe e domi lo ta akinan un djis aki tambe pa hiba palabra, pasobra nan famia ta. Protestant, dus esaki tambe ta bon pa hopi hende sa ku mas atardi su restonan mortal lo bai na una bisa e ultimo lugar di sosiego ku lo ta den Kaya Ernesto Petronia kaminda e Santana di Protestantse Kerk ta enanan. Kemen awe mainta nos ta bai tini kobertura total amplio riba lokual ku ta e historia tambe di nos lidernan. Esaki ta di kuater nos ta menshoná ku ta bandoná, ta bai laga nos. Den historia y bo ta bisa cu su tempo cu el a fungi tambe Ivan el a haya hopi reconocimento, el a haya hopi reconocimento tambe pa locual cu ta su logro di saca Aruba di un momento di crisis cu su plan di accion a saca nan saca nos tur for di e situacion dificil cu Aruba ta ta den dje. Y esaki ta ta un lucha tenaz cu a cuminsa cu su famia, el a tuma e over. Logicamente, manera bo a menciona, ta ta tin otro lidernan di pasado. Awendia e lider di nan partido mas yong, bo ta wak e ta hiba na encargo di Wendrick tambe, cu awe un djis aki nos a conversa cune, Cecilia, ma wak e pasa bay un rato pasa, e ta bo por bisa ta tuma over den pasado, ta ta tin un parti tambe, ora cu despues cu Henny no a caba studiando, su ta ta studiando na Leiden, ta ora el a. Caba di biaha el a bin tuma e partido back over, ta ta meneer Frank ta ta e lider e tempo ey, anto ora el a caba di studia di biaha el a tuma e partido over avp pero el a reorganise no, el a bin cu full manera bo cabe menciona un di su miho miho amigonan ta Watty Vos tambe den feliz memoria, el a el a renforsa avp tempo nan ta ta yam'e the new avp cu el a renforse. Pa asina aki avp tambe por a bai bek elekshon, haya su asientonan ku tambe ta ta tin su bos den e parlamento di Antillas e tempu ei i ta pensá awe tambe esnan bo ta bisa eks prome ministernan i ministernan di Kòrsou ta yegando dise ki nos ta bai wak si nos por kombersá ku algun di nan tambe presente i tambe di Hulanda nos tini varios invitadonan speshal. Nos a wak ku aki rato tambe bo ta bai haya parti di familiarnan. Famianan ta bai hiba palabra, tambe locual cu ta e skema cu tin pa awe mainta y nos ta wak banda di nos, banda banda bo por para den rij pa tuma despedida di señor Henny Eman. Sí, bo tin chens pa haci esaki te den oranan di atardi, segun e programa ta desaroya. Tambe lo ta bon pa menciona e oportunidad cu diferente lider di barionan Lo tambe lo haña oportunidat di pone un krans, manera nos ta mira e lider di bario Noord di Oranjestad, lider di bario di Paradera, lider di bario Santa Cruz, di Pos Chikito y Sabaneta, tur esakinan y tambe San Nicolas, tur esaki ta lidernan cu tambe lo bay un oportunidat di pone un krans akinan. Corecto, n'e momentonan aki nos ta wak tur esnan cu a compaña e stoet aki. Ta bes tumando asiento pa asina e programa por continua y por duna inicio tambe na e homenahe, respet, e ultimo ayo, mi ta bisa di señor Henny Eman. Nos sa tambe, Ivan, ta hopi importante pa menciona cu e ta un hende di pueblo, e ta un hende ta cana den su pueblo, e ta un hende cu ta comparti cu su hendenan, tin amistadnan di tempo cu el a studia na Leiden, cu tambe lo bay hiba palabra mas aki rato, amistadnan di hopi aña, y atrobe por ultimo ainda e ta bishita su amigonan, esnan cu ta na Aruba, anto E ta un hende hopi activo te ultimo, pero lamentablemente ora aña habri, el a haya complicacion cu su salud, e tawata na dialise y esaki a debilita su curason y aki ta caminda cu lamentablemente aña ta habri famianan ta wordo yama cu urgencia pa bay hospital pasobra nan ta ta teme pa su salud y lamentablemente e no a make. Y awe nos ta bisa cu un di e grandinan, un di e lidernan grandi den historia a bay laga nos. Exactamente. Den momento aki nos ta hañando e entertainment, dus e parti di e musica den un forma masha bunita mes. Pa asina aki duna inicio na e programa oficial cu lo cuminsa dentro di poco. Esey ta loke ta tumando lugar. Nos ta mirando den momento aki segun mi ta Gerald Martes. Gerald Martes ta riba su saxofon y clarinet. E programa ta hopi amplio, mas aki rato dos mas e ceremonianan lo bay yama tur hende un feliz mainta y naturalmente lo bay tin tur esnan cu lo bay hiba palabra, manera nos a comprende tambe yu di Hanny Eman tambe lo hiba palabra, despues tambe nos ta bay haya varios di e artistanan cu ta keda subi perform duna e ultimo ayo na Henny Eman y aki ta unda un di su amigonan nan ta bisa Koos Veel cu ta un di e amigonan di hopi aña di dje cu el a studia cune na Leiden tambe lo ta kinan pa hiba palabra. Nos a wak por ehempel ex minister tambe señor Tico Cruz Robertico Cruz Tico Cruz tambe ta presente tambe lo bay hiba palabra manera nos ta wak riba e agenda akinan di e ultimo despedida pa señor Henny Eman. Nos a traha full Telaruba tambe señor Muller a traha full un item riba esaki riba e bida y e bo ta bisa e trayectoria di su famia den politica. El a bisa tambe den su ultimo entrevista na medionan di comunicacion el a bini di un famia el a lanta den un famia di politico. Bo sa cu ora cu Shon A a presenta na mesa rondó el a manda e peticion. Pa di e tempu ei kaba nos por haya mas outonomia for di Kòrsou entre otro i nos kuminsá dirigí nos tatas tambe den Reino. Ora ku su tata ta na Hulanda, dos dia despues, des diesocho mart, dos dia despues e ta nase riba binti di mart. Ke men e mesun aña ei ku su tata tambe a bai kuminsá ku e luchashon a pa e parti di separashon. Ke men imaginá bo ku el a nase den esaki, Ivan. I e ta un traspaso ku bo ta haya. Di locual cu ta conocemento di su padushi, un conocemento di su tata, y el a tuma e over. Y awor aki su ruman mas chikito, Mike Eman, cu by the way ta formador tambe den e gobierno akinan, cu por lo pronto, Ivan, tin cu pone on hold un rato e parti di e formacion di e gobierno nobo, cu su ruman ta awe nos ta despidi di esaki. Y caminda tambe nos tin cu menciona For di siman pasá na Aruba Huis Ivan nan a pone un buki special pa tur esnan ku kier firma kondoleer den e buki akinana pa e famianan por haya esaki tambe. Naturalmente e kabinet a hasi e posibel, nan a pone orarionan tambe ku tur hende na Hulanda por a bai i hasi e akto akinana di kondolensia via di e buki lagando nan bo sa sinsero pésame ku nan firma atras. Algo hopi bunita por cierto pa asina aki e famianan por wak tambe cu Henny a nifica hopi pero hopi pa comunidad di Aruba. Exactamente. Tempran ey bo tabata menciona algun de reconocimentonan cu Henny a haya. Nos ta mira esaki na manera den Orden van Francisco de Miranda, e ta un orden di e Orden del Libertador, esaki el a yene for di pais Venezuela e tempo ey. Y tambe el a bira officier van de Nederlandse Leeuw di gobierno di Hulanda. Masha masha un di e condecoracionnan mas halto cu nos conoce. Sí, y atrobe locual cu ta e famia Eman, nan ta fundador, bo ta bisa e prome partido tambe, despues a nace di e mesun partido kinan a sali otro lidernan, nan a bay por ehempel un PPA di un Juan Cheroskin, Pero nan ta fundador di locual cu ta e e partido mas, bo ta bisa mas bieu di Aruba. So na aña diesnuebe cuarenta i dos Henny Eman Senior a funda esaki, di kinan a sali tur e otro partidonan, pero por menciona e ta hopi bisto cu e famia akinan nan a lanta den famia di di liderazgo, di hendenan cu Ku semper ta ta tin e Mi ta bisa atrobe e ansiedat pa wak nan pais liber, base nan propio kas, manera ku esaki, nan mes ta ta trese esaki dilanti i e ta bunita pa awe pueblo di Aruba por tuma despedida. Awe nos ta wak hopi di esnan presente ku ta kinanan pa asina duna e meresido despedida na un lider. Un lider ku a tuma Aruba den e tempo di mas dificil over y a sa pone bek riba su pia. Nos ta wak invitadonan, nos ta wak vario di ministernan tambe, demisionario naturalmente, pero na e momento aki nos ta wak tambe ku bo ta haya bishita Di Hulanda. di Hulanda. Nos ta hala un poko na banda pa asina aki nos por duna rèspèt na e e invitadonan awe di honor ku lo ta yegando awor aki. Nos ta yama un felis mainta na cada un di bosonan cu ta siguiendo Telearuba for di mainta tempran. Awe e ultimo despedida pa señor Henny Eman, cual a fayece net riba dia di Tres Rey, cu por cierto tambe e mesun fecha kinan di seis di januari su miho miho amigo, no solamente tata colega di dje, señor Watty Vos tambe a fayece riba e mesun fecha di seis di januari. Exacto. Nos ta awe bibo y directo for di Plaza Eyman. Nos lo keda ripiti diferente informacionnan pasobra e ta keda valioso den nos historia. Nos ta aki na e plaza caminda na aña diesnuebe setenta i dos a traha e statua aki nan Henny Eyman kende ta welo cu a nace dia shete di augustus diesocho ochenta i shete y e ta fayece dia diesshete di october diesnuebe sinkuenta i shete. E ku el a keda rekonosé su lucha pa Aruba su separashon di Kòrsou i ta e fundador di avp. Eman ta logra e tempu ei pa traha aeropuerto di Aruba, desaroyá nos haf i tambe vários skol i kareteranan. Despues su nieto ta bira e promé minister di Aruba, kual ta señor Henny Eman Junior, nos tin oye den e caso aki. Si, nos tin oye Junior den e caso aki pasobra nan ta hiba e mesun nomber anto tin biaha ta un tiki confuso ta di ken bo ta papiando. Su padushi senior. Si, corecto. Y a nombra manera cu bisa caba den un henter un un decision unanimo unanime pa asina ki e busto di Shon A Shon Shon Henny Eman keda stableci akinan banda di Parlamento. E lucha despues ta sigui cu Shon A cu ta tata di Henny. Shon A a fayece por bisa relativamente yong. Shon A ta esun cu tambe a, manera nos a menciona, hunto cu su tata, pasobra esey ta su tata, Henny, nan a sigui cu e lucha kinanan pa Aruba ta mas independiente, no? Pasobra Corsou ta ta manda tur cos ta bay via Corsou, tur decision ta bay via Corsou, nos no ta ta por a manda den nos mesun cas. Pero aki ta unda cu Nan a kere ku Aruba tin tur e potensial i por para riba su pianan i for di e tempu e kaba nan a kuminsá ku e lucha akinan ku despues ora Henny a kaba di studia abogasia na Leiden el a tuma over e partido. E tempu ei el a hasi ful un reorganisashon nos ta bisa e face e kara nobo di avp el a hinka tur esnan ku awe den felis memoria bo tin un Guillermo Prospero nos ta bia Trinidad Abo tin varios di esnan cu tambe ta ta parti di e partido avp. Mi ta kere na e momentonan aki ma ese ceremonianan ta bay yama tur hende un bon dia y nos ta pasa un rato over pa ma ese ceremonianan. Vrienden van Henny Eman, hoogwaardigheidsbekleders van Nederland, Curaçao, Bonaire, Sint Maarten, Saba en Sint Eustatius en iedereen die hier aan vandaag aanwezig is, goedemorgen. Ami ta Elisabeth Guanipa y na nomber di e Gobierno di Aruba, Partido di Pueblo Arubano avp y famia Eman, mi ta yama boso bon bini na e ocasion solemne aki pa rindi homenahe na un gran lider, un estadista dedica y un kerido miembro di nos comunidad, Henny Eman. Mijn naam is Elisabeth Guanipa en namens de regering van Aruba, de Arubaanse Volkspartij AVP en de familie Eman heet ik u van harte welkom bij deze plechtige gelegenheid waarin we samenkomen om eer te bewijzen aan een groot leider, een toegewijde staatsman en een geliefd lid van onze gemeenschap, Henny Eman. Nos kier reconoce e presencia di minister, ex-minister, miembronan di Parlamento di nos islanan ruman Corsou, Boneiro, Sint Maarten, Sint Eustatius y Saba, di e representacion di Hulanda, di Merca y di paisnan amigo di Norte te cu Sur, di Este y Oeste, danki tur pa boso presencia y pa mustra nos admiracion y gratitud pa e inmenso trabou di Henny Eman pa su pais Aruba. Esaki pa mas di kuater dékada. Wij willen graag de aanwezigheid erkennen van ministers, ex-ministers, leden en voormalige leden van parlementen en andere, andere belangrijke organen van Curaçao, Bonaire, Sint Maarten, Sint Eustatius en Saba. Van de vertegenwoordiging van Nederland en de Verenigde Staten van Amerika, van bevriende landen in het noorden en het zuiden van Oost en West. Wij danken u voor uw aanwezigheid en voor uw dankbaarheid voor al het werk dat Henny Eman voor zijn eiland, ons eiland, gedurende meer dan 4 decennia. Tin oportunidad pa publico acerca, despedi y duna respet na señor Henny Eman, siguiendo instruccion di e miembronan di e comision organisador. Señor Henny Eman Grandi, na kende e plaza aki ta dedica, ta esun cu a introduci e structura di lider di bario pa partido avp. Su nieto, Henny Hoben, a mantene e sistema aki ora el a ser yama pa tuma rienda di e partido y asina a continua varios eleccion. A keda demostra cu ta un excelente manera di comunica cu e comunidad den cada bario. Awe, seis bario tambe ta desea di yama Henny ayo cu presentacion di krans. Ta pidi tur seis representantenan pa prepara y ta yama dilanti e prome cu ta e lidernan di e bario di Noord. momentonan aki nos ta kombersando tambe ku un persona ku a traha di serka tambe konosé di serka a yega di kompartí vishonnan, proyektonan i asta atrobe den gobièrnu. Señor Robertico Cruz, mihó konosí komo señor Cruz tambe ta kinan presente awe pa duna e último ayó na señor Henny Eman i aki rato tambe lo bai hiba palabra. Señor Cruz, awe ta un dia difísil pa despedí di un gran lider. Sí, e ta un dia di hopi tristesa, pero tambe e ta un momento pa selebrá ku Aruba por a bin ku un yu di tera ku un vishon asina grandi ku a transformá Aruba pa e Aruba nobo ku nos konosé awe. Henny tabata un hende no solamente ku a konsiderá Aruba komo un pida baranka, pero Aruba ta mas ku un pida baranka sino ta un idea. E idea ta ankrá den e balornan ku semper el a karga i demostrá ku ta para riba bo propio pia, propio forsa, traha duro i logra kosnan ekstraordinario. I e vishon ei di hendenan komun por logra kosnan ekstraordinario semper lo keda ankrá den e memoria di Henny i den pueblo di Aruba pa loke nos tin awe. Awe lo bo bai hiba palabra mas aki rato, señor Cruz. Esaki mi ta kere ta un momento dificil, no, cu sentimientonan mixto di despedi di un gran colega, un compañero, un amigo y manera bo a menciona, señor Cruz, un lider. Si, Henny ta no solamente un lider, pero Henny ta un visionario, e ta e arquitecto di Aruba nobo, e Aruba di awe. Y naturalmente ora cu mi hiba palabra awe, lo mi resalta E rasgonan, e karakterístikanan di mas ku mas hopi a impreshoná mi komo persona i ku mi a mira ku el a desempeñá durante su karera polítiko. E ta un vishonario, pueblo di Aruba mester ta orguyoso di tin un lider asina. Nos a haña un lider na momento mas adekuado, mas oportuno, pasobra hende por a mira den e atversidat di desempleo, di hendenan ku ta bandoná Aruba, el a mira un oportunidat pa e pueblo, Pa e nashon Aruba nobo por resaltá, resaltá. I esei loke a sosodé tambe. I ta p'esei nos ta sumamente orguyoso i ami personalmente di por a konosé komo kolega, komo amigo, pero tambe komo e lider ku awe nos ta bisa ayo. Señor Cruz, hopi forsa mas aki rato i kondolensia un biaha mas. Masha masha danki. Esei ta señor Robertico Tico Cruz ku tambe tabata ex minister I un rato tambe den historia a fungi como un di e lidernan tambe di e partido. Colega Ivan ta join mi tambe un biaha mas pa asina aki nos nos bay ta entrevistando mas di esnan cu ta invitadonan awe pa hiba palabra. E no ta algo facil no Ivan? Mirando cu ta un persona cu te ultimo ainda ta ta activo. Ainda e ta un persona cu un caracter mas social mes cu constantemente bo invit'e pa combersa di pais Aruba e e ta combersa rato largonan cu bo. Sigur sigur e ta un di e personahenan hopi clave ta sigur mi no a chance di scucha bo combersacion cune pero sigur sigur Tico ta un di persona clave den henter e planificacion aki di e Aruba nobo mi ta corda e promocion ey tabata un promocion grandi cu nan a haci e tempo ey, e Aruba nobo. Y nos ta wak na e momentonan ki mas ta esnan cu ta yegando pa asina aki despedi. Aki rato esnan cu lo bay hiba palabra lo pasa dilanti di nos akinan. Nos ta wak mas y mas esnan cu ta bini pa duna e ultimo ayo, e tributo akinan, dunando un despedida. Dunando e un di e lidernan grandi den historia e ultimo ayo cu krans den man cu ta despidiendo na e momentonan aki. E pueblo di Aruba tin oportunidad despues lo bay compaña su ultimo lugar di sosiego lo ta den Santana di Protestant. Esaki ta e lidernan di bario cu awoki nan ta bay haci nan entrada pa cu e. Nan ta besti na entrada pa loke ta e ponemento di e krans. Televidente nos tin ku diskulpá un rato pasobra e ta imposibel tin tanto hende ku ta moviendo bai bin pero ya esaki ta e situashon aki na e momento aki. Pero na e momentonan ki e lidernan di bario lo bai pasa dilanti nos manera nos menshoná nan lo ta pasando ku e kransnan akinan tambe pa asina aki nos por Duna nan e pase ta pa nan por pasa bai dilanti. Stan, bon dia. Un un nos ta bisa tropa hopi forsa, kondolensia na bo persona tambe. Ke pèrdida di un lider grandi den nos komunidat Stan. Mi ta imaginá ku pa bo esaki tambe lo tawata algu grandi, un impacto di a perde un otro lider mas den nos comunidad. Si. Bo sa, Aruba ta un pais chikito, nos nos comunidad ta chikito y cada cada un miembro di nos comunidad ta hopi importante. Dus, imagina bo hendenan cu a tuma asina hopi trabou riba nan lomba y a tabatin un vision pa hiba nos pais un caminda den den futuro, den destino. Dus hende asina cu balor masha grandi pa nos comunidad. Banda di e trabou, e aspecto humano, e aspecto Ku pa mi ta e kos di mas típiko rubiano, e relashon di hende ku hende. Esei ta hopi importante, tabata serka Henny, serka Mike tambe, henter e famia. I esei ta algu ku mester sirbi komo ehèmpel pa henter nos pais, pa tur generashon, pa nos keda semper ku e profeshonalismo, e vishon lokal, internashonal, pero pero semper, den promé lugá, e relashon humano. E relashon humano ku ku bo mester keda tende ku ku tur nos hendenan. Esei ta hasi nos pais grandi, si, si. Stan, pa nos resumí, awe ta un dia, mi ta bisa, tristo pa e pueblo di Aruba di a pèrdè, manera mi a menshoná un rato pasá, un lider, un persona di pueblo, un persona ku a lanta den e kuna polítiko di e fundador ku ta su padushi ku awe nos ta plaza Eman Aquinana. Manera bo a menciona, e parti humano ta hopi importante, no? Pasobra hopi bes nos ta wak e lucha, pero e sacrificionan tambe cu ta bin cune. Hopi bes bo bida no ta di bo mas, e ta di un pueblo. Exactamente, si. Esey ta, esey ta sigur. Mi ta kere ta bon atrobe pa tur hende sa cu den tur trabou cu cu hende ta haci, pa bo por yega nivelnan halto y un importancia cu no ta djis pa bo so, pero pa bo famia y henter bo pueblo y un banda pa henter mundo tambe. Bo mester mester hasi sakrifisio. I e willingness pa pa hasi sakrifisio, pa karga e pesonan pisá, tin dianan bon, tin dianan ménos bon, bo bida mester ta bai rònt djesei i esei ta hasi hende grandi, no? I esei ta hasi hende ku a bai laga nos tambe grandi. I manera mi a manera mi a bisa Mike Eman, mi di si Aruba ta tin un Mount Rushmore, E sero na Merca cu e cara di presidentnan di Henny Eman tambe lo ta riba dje. Sigur cu si. Stan hopi danki y forsa awe un dia largo nos sa pa bay pa nos tuma e despedida di un lider e ultimo ayo manera mi ta bisa e dia di awe. Hopi forsa Stan. Danki. Mi no ta kere ku el a ègt bai laga nos, e lo ta semper ku nos. Si nos ke sigui su ehèmpel i sigui ku e trabou ku ku el a bai hasi dilanti nos. Danki na boso. Danki Stan. Na e momentonan aki nos ta wak Ivan e lidernan di bario ta bezig ta bayendo poniendo respet e kransa kinanan ke mas e seremonia ta yamando kada un dilanti. Nos ta wak kinanan presente e direktiva avp Savaneta unda ku lo bai duna tambe e honor awe no, e ultimo ayo manera mi ta bis'é. Pero manera Stan a menshoná no Ivonne, el a bai awe pero den nos memoria semper nos lo rekord'é i semper e lo keda un di e lidernan grandi. E lamentable ta, imaginá bo den historia tres lider grandi ku a lucha pa Status Apart di Aruba, niun no a wak e logra. At least nos ta bisa Henny ta ta tin e e honor, mi ta bisa e privilegio di a wak un Status Aparte. I a lucha tambe den momentonan difícil den historia di Aruba pa asina aki pais Aruba tambe por lanta cabes bek. Exactamente. Manera cu nos a anuncia caba, na e momento aki ta tomando lugar e parti di lidernan di diferente bario di Aruba. Na e momento aki Sabaneta a caba di papia. Despues nan ta bay pa e siguiente. San Nicolas. San Nicolas. Directiva di San Nicolas. Directiva di San Nicolas tambe cu lo drenta pa asina ki pone nan respectivo krans aki nan presente. Plaza Eman ta completamente yen awe. Si nos ta wak e reinan ta masha largo me pa asina tuma despedida tambe di señor Henny Eman aki nan na Plaza Eman. Abo tambe por yega ainda si bo ta siguiendo nos transmision via di Tele Aruba, bo tambe por bin haci e despedida akinan awe akinan na Plaza Eman. Ta bon pa nos menciona esnan den exterior tambe por sigui esaki via YouTube, Tele Aruba ta live riba YouTube, nan mi ta sigur sigur tambe exteriormente tambe nan ta siguiendo e transmision aki cu ta tumando lugar na e ocasion. Asina ki caminda Aruba. ta asina ki bini hunto pa duna respet y tributo na despedida di Henny Eman. Na momento ki nos ta wak mas di e lidernan di bario ku ta sigui di ka di tur distrikto di Aruba, bo ta wak e representantenan di e direktivanan di e lidernan di bario ku ta duna respet i honor awe na señor Henny Eman. Mas aki rato nos ta kuminsá haya lokual ta bira e parti importante, Ivan, di e, mi ta bisa, E ultimo despedida tur hende lo recordele su persona, con e ta tata, ki tipo di persona e ta tata, e karakter ke ta tin. Aunke nos tur sa, e ta un persona di pueblo, e el a lanta den e cuna di politica. Y e unico cos for di hopi yong ora el a tuma e liderazgo aki over, Ivan, tawata traha pa su pueblo. Exacto. Esaki ta informacionnan ki tur ta keda balioso, especialmente pa e generacion mas yong cu a lanta cu no a conoce, nan no sa ken ta Henny, nan a tende di dje, pero nan no sa eigenlijk kico ta su historia. Nos ta haya mas di esnan cu nos ta conversando cu nan awe. Nos tin tambe Señora Nicole. Señora Nicole, danki pa acompaña nos tambe awe den e transmision. E ultimo ayo di un lider grandi den historia di Aruba. Esaki awe ta ta un dia di duna honor, respet y di bisa ayo pero no lubida su persona como un gran lider ke ta ta. Esey ta corecto. Awe nos ta tuma despedida, nos ta rindi honor na un hende ku a hasi hopi pa nos pais. Si tin tur e dianan aki mi ta kere bawak hopi kos riba social media, na na radio, konta di e persona di Henny Eman. I mi ta tin e privilegio di bèrdat di a traha kunele den partido for di aña 77 ku el a bin for Hulanda, pero mas serka trahando kuné komo sekretario adhunto di Konseho di Ministro for di aña 94 te ku aña 96. Anto despues 97 mi a bai traha p'e mes komo su konsehero hurídiko. I bo sa, e ta un hende ku bo no ta bo no ta lubidá, ta un hende hopi impreshonante ku ta ku ta ku ta traha hopi duru mes, oranan largu, dianan largu, pero ku ta tuma e tempu pa siña hende kon e ke pa bo traha. El a tuma hopi tempu pa siña mi kon pa skibi karta, kon pa skibi speech. Un dado momento, ora ku mi tabata sa, e tabata tin tur konfiansa den lokual ku mi tabata hasi p'ele. Despues, naturalmente mi a bai bek den e Departamento di Relacion Exterior, pero semper cu e respet, e admiracion y e gran, gran elogio pa e persona cu e ta. El a haci hopi cos pa Aruba. E tabata un hende hopi, hopi strict, den sentido cu ora cu hende hinca un cos den su cabes, bo no ta saca mas. Bo tin cu haci manera cu e kier. E tabata hopi exigente pa nos su trahadornan, pero esey ta bon. Asina mes nos a siña. Nos a bira e personanan y profesionalnan cu nos ta awe y pa semper nos lo ta agradecido pa Henny pa tur locual cu el a siña nos y pa loke cu el a haci pa pais Aruba. El a e tabata e arquitecto di e pais Aruba despues di Staats Aparte y esey ta algo cu niun hende no por no por kita fe dje, tur hende tin cu admira y aprecia esey. Dus e persona Henny Eman nos ta hopi agradecido p'e, e gobernante, e lider, e visionario. Y mi ta spera cu na Aruba nos reconoce locual cu el a haci pa nos pais, bou di circunstancianan hopi dificil, hopi dificil mes. Mi ke ben djis imagina bo 40% di desempleo despues cu nos a cabi haci Staats Aparte y bo tin cu traha un pais, construi un pais. Y e tabata un grupo di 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 dirigente di nos pais, no solamente politico, hendenan cu no ta den politica tambe a uni forsa I a bisa nos ta pone nos schouder bou dje pais aki, anto nos ta percura pa nos haci e pais cu awe nos ta beneficia asina hopi di dje. Nos ta hopi agradecido na Henny y nos ta bis'é hopi danki pa locual cu el a haci pa nos, e famia a haci pa nos y pa e dedicacion completo y y y sin ningun buscando niun beneficio p'e personalmente. Esai tabata Henny. Nos ta apreci'é hopi y nos ta dese'é un descanso eterno. Danki Nicole y hopi forsa na bo tambe condolencia un biaha mas cu e dia aki duna bos hopi forsa manera nos ta bisa el a bay awe pero nos nunca ta bay lubidele como un gran lider. E ta keda cu nos pa semper, e lo keda inspira nos pa futuro pa nos sigui haci di Aruba e pais cu nos tur ta desea p'e ta. Hopi danki Nicole, hopi forsa den momentonan dificil awe. E ultimo ayo Ivan cu nos ta transmitiendo esaki for di mainta tempan. Danki tambe na colega Carmichael mas akirado. Colega Andrew Vrolijk lo bay join nos hunto cu Carmichael tambe. Ivan lo keda mas akirado un tiki mas tambe. Paso e dia di awe ta un dia cu nos tin cu duna honor y respet na un gran lider. Bo mesa, nos lo ta ei pa tanten cu Dios duna nos e forsa pa sigui pasobra e dia aki ta bai ta un dia hopi largo. Programa aki lo bai caba te rond di cuator, cuator y mei di atardi caminda nos lo sali of nan lo sali pa pa su ultimo lugar di sosiero, sosiego cu ta e Santana Protestant den Boerhaavestraat. Claro cu si y nos ta bai ta duna bo tambe cobertura di e dia importante akinan na Plaza Eman. Y naturalmente tur esnan cu lo hiba palabra dentro di poco tambe, so nan ta siguiendo e schedule cu tin programa pa awe y artistanan cu lo perform, manera nos ta wak varios artistanan ta subi y lo baha pa asina aki comparti e dia kinan cu e pueblo di Aruba por cierto tin oportunidad di despedi di un gran lider. Nos ta bay ta combersando aki rato tambe cu Consul di Brazil cu a traha tambe di cerca cu señor Henny Eman caminda cu awe nos ta haya e bishitanan aki di honor nan tambe pa duna e ultimo yu e despedida na señor Henny Eman. Nos ta wak tambe e Consul di Brazil aki rato nos tin combersa cune si nos haya oportunidad tambe pasobra el a traha di cerca Ku Señor Henny Eman e por konta di e lasonan estrecho ku e ta tin tambe ku e konsulado i naturalmente trahando hopi duro Ivan den momento ku pais Aruba a haya su tasa apart bera pero financieramente economico tabata un mi ta bisa un momento hopi dificil ku desempleo hende ta bai biba afo bo ta ta haya ku no ta ta tin kuponan di trabou no no ta ta tin trabou anto aki ta uno ku el a bin ku un plan di ashon pa reskata pais Aruba Y el a logra esaki a traves di aña. Era cu lago tambe a cera, cu hopi, hopi, hopi a bandona e pais aki pa asina ki busca un mihor den exterior. Dus e ta momentonan, anecdotanan cu nos por sigui conta durante henter e dia aki pasobra ta algo di historia cu nos no mester lubida con esaki a desaroya. Nos ta haya mas di locual cu ta e bishitanan extraordinario, osea manamos nos tin bishitanan aparentemente di tur rond mundo, Ivan, awe cu ta bin despedi di señor Eman, un persona cu a traha hopi estrecho, manera cu Nicole Hoevers a bisa un rato pasa, no solamente cu politiconan, pero el a traha cu pueblo, el a traha cu expertonan. Su plan di akshon tabata enserá reuní e mihó ekspertonan riba e parti di finansas, ekonomia, pa por a reskatá pais Aruba i probechando naturalmente di otro legado, ku nos a bisa, di lokual Juancho Rosquin a laga tras pa nos den turismo i renforsá esaki, bini tambe ku kuponan bèk di trabou, laga nos hendenan regresá bèk na nan pais pa nan por traha kinanan i pa nos huntu awe. Nos ta pará, Ivan, ami ta yam'ele na un busto, un estatua di e fundador di avp, pero un di esnan ku a kuminsá ku e lucha ferviente pa nos por tin nos status awe ku nos tin den Reino, i nos por bisa nos ta hopi orguyoso pasobra esaki tambe a marka historia despues ku Betico Croes a hasi esaki, ku nos tin nos himno, nos bandera, ku awe nos por bati riba nos pecho, Ivan, ku nos ta hendenan outónomo, nos ta pará riba nos pianan. Den Reino ku hopi respet, hopi pais ta wak nos tambe, pasobra despues por ehempel di un pandemia no ta facil pa recupera atrobe bek. Men si nos bay wak antes e ta ta casi similar ku bo no ta ta tin turista, bo no ta ta tin empleo, hendenan ta ta bay for di Aruba. Ke men den pandemia tambe nos por a wak ku Aruba bolbe recobra, nos haya forsa atrobe bek, pero tur esaki ta pasobra tur e lidernan aki a traha duru pa nos. Nos ta bay pasa un rato pa Maestro Tremendo pidi un minuut di silencio. Masha danki. Ivan, nos ta continua cu nos transmision. Nos coleganan tambe cualke rato lo join esaki ta Andrew Vrolijk, mas tambe Carmichael lo regresa ki rato pa asina aki nos continua cu un dia di despedida. E ayo pero no e olvido, pasobra nos ta recorda un gran lider, un di e gran lidernan den historia, Ivan cu tambe a bay laga nos. El a traha duro tempo di su tempo cu ainda ultimo e ta hopi activo, manera mi a menciona tempran den su cunucu, caminda e ta ta dedica henter un dia e ta bisaba e ta pasa den e cunucu kinan, esey ta ta un di su hobbynan y e e ta ta asina orguyoso di su cunucu tambe, e ta ta un manera tambe ta kere pa pa tinele bezig pero bo sa trahando cu mata esey ta un terapia tambe, pero lamentablemente aña ta habri y e ta confronta problemanan serio cu su salud. Mi ta imaginá ku pa famia ta duro habri un aña Ivan i bo ta bo ta tene un notisia asina pisá ku e no lo make i i el a bai laga nos manera nos ta menshoná dia seis di yanüari. Sí, mi ta kòrda nèt e momento nos a kuminsá bèk ku nos mainta. Nos tabata bibo kaminda ku e e notisia a yega serka nos, kaminda ofisialmente nos mester a partisipá esaki pa pueblo tambe. I aki rato nos ta bai ta kombersando ku mas di invitadonan tambe ku ta kinan. Nos ta wak Ivan, e publiko ta ta hopi hopi ta bini pa despedí di señor Henny Eman. Un famia ku a lucha, bo por bisa tres, kuater, sinku generashon despues ainda, te hasta seis ainda ta sigui lucha pa e pais akinan, pa e progreso di nos pida baranka, paso al final di dia e ta di nos tur, e hasta esnan ku ta bin buska un mihó porvenir i nos mester rekonosé i respetá i menshoná ku historia ta algu ku nunka lo bo por kambia i e ta hopi importante pa nos konosé nos lidernan, un otro gran lider a bai laga nos awe i awendia su ruman esun mas chikito ta esun ku tin e liderazgo di e partido avp. y cu ta formador tambe di e gobierno akinan cu dentro di poco nos lo tin un gobierno nobo, pero pa awor aki tur cos ta bay ta nos ta bisa keto mirando tin cu duna e famia espacio tambe di rouw no, e temporada di rouw ta importante. Pa asina aki despues por sinta bek y negosha e parti aki na y tur locual cu ta bay bira e gobierno nobo. Pero mester duna espacio pa e famia tambe tin su momento di rouw y su momento cu nan tambe lo tin nan debido, mi ta bisa, respet pa nan ser keri, señor Henny Eman. Nos ta hayando mas y mas hende ta yegando awe Plaza Eman. Plaza Eman, nan ta net banda di Parlamento di Aruba, caminda cu nos transmision ta tumando lugar actualmente. Nos ta bibo, manera cu Ivan a menciona, bo tambe por sigui nos via di YouTube, bo tambe por sigui nos tambe download e app di Telaruba, bo tambe por ta hunto cu nos. Nos ta bay ta conversando cu Angel Bermudez tambe, personanan cu a traha hopi di cerca señor Henny Eman. Ma menciona un rato pasa Ivan, no ta solamente politico na traha cune, pero hendenan di tur rango, di tur experticio. El a forma tambe hopi comisionnan hopi central pa asina aki por a rescata pais Aruba e tempo na aya. Exacto, nos ta bay haña contacto cu señor Angel Bermudez pa asina ki nos por combersa un rato cune tambe riba su su era, su tempo cu e tawata manera un tempo e no e no tawata riba lista, e no a bay un eleccion pero simplemente e tawata apunta pa asina ki ta e minister di finanzas. Corecto. Akinan ta unda cu nan mes por splica ken señor Henny Eman ta ta. Nan a traha hopi di cerca cu ne manera Nicole a comparti anectotanan cu nos cu e ta ta hasta yud'e cu speech cu traha cartanan y despues el a bira su consehero imagina bo. Anto esaki ta hendenan cu awe nos por por laga nan conta con estrecho y di cerca nan a traha cu señor Henny Eman. Ivan, adelante Ivan. Nos ta kinan presente, bon dia, esaki ta meneer Angel Bermudez, e ta el a fungi como vakminister e tempo ey. Señor Bermudez, prome nomber, prome pregunta, kiko Henny Eman a nifica pa bo personalmente? Un tremendo ehecutivo, un bon lider, un homber cla y raspa den su liderazgo pa su gabinete y un homber integro tambe. Nunka el a aseptá nada pa su famianan. E ta bisa nos semper, e no ke pa nos nombra niun di su famianan den niun posishon pa e no haña problema despues. Esei tabata Henny Eman. E époka òf e temporada ku bo a fungi komo vakminister, kon e proseso ei a tuma lugá? Bon ya, op een gegeven moment a wòrdu aserká, mi a konta un biaha kaba na Hulanda mi ta traha pa un un biahe kaminda mi a buska ekspertisio pa poko kaso ku nos ta tin den korte kontra Lago. Anto einan sierto momento mi a dal den un un grupo di parlamentario di Aruba pa IPCO, anto einan e kombersashon nan nan op een gegeven moment nan a aserká mi einan kaba mi a bisa nan no mi no mi no ta den politika mi no ta den partido. Despues nan ora mi a bin bèk nan a keda frekuentá na mi na mi kas insistentemente i sierto momento ya bo mester ora nan bisa ku ta interes di Aruba op sierto momento bo tin ku bisa oke mi ta kontribuí un temporada. E tabata un temporada, berdad, bo haña un temporada hopi hopi dificil pa tog bo a logra cu bo cu bo profesionalismo di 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 yuda y saca Aruba dilanti pa locual cu nan a yama bo p'e. Si, bon wak, bo ta contribui na na tur loke bo por. Ami ta ta yong, mi ta tin 35 aña si mi ta acorda bon. Pero e grupo tambe ta ta hopi profesional, un defunto Don Manzur, un defunto Watty Vos, un defunto Mito, Manchi Engelbrecht no lo bide. Tabata un grupo hopi dinamico y y cu hopi. Energia pa realisa e vision cu Henny ta tin como minister presidente y tambe como lider di e pais aki pa sake for di e situacion di austeridad cu tabata tin e temporada y ora nos a sali for Antillas. No, e intencion no ta pa nos haci politica awe, pero si nos si nos mira e tempo ey pa awo, ki ta e opinion general como un persona cu sa di e materia, con nos ta awe na binti 25? Wak, e diferencia grandi cu cu antes cu awor ki ta cu awor ki tin placa y den e temporada ey nos no ta tin placa. E manera mi a yega remarca caba nos no ta tin dienst auto, nos ta tin chofer, nos ta tin computer, nos ta tin nada, pero nos tabata haci e trabao cu e hende ta pidi nos. Anto awor ki tur eseynan tin, pero tambe tin diferente problema mayor y eseynan mester haña atencion y mester worde soluciona cu atrobe un vision unda nos ke con nos ke soluciona nan y unda nos ta bay cu e pais aki. No pa mi mes mas, pero pa mi yunan i mi nietunan. Pa mi esei ta importante. Awor aki meneer Bermudez ta disfrutando di un pensioen? Mi ta puro, pero mi ta wòrdu pidi pa hopi tantu aki komo na Boneiru pa ayudo i mi ta yuda semper tantu tempu ku mi salud ta laga mi i mi ta hasié ku mil amor pasobra ami semper a traha pa pais di kualke reino. E basta ku mi sa ku mi por logra, si no pasobra posishon mi no mester, pero si nan pidi pa hasi algu ku mi ta kere mi por, mi ta hasié ku mil amor. Exacto, ba ba contesta mi siguiente pregunta na bo, si nan yama bo awor lo bo hasi esei un bia mas? Mi tin ku check ku mi hefe prome na kas. Señor Bermudez, hopi danki pa comparti un rato cu nos y bo ultimo palabra. Un palabra di condolencia na famia di defunto Henny Eman, pero tambe na partido avp y tambe na henter pueblo y comunidad di Aruba. Ku a sa di traha kuné òf a sa di kontribuí kuné i a eksperensi'é tambe na un bon persona. Ke sosegá na pas. Masha danki. Masha danki. Nos tin mas di nos invitadonan ku ta yegando awe pa despedida di señor Henny Eman, ex gobernador di Aruba tambe. Señor Olindo Koolman tambe ta hunto ku nos. Bon dia señor Koolman. Kondolensia, forsa n'e momentonan aki. Un momento hopi. Mi ta bisa tristo, nos ta perde un lider den nos comunidad y señor Koolman a traha cu señor Henny dos periodo den historia, corecto? Corecto, di e tres periodonan cu Henny tabata minister president di Aruba, mi por mi ta tin honor di participa den dos di e periodonan. Mi experiencia cu señor Eman ta cu e loke ta resalta acerca dje cu e ta un lider, no? E ta un lider, e tin un vision. Y tambe e su maneho ta cu ta hiba ta un maneho consistente, no? Consistente. Y semper bay e ta un persona cu si tin algo cu cu ta duda, semper ta bin acerca nos pariba na cabinet, nos a conversa riba dje, nos a intercambia di opinion y yega na e mihor solucion pa Aruba den su totalidad. E bienestar di Aruba ta na primer lugar y p'e tambe, no? Y su hendenan tambe. Ta tin un afecto grandi pa su hendenan. Tambe, y tin bia mi ta puntra e como ta saca tanto tempo sigui pa ta atende tanto hende asina di como ta risa te e di no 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 ta ok ta ok ta ok palabra no ta ok ta ok well sigui anto. E ta biba pa su pueblo no, hopi bes e lidernan den historia semper ta sacrifica nan mes nan tempo pa asina aki pasobra nan e tata tin un vision no. Si nos nos mester semper corda si e situacion e tempo na 86 no. Cu Lago cera e tempo ey e situacion na Aruba tabata hopi hopi precario. Hopi difícil pa bo lanta Aruba bek. Hopi hende ya perde confiansa, pero en todo caso, trabou duro y convivencia cu e pueblo, nos a bay padilanti y el a saca e pueblo padilanti y Aruba a progresa. E direccion cu el a coge tabata turismo seguramente y el a haci bon trabou riba e manera ey. Tur hende nos por nenga esey y mi ta kere cu esaki cu su bayendo di saliendo for di e mundo aki nos a perde un bon lider, un bon lider di Aruba cu a traha grandemente na Aruba. Un danki na dje y cu su alma sosega na paz. Señor Koolman, hopi forsa awe, condolencia tambe den e dia di awe. Un dia largo, un dia cu nos ta despedi, pero no lubida un gran lider. Correctamente. Hopi danki, no? Danki, señor Koolman, ex gobernador tambe di pais Aruba cu ta acompaña nos awe tambe na e dia awe cu nos ta yama e ultimo ayo na señor Eman, caminda na Plaza Eman, unda cu su padushi ta e fundador di partido avp a cuminsa cu e lucha grandi aki nan pa asina aki tur e lidernan cu a yuda den e status cu nos ta awe den Reino ta gracias na tur e lidernan aki sin lubida tambe señor Henny Eman. Awe mainta manera nos ta wak nos ta hayando mas y mas bishita di e pueblo. Pueblo ta reaccionando awe pa duna e ultimo despedida. Nos ta wak e multitud cu ta kinan presente pa duna respet, Ivan. Esey ta un forma di duna hende respet y manera nos ta bisa e lo bay pero no lo wordo lubida. Esey ta algo cu nos no mag di lubida. Exactamente, nos tin hopi hopi di e manera cu bo sea reynan largo. Te cierto camino tin un tent cu por yuda un tiki ke solo di merdia aki. Por cierto, awe nos tin un dia parcialmente nubla, basta basta calor, basta basta calor, ke men ta un dia cu lo keda asina aki y danki Dios pa asina aki nos troba ningun di e trabou cu ta tumando lugar na e momento aki akinan na na Plaza Henny. Dus mientras tanto mi ta nos ta hañando informacion cu tin mas di nos invitadonan cu ta bin un rato pa nos por combersa cu nan. Televidente nos ta masha agradecido na bosnan y danki pa acompaña nos den e transmision aki pasobra e transmision aki ta na su lugar y ta na su momento pa asina ki nos por presenta Meneer ta bisa na hulandes señor Eman no tabata zomaar iemand y ta pesey mes awe e ta un deber pa nos asina ki ta kinan hunto pa nos por haci e trabou aki pa boso y nos lo continua te ora cu e yega na su ultimo lugar di sosiego. Basa Ivan, ta hopi importante pa remarca esaki no tur esnan cu traha di cerca cu su persona semper ta bay bek na ora cu Aruba a haya su status aparte na 86 Con pais a ta den un momento hopi dificil. Pais Aruba no ta ta den su miho momento. A lucha hopi añanan, bo por bisa mas di cuarenta, pa Aruba por a logra haya su status aparte y despues bo ta haya un pais den, ta bisa, den situacion economico financiero basta dificil y aki ta unda e retonan pa su persona tabata grandi paso e mester a bin cu un plan di accion pa asina aki por rescata Aruba den situacion dificil cu Aruba ta ta encontra su mes na aña 86. Hopi di esnan cu ta corda e aña aki como un aña basta pisa pa pais Aruba, pero danki Dios awe nos por bisa nos ta den un pais cu nos tin nos autonomia, nos tin nos parlamento, Nos tini, por ehempel, nos finanzas, nos economia ta den nos man y no, por ehempel, manera antes cu tur cos tin cu bay Hulanda, Hulanda ta manda tur cos pa Corsou, Corsou ta dicidi y ta asina ey e esaki, e frustracion a cuminsa tambe, señor, señor Henny Eman Senior, cu el a bisa cu aki ta inaceptabel. Nos mes por ta bas den nos propio cas y ta aki ta unda cu e lucha cuminsa. E lucha cuminsa y lamentablemente tres lider ta bay sin mira e vision di wak un Aruba cu su status aparte, sin mira e Aruba liber cu nan ta ta kier, no? Y y na final, despues di hopi aña, Betico ta yega y e ta sigui cu e lucha aki nana y pa awe nos por bisa, bo sa, nos ta un voorbeeld, un ehempel pa hopi pais den Caribe. Exactamente. Den den fondo nos ta mira señor Ike Posner, cu tambe ta un di e personanan prominente. Di e di e partido aki ku aki rato mi ta kere Xiomara lo haña un oportunidat di kombersá ku Ike pa asina ki nos por tende su palabranan pasobra kada un di e personanan ku nos ta entrevistá i kombersá ku nan awe ta algu ku nos tin ku siña di nan si nos no ta kòrda pasobra nos tabata muchu yòn awe bo ta siña un tiki di esei pa kòrda kosnan ku ta keda semper den nos historia. Xiomara, mi ta bai pasa pa Señor bo pa Posse kombersá. tabata un di e ministernan tambe e temponan ei cu a traha di cerca tambe cu señor Henny Eman cu tambe no solamento no solamente el a traha di cerca pero tambe señor Eman tabata un amigo p'ele. Señor Posner forsa awe, condolencia, nos ta perde un bon lider di di nos pueblo. Tremendo, tremendo. Nan ta bisa cu it's one in a lifetime. Anto esaki ta un hende ku el a biba tur su potensia, tur loke e por a hasi, el a duna pa su pais. Anto nos tin ku agradesí esei i spera ku nos no lubidá e legrado ku e ta laga atras. Señor Paulson a traha den momento tambe nos a bisa hopi importante, krusial, implementashon por ehèmpel di un AZV no ta ta algu fásil. Bo sa e tabata e tabatin su challengesnan. Pero cu ayuda di di nos lider e tabata kere den semper den AZV, as a matter of fact ta el e cu Tico Cruz a recruit mi. Anto ya nos ta tin temponan dificil, decisionnan cu mester a wordo tuma, hopi hende ta ta contra e ley pasobra nan no ta compronde y awor aki ya awor aki ta un un juffrouw di casi 30 aña. I nos tin ku bisa ku e ta algu ku hopi pais ta yalurs riba dje. I tur esei ta danki na nos lider Henny Eman. Ta ta un momento ku bosonan mester mi ta bisa lora kaminsa i traha duru paso pais Aruba no ta ta den su miho momentonan tampoko ku retonan dilanti por ehempel den aseguro general ku a wòrdu implementá ku hopi un bai bin pero el a wòrdu implementá ku awe bèrdat nos ta ehempel pa hopi otro paisnan rònt di nos ku nos tin un aseguro general ku nos por benefisiá di dje. Nos tur ta saka benefisio di dje. Klaru, semper i kuando tin kosnan ku por wòrdu mehorá, pero nos tin ku menshoná ku un desishon asina no ta tan fásil tampoko, pasobra e parti finansiero ekonómiko ta bin su tras tambe. Korekto. I ken lo pensa ku kasi 26 aña despues bo ta haña un pandemia kaminda tur seguro privá a lanta bel a bai, nos no ta tin niun entrada i AZV a keda yuda nos hendenan. I esei ta algu ku nos mester kòrda, no? Klaro, manera bo ta bisa, semper tin kosnan ku tin ku mehorá, pabia ku kosnan ta kambia tambe. Pero mi ta kere ku nos no mester lubidá kon importante esaki ta. Manera hopi hende ta bisa, enseñansa ku salud Ta e kosnan di mas importante pa un pais. I esaki, danki Dios, den boso epoka boso sa di renforsá esaki ku awe. Nos ta bisa nos tin hopi kosnan ku nos ta benefisiá di nan, nan ta in place, pero ta grasias na e lidernan aki, konsiderando señor Eman tambe un di e lidernan den historia, ta grasias na nan ku e lucha akinan ku awe nos por bisa nos outonomia, nos status den Reino ta uno úniko ku hopi pais atrobe ta wak nos komo ehèmpel. Sí, no, y mi ta, mi ta hopi agradecido di loke mi a siña di Henny, Watty Vos, tabata hopi importante tambe, Tico Cruz, tur e grandinan y algun di nan no t'ey mas y nos ta haña nan falta tur dia. Ta hopi importante. El a bay, pero nos no ta lubid'é. Correcto, nos no ta lubid'é. Señor Posner, hopi forsa awe, condolencia y atrobe un dia dificil, pero satisfecho, no? Di por a traha cu un lider asina. Sí, hopi satisfecho y danki pa e oportunidad pa por expresa mi gratitud. Masha danki, señor Posner, cu tambe ta awe hunto cu nos akinan na Plaza Eman, caminda cu nos ta conversando cu varios di personanan clave den nos comunidad cu a traha cu señor Eman, no solamente amigo, conocirnan, Famianan, expertonan, pasobra ta hopi experto tabata tini. Ivan, nos ta bay ta haciendo, realisando mas entrevista akinan na Plaza Eman. Abo tambe ainda por bini duna bo condolencia, pero tambe e ultimo ayo. Adelante, Ivan. Hunto cu mi, mi tin Suzy Manturo. Con ta bay Suzy? Bon dia, bon bini. E tabata un persona den e parti di Comunicacion cu prensa. Comunicacion e tabata perschef hunto cu Mike Eman. Suzy tambe conoce henter e famia Eman y awe Henny. Na promé lugá, kondolensia tambe i bo promé impreshon ora ku e notisia a drenta. Bueno, nos tur sa ku e tabata el a retirá. Mi kier a bisa un ratu ku na aña diesnuebe ochenta i shete mi a wòrdu tumá komo asistente di Mike Eman pa e perschef di gobièrnu i einanan tabata temporada nos a traha hopi duro pa tiki sèn, tiki sèn pasobra Lago Cabecera ta ta momentonan difísil pa Aruba tambe i ami a eksperensiá e trabounan ku nan a hasi dia den dia afó pa haña nos por haña rekonosimiento, pa nos por trese mas industria, kompanianan na Aruba, hotelnan, etcetera, pa nos por a sigui ku e ekonomia sin Lago, kual bo mes sa Lago ta ta algo hopi importante pa nos tur na Aruba. Henny Eman a mustra su vision ku e tabatin i el a mustra di ta un lider hopi bon. Apesar ku nan no a gana e elekshon, pero e trabou ku a desplegá ami ta testigo di dje. I awe ku Henny a fayesé mi ta haña, ya, el ta laga un historia ku eigenlijk mester wòrdu poní por eskrito pasobra e ta e a yuda pone e piedranan pa nos ta awe Aruba ku nos ta awe. I ta ta e famia Eman mi ta kondoler nan pasobra mi a traha hopi close. Una bes bo traha ku nan bo ta traha ku nan tur. Anto bo ta traha ta manera bo negoshi bo ta traha pero no ta bo negoshi. I e temponan 87, 1987, Aruba cuminsa gatia bek. I awor aki nos ta basta bon, laga nos sigui riba e bon caminda. Mi ta kere, mi ta desea pas na su restonan, e tabata un bon hefe i mi kier a manda mi palabranan di hopi forsa na henter famia Eman i tur esnan cu a yei traha cune of ta su famia amigonan. Mi ta kòrda nobo nobo ku mi tambe a drenta den mundu di media, mas sera konosí ku Suzy. I si nos por mira e trabou di e tempu ei i e kiko tur nos a siña di dje, kiko ta e komentario di bo loke ku nos a siña te ku awe nos tin ku apresiá ku nos a haña e oportunidat aki? Sí, mi no sa si bo ta kòrda, pero tabatin Bureau Voorlichting, anto esei tabata traha komunikado manda Potret di koló, black and white, no di koló, black and white. Anto ora ku e perschef a bini, Mike Eman, nos a traha henter un sistema nobo ku tur minister ta haña un chèns pa bisa kiko nan ta hasi. Nan nan tabata tin un lugá ku ta e perschef, no tabata tin PR di tur minister. Anto tur ministerio tabata wòrdu highlight. No un no un mas ke otro. Tur ta ta wòrdu highlight kiko nan ta tabata hasi. Ente esei ta algo hopi bon i tambe a bin programanan spesial, programanan di por ehèmpel Aruba Awe, ku ta programanan ku ta highlight kiko ta sosodiendo rònt den Aruba, kiko ta ta wòrdu hasi. Anto e tempu ei tambe nos a manera revolushoná, kuminsá traha programanan. Video a bira mas y mas util y computernan, nos a cuminsa traha cu computer pasobra e tempo ey ta typewriter nan ta usa, nos a bin cu computer, anyhow e henter e sistema di distribui informacion a revoluciona e ora ey. Y awor aki el a keda revoluciona te cu nos ta awor aki cu bo ta live mes na riba social media. Bo sa, awendia si bo conta nos hobennan cu tin e trabou ey cu cu Susie haci e tempo ey con facil of no facil con cu tiki logra hopi y awendia cu e tecnologia ta asina moderno cu bo por logra hopi mas tog ta keda un les cu nos a pasa den e tempo ey. Si, siguramente vooral e fotografonan cu mester a bay laba e potret. Anto ami ta traha e komunikado, anto follow up pa ora ta kla pa nos hiba nan korant. E potret black and white ku e komunikado di prensa. Kiko ta un di e mihó anekdotanan ku Susi ta kòrda ku a pasa e tempu ei ku bo no ta lubidá nunka mas? Bueno, mi ta kòrda Henny Eman mester a bai Washington pa bai papia ku Nashonnan Uní i otro dignitarionan einan. Nos a keda traha te lat, nos a traha te di kuenta di overtime. Traha te ora tur kos ta kla pa e por bai na tempu. E esei bo no tin awendia pasobra lo bo mester a kobra overtime. Nos no ta ta kobra overtime, e ta ta bai pa Aruba. Nos mester bai bek einanan ku nos ta traha pa Aruba. Anto esei lo ta hopi great si mi por wak esei bek. Hopi bon. Suzy, mi ta gradisí bo e oportunidat ku bo a duna nos. Tòg nos tene un tiki di bo tambe komo e promé, eigenlijk un di e promé pèrsèfnan òf si mi no, si mi ta di robes, korigí mi ku mi ta kòrda, e departamento di Buvo ku a kuminsá funshoná manera debe ser, manera ku bo a bisa, boso tin ku trese e informashon ki kada departamento, kada kos, awendia kada un tin nan pers, nan pers men ku ta hasi e trabou pa nan. Sí, masha danki pa e entrevista, mi ta keda semper ku bunita rekuerdonan di e trabou ku nos a hasi. Hopi danki. Danki Susi. Taki ta ves Susi Maduro ku tabata un rato asina aki ku nos manera nos konosé e departamento di Bureau Voorlichtingdienst, BUVO, ku a funshoná akinan pa asina aki duna informashon di tur loke ta sosodé, kiko ta bai pasa direktamente for di e ministernan. Aki rato nos ta bai ta kombersando ku señora Emily Elion Elhage ku nos ta bai realisá entrevista ku su persona akinan na Plaza Eyman i pa djesdos ora en punto tambe nos ta switch, nos ta bai ta huntu den e transmishon ku Tele Curaçao ku ta uni su mes na nos transmishon awe akinan for di Plaza Eyman. Aki rato pa djesdos ora en punto nos lo ta yamando tur esnan di Kòrsou un felis mainta. E manera nos ta bayendo aki ya caba pa merdia, pero mas aki rato ex prome minister tambe di Corsou cu tambe a traha di cerca cu señor Eman tambe lo ta compartiendo su memorianan cu nos, su memoirsnan mas ta bisa, momento cu nan a traha estrechamente hunto y esaki ta algo bunita y bo no por lubida e factor akinan wanneer nos a menciona señor Eman a traha cu tur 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 hende dus. Y bo sa, e ta algo tin ora nos ta olbida, no? E e parti importante den esaki ta, Ivan, bo ta hende di tur hende. Y esaki ta lidernan semper, semper lidernan ta wòrdu rekonosí p'esei. Bo ta sakrifiká hopi di bo tempu, bo ta sakrifiká hopi bes hasta bo famia, pa asina aki bo por kumpli y realisá un vishon importante. Asina mes. Mas aki rato tambe colega Carmichael lo ta join nos den e transmision akinan y manera nos a menciona a Don Dominee, Dominee lo ta aki rato tambe hibando palabra hunto cu e lista di esnan cu ta conocirnan, famianan, ex ministernan cu a traha di cerca cu señor Eman lo comparti atrobe na momentonan di di trabou, di logronan, di visionnan. Di deseonan pa e pais Aruba akinan. Ta algo hopi bunita y djesosor den cadena Tele Curaçao tambe ta uni su mes na e transmision akinan cu nos ta yama tur esnan di Corsou tambe un bon bini na e transmision awe e ultimo ayo na señor Henny Eman. Un despedida mi ta bisa cu honor awe cu pueblo di Aruba na e momentonan aki abo tambe por yega es mas ainda pa duna e despedida. Na nos personal bo ta bisa di gobierno a pone disponibel tentnan pa asina aki tur hende por yega trankilamente den e bo ta bisa den e sombra pasobra sol lo ta un poko fuerte awe pero por yega trankilamente aki nana y despedi di señor Eman. Nos ta wak tambe tur esnan cu ta Comparti cu nos y un persona cu a traha hopi di cerca tambe cu señor Eman. Mi sa si nos ta Marinos condolencia awe. Mi ta bisa ta un dia dificil pa bosonan, pero nos ta despedi di un gran lider, Marinos. Con bo laga? Henny ta un personahe apart. Mi conoce Henny prome echt direct di aña 93. Na unda nan ta purba di forma gobierno cu partido Ola na Biblioteek Nacional na San Niklaas. Y aynan mi a wak echt Henny traha como un organisador. E sa precies con uni e dos partidonan pa forma un gobierno lihe y base amplio. Esey tabata Henny. Henny tabata gewoon direct. Nos ta asina. E semper a bisa mi, Marinus, vooral den mi parti trabou como hefe protocol, e zegt always the devil's in the details. Ok? So if not, it make a fool of yourself. Esei mi a bisa, Marinus, kòrda bon, the devil is in the details. Asina tabata hende, pero e tabata masha straightforward. El a respetá kada un ku ta trou kuné. Por ehèmpel, nos ta bishita na 97 ku Reina Beatrix. Nos a organisa full, pero e no worry, e laga tur hende na su balor y zorg pa e evento bin. Un dos dia prome o un dia prome cu La Reina su pais ta yega Aruba, el ta yama nos paden en es klaar? Ja, es klaar. Y despues mi a conoce Henny, un persona cu ya privé, bo mester semper Bani kuator, sinku or, ta bisa, Marinus, ban kor kabai. E ta gusta kor kabai. Nos tur tabata den un grupo di amistad. Na Yauribari nos tabata tin un rancho na unda nos tin e kabainan. I ai nos a parti papia politik, hopi huespesnan ku a bin, ministers, no ministers, tur a bin na su knuku, na su kabainan. Nos mes a traha e stalnan. El a stima bestia. Y tabata un cos ya un grupo despues el a cuminsa planta pinda nos a yude traha su su knuku nos a crea full un tubo for su cas te na un dam full patras na costa di noord ya nos a pasa hopi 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 pret cune pero Henny tabata semper you have to get your job done no bin Pakiko no? Bisa mi kon e ta. Asina Henny ta semper. I e ta direct, i e no ta round, ta bisa gewoon direct as is. Dus esei ta ami konosé Henny, helaas ultimo aña mi mes ta no ta echt hopi close kuné, pero tin biaha mi ta top'é, mi papia kuné, ku Eric Jan mi ta close. Dus asina kos Henny tabata pa mi i natural pa hopi hende. Awe nos ta despedí di dje, pero nos no por lubid'el. Den historia e ta un di e lidernan ku na momento mas difísil di pais Aruba e ta tuma over i e ta logra pone su vishon i reskatá Aruba for di un krísis hopi pisá na aña ochenta i seis ku el a tum'é i te despues último manera ku Marinus mes a traha hopi di serka estrecho kuné, un persona ku a lanta den un famia di polítiko i un lucha di su padushi, su tata. I awendia bo ta wak su ruman mas chikito tuma esaki over, pero e ta e ta keda un lider pa nos komunidat awe. Sí, lógiko. Henny lo bai den historia bo a bisto ku el lucha hopi, el plan di reskate ku el a logra di hasiel i esei semper ta keda den nos mente. Pero foral pa mi mi a rekordá Henny komo un persona hopi amabel kuné, persona ku dirèk bo a siña hopi di dje. Ya, e vooral su temporada despues e trabou pa pa den knuku. Dus esei mi konosé Henny i semper mesun auto, kada biaha nos a hasi joke kuné Henny, ku su jeans blou, ku su kamisa blou i i kada biaha mi bisa Henny bai kambia bo bril hom. Bo misa tempo ku Marinus e bril ta bin bek sin mi sa. Dus e tabatin rason tambe. Despues e mesun stijl a bin dies aña despues pero. Asina hende ta. E ta e ta e ta gewoon un persona cu simpel, pero corecto y. Y alegre, no? Hopi alegre. Nos a nos a drecha ful e bar hunto den Cas Partido. Nos a traha e stal, nos a yuda traha su cas. Na ta ta hopi hopi trabao cu nos ta tin cune, pero e tabata echt un hopi amabel. Marinus. Su Heineken. Aha, esei bon por kita afó. Mester ta hopi bon friu pasobra si no ta problema tin. Bebe. I e mester di Heineken di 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 Holanda, no? Antes ta Prijsma tabatin Heineken for di Francia. El a wak, Marinus, esei no ta Heineken ku mi mester. Dus e ora e no a bebe. Simpel. Marinus, hopi danki pa kompartí e anektodanan akinan, e mi ta bisa e memorianan. Ku bo a kompartí e ratonan ameno i añanan di trabou ku señor Eman. Hopi forsa na bo persona. Mi sa ku e ta un dia pisá, pero atrobe e ta un dia di duna rèspèt i el a bai laga nos berat, pero nos no mag di lubid'é. Nunka, nunka. Danki Marinus. Forsa awe tambe pa e dia aki ta largo. Na momentonan aki nos ta bai ta hayando mas di esnan ku ta kompartí awe ku nos, kaminda ku na Marinus a konta nos un par di anekdota hopi prèt, chistoso di señor Eman. Pasobra nan bo ta wak, no? E ta un hende di tur hende, Ivan, i semper ku su bon ku su bon humor. E ta tin un humor, e ta hende di di alegria i asina asina nos mester rekord'é tambe. Exactamente. Sigur sigur un dia sumamente grandi awe pa asina ki nos ta hunto. Aki rato mas lat manera ku bo anunsia nos lo ta en kadena hunto ku Tele Curaçao. Mora ku nan tambe di nan parti ta duna tributo. na e ultimo ayo di ex premier Henny Eman. Akinan nos ta n'e momento aki e publico ta keda yega. Ivan, bo ta wak un publico grandi. Hopi grandi, hopi grandi. Bo ta wak esnan cu ta bini duna respet, condolencia na famia, conocirnan sinta tambe mas parti dilanti. Bo ta haya esnan cu a traha hopi estrecho cune, manera mi a menciona, amistadnan di exterior cu a bin specialmente pa despedi di señor Eman, cu a bin especialmente awe pa duna e ultimo ayo. Atardi lo compañ'é na su ultimo lugar di sosiego cu ta e cu ta bisa atrobe e Santana di Protestant caminda cu su persona lo ta einan na su ultimo lugar di sosiego y mas di e invitadonan ta yegando, conocirnan, amistadesnan. Nos nos ta bay tini un bes mas entrevistanan cu Personanan ku a traha hopi di serka ku señor Eman, ku ta rekordá su karakter, su forma di ta, su vishon manera mi a menshoná. E lucha semper pa Aruba ta mihó, mihó den tur kos, mihó para pa Aruba por sobresalí. I esaki awe bo ta wak ku nos ta disfrutá di un pais Fuerte ehempel pa otro paisnan den Caribe. Danki na un di e lidernan, pasobra bo por bisa den historia su propio padushi ta un di e lidernan cu cuminsa cu esaki. El a pone, nos a bisa, e fundeshi pa asina su tata sigui cune, el a sigui cune y awendia su ruman mas chikito Mike Eman ta continua cu e legado akinan tambe. Pero awe e dia lo ta uno largo cu pueblo di Aruba esnan cu ta sigui nos por bini ainda akinan na Plaza Eman A bini duna bo honor, bo respet na señor Eman su restonan mortal cu ta reposa n'e momentonan aki na e plaza y mas aki rato, mas atardi, ma nos sa cu ator esaki lo wordo hiba na su ultimo lugar di sosiego. Exactamente. Bueno, nos ta cada rato keda, nos ta keda move pa asina ki nos por acomoda mas pasobra tin mas y mas hende ta yega cerca. Y ta haci cu cada rato nos tin cu adjust, pero e solo tambe ta adjust hunto cu nos. Ta haciendo un calor enorme, ta un calor basta sofocante ta haciendo awe. Awe nos tin un dia parcialmente nubla, no tin chance pa yobida, pa esnan cu ta sigui informacionnan di tempo, no tin chance pa yobida, danki Dios. Asina ki nos por haci nos trabou sin ningun interupcion pa motibonan di naturalesa. Nos tin cu menciona si esnan cu ta prepara pa bin, pasobra hopi hende ta wara merdia kisas pa nan ta liber pa bin duna condolencia, esaki ta posibel pasobra akinan e restonan mortal di señor Eman ta reposando na estatua e busto di su padushi Henny Eman senior, mas nos ta yam'el, y abo tambe por bin. Tin tent, e berdad ta hopi, e solo ta hopi fuerte, manera nos ta custumbra cune na Aruba, pero tin tentnan cu gobierno di Aruba a pone disponibel pa tur hende por para den fresco trankilamente pa por duna nan respet na señor Eman. Exacto, gobierno a duna un yama, haci un yamada na tur tur su hendenan den ambtenar, ambtenarij cu nan por haya of ta pidi cooperacion di hefenan pa duna e empleadonan un oportunidad di si nan esnan cu kier, pero no pa haci mal uso di e oportunidad, pero esnan cu realmente kier bin duna un despedida, nan por haci esaki durante nan ora di trabou, pero mester continua cu e trabou ta sigui tambe. Mas akerado nos lo ta bay ta en cadena tambe conhuntamente cu Tele Curaçao cu ta uni su mes na e transmision akinan, e despedida di un lider, señor Henny Eman, caminda cu bo ta wak e pueblo di Aruba a sali bin bin duna na honor, respet na señor Eman, su famia cu ta akinan presente, esnan cu ta comparti anectodanan cu nos, esnan cu ta comparti Locual cu tabata señor Eman su forma di di trata, su forma cu e ta atende cu su coleganan, su famianan, cu e pueblo, no. Hopi bes nos ta lubida cu e sacrificio no ta solamente den traha duro pa hiba un pais dilanti, Van, pero e sacrificio aki hopi bes ta encera tempo pa bo mes, tempo personal, bo no bo no tin tempo pa bo mes mas. Y bo bo famia ta un famia mucho mas grandi pasobra bo famia ta bira e pueblo di Aruba. Anto esaki awe nos ta scucha di varios esnan cu a comparti awe nan anectodanan, nan memorianan cu nos di señor Eman akinan na Plaza Eman. Nos hopi agradecido sa. Mi ta sinti un aire di alegria pasobra di berdad a perde un lider, sentimentonan ta mixto, a perde un lider, pero un aire di alegria pasobra nan a traha cu un persona Mi ta kere, no tin palabra pa describiele, un persona cu ta un persona di pueblo, un persona cu ta ta di tur hende, un persona, manera nos ta bisa, su simplicidad e ta sobresali, su humor, su vision, pero tambe hopi serio den su metanan. Anto awe nos ta recorda esaki. Nos ta bay ta conversando cu mas di esnan cu a traha tambe, a comparti, a ta ta amigo, conocirnan di señor Eman. Adelante Ivan. Sí, nos ta haña entrada awor aki di señor Adri de Palm. Asina mes, nos ta conversa, nos haña un chiki chance pa e por para meimei di nos. Señor Adri, hopi tempo sin wapo, contento di wapo sigur, pero nos ta topa na un momento caminda nos tin cu duna e honor y respet na un gran lider cu ta señor Henny Eman cu a basa di conoce Ba drenta riba lista di avp na candidato numero bintinuebe e tempo ey y ba trece un tremendo campaña e tempo ey di Ban Cas Bek. Kico ta e sentimentonan awe? Wel, awe nos a perde un gran homber. Mi conoce Henny fe tempo, ya mi conoce famia prome ke esey caba cu Henny a bay Hulanda. Anto ora hende a bin bek di Hulanda, hende a bin pa reskatá e partido ku apenas no ta tin un asiento e tempu ei. Anto Venneman su ruman hòmber den un pasada den un bar un anochi el a topa mi e di, Hòmber, tabatin hòmber ku mi tin mester. Mi di, Ta dikon bo tin mester? Hòmber, mi mester bo riba nos lista, nos ta entregá lista mañan. Mi di, Ven, bo sa Mi no ta bibando na Aruba actualmente, en ta pa otro siman mi ta cuenta di bay Merca bek, pasobra mi ta na Merca. E di no ta nada, ban ban cu mi hombre. Pa complace cu ben bon amigo den cuenta di drag race cu tur e cosnan ey. Anto mi a dicidi di bay, anto pa mi yena lista, pa mi yena lista. Lista no ta cla y lista mester worde entrega su mañana mainta. Kiko a pasa den tur e añanan aki? Mi a disidí, mi di, pero un kondishon, mi ta bai e numero último riba lista pasobra mi no tin nada pa pa ofresé. Wèl, oke, tur kos, bai tur hende ke, e nan ami ku hende tambe, danki tur kos. Anto mi bai, anto elekshon a tuma lugá. Lugá mi a sali un di e mas, un di e mihónan. Den e resultado di e elekshon. Ke men ba kore un bon kampaña. Masha kortiko. Paso ta ta entregamento di lista ta ni un luna despues. Ya einan mi mi a bin koi seishen i piko boto, kasi shetshen boto. Anto einan e fiesta kuminsá. Kiko a pasa ta e ora bo sa e tempu ya tambe bo no ta sali zomaar for di un kampaña. Paso tin ku rekordá tambe ku nos tabata ta den gobièrnu sentral. Ante e elekshonnan ta ta kai bo por bisa kada dos aña ke men kampaña no tabata para. Anto asina nos a bai ora pa e elekshon di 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 Staten anto einan atrobe mi a mi a bum. P'esei einan mi a keda bum te ku mi a bira di e di terser homber ku mas boto riba Aruba. Mi ta tin mas boto ku tur e diputadonan, e tempu ta diputadonan tin, nos ta tin eilandsraad e tempu ei. Anto mi ta tin hasta mas boto ku partidonan kompleto. I djei nos a sigui krese i ku nos a, ya, tambe ta tin kos na momento un tiki fasioso. Den bida bo tin e parti bon i bo tin e parti malo. Ku kaminda mi aña mi ta sinta un par di aña, un dos aña asina independiente den parlamento. Pasobra nos ta tin un tiki diferencia di opinion, pero esei kita nunca cu mi por a trece un vuile was di avp pone riba caya. Hamas y nunca. Y semper mi a wordo respeta pa esei tambe. Pasobra ta djei Bo ta na su lugar en principio. Pasobra ta djei mi a sali. Ta con mi por sali djei for cuminsa tira cosnan contra un partido cu mi a forma parti di dje. Y despues djei bo mes sa con cu bay con cu bini. Mi no echt sigui mas den politica, mi a busca modo di sali afo. Pero kon para ku Merka despues bo no a bai mas of bo mester a bin verhuis bin Aruba? Ta kada dos aña ta tin elekshon. P'esei mes. E kada rato e kampaña a bira mas eksitoso, mas grandi, nos ta pone hende riba kaya, mi ta tin cheerleadersnan, mi ta tin mi a ku esaki tambe ta bunita pa mi bisa. Kasi partido e tempo ya awe ban bisa awe nochi partij raad tin ku tur djaluna nos tin ku meet somewhere. Si e ta na kas di Henny, ta na mi kas, kas di Manchi, kas di Bob Lopez Henriquez e tempo i kas di un di nos. Ento si e ta na Trocadero, ta ta na Talk of the Town, Cactus Inn, asina nos ta, pero nos no ta tin contacto ku e pueblo. Anto mi a bin ku e idea i ora mi a splika nan den partijraad, nos mester un lugá kaminda pueblo ta bin serka nos. Nos mester por risibí bien. Awor ku nos ta bishitá, pero ta kuantu hende bo por bishitá? Oke, nos tin botonan ku nos a haña di konosí amigunan i di di ya hendenan ta sali ku bo i bo ku bo a logra kohe e botonan. Pero nos mester duna atenshon na e pueblo botador. Anto asina nos a bin logra haña un kas. E tempu e kas tabata un kas, e no tabata abandoná, pero ta un kas hopi verbal, kaminda ku ta awe ta kas di partido. Anto mi tabata den konstrukshon tambe e tempu, anto mi a disidí ami a drecha ful e kas, mi a trahe i tambe a habri e apertura di e kas ei. Bunita to? Masha bunita rekuerdo. Anto mi ta wak hende ainda na banda ta para wak mi. E digo, God, he did it again. Bo comprende? Pero asina ta tin hopi momentonan agradabel, foral, foral cu San Nicolas. Ora mi a subi na San Nicolas cu mi ta tin tur mi cheerleadersnan ta canta cu drum band, bo mes sa, e tem, e cosnan no ta, tabata existi den politica. Ami coy politica di paden pone riba caya, cu awe hopi di nan ta probecha di dje de forma ey. E ta bunita, ta un acto hopi bunita. Kico ta di Adri awe? Wel, mi a caba cumpli 74 aña dia 12 di januari ultimo. Anto, si bo mira, mi ta kere cu mi ta in the last quarter of life. Anto, e last quarter of life e mi lo tin gana di bibe de lo mehor cu mi por. Hunto cu mi famia, mi amistadnan, bo sa, e ta hopi bunita. Y ta na mi ta. Bo mester hopi ya bo tin gana di bai bek, pero anke politicamente mi yu homber a bira un right hand di Mike Eman. Esei ta Frits, ku tin e mesun nomber ku mi. Anto e ta den nan, e ta ya kaba shete aña ta yudando Mike. I awor ki nan logra forma, forma nan no forma, i mi ta spera ku nan drenta un gobierno pronto, pasobra Aruba mester di un gobierno mas pronto posibel. Pa nos stop di tur e koi lokonan ku tin ta tuma lugá. Ke ta kos serio. Goberná un pais no ta zomaar un ta un ta Miss World ni Miss Teen ni un de tipo di kosnan ku mi ta ripará e koi a drenta hopi. Kon e notisia yega serka bo? Ablief? Kon e notisia di e despedida di Henny a yega serka bo? Un dia promé mi tabata papia ku Mike. Anto Mike ta bisa mi, bo sa Henny ta hopi malo. Na e tin hopi el a pasa dor su hopi problema kaba. Na Boralon, na hasi kiko, anto e di ya, el a kaba wak i e no ta mira mucho bida den Henny mas. Esei ta un dia promé ku Henny a fayesé. Anto su mainta trempan ya bo mesa e notisia kore masha lihé. Anto ya di ei ya Henny no ta tei mas, Henny a bai laga nos. Pero nos a pèrdè un gran lider, un gran hòmber. Un gran amigo, un persona cu ta ta comprende hopi situacion, pasobra mi mes ta ta hiba hopi cos p'e. Y pa colmo, mi sa ki mi ke bisa bo tam, dia ke el bin Hulanda e ta ta un tiki shy ainda. Ami ta mucha yong, mi ta riba caya, anto mi mester a ranke sake for di su lessenaar tende e papa e cos ki na telefon ta masha bunita, pero esei ta kan awendia nos mester bai afor nan. E unico cos ora el a mes logra sa ke el a cuminsa cana malia cu mi. Pero nos nos a pasa hopi temponan bunita for nos foral e tempo eleccionnan ta ta completamente otro cu cu awo. Mas. Tin hopi su problemanan pero nos a pasa temponan hopi hopi agradabel hunto. Sigur sigur nos ta aprecia e oportunidad cu nos haya pa conversa cu bo. Ta trece un dinamica diferente. Bo ta bira atrobe e tipo di hende cu Adi ta pa Anto nos. un poco mama mi kier a Hace? bisa bo. Ora mi a bay sinta independiente. nos tabata bogando pa Status Aparte. Anto Status Aparte ta un anhelo di avp pa hopi añas caba, anto mester a wordo logra. Anto mi ta corda ainda e tempo ey partido mep ta tata medio brokkel af. Anto mi a sostene Betico como number 11 pa Status Aparte. Si mi no ta e persona cu a haci esey e tempo ey, nos no ta tin Status Aparte na 86. Paso e yora e lo e lo hala schuif op un otro, pero mi ta hopi contento cu mi por a aporta cu mi granito pa e Status Aparte di Aruba cu nos ta celebra y nos ta goza di dje te awe dia aki na Aruba. Adi, masha masha danki. Di nada papa. Un feliz dia pa bo y pueblo tambe cu a scucha. Mi ta spera cu nan sa cu nos a perde un gran homber. Ok. Masha danki. Danki, danki. Dit ta pues señor Adi de Palma hunto cu nos pa asina ki conta nos un poco di anecdotanan cu e a pasa den e partido hunto cu Henny. Corecto. Hopi bunita di berdad cu nos por haya esnan presente cu hopi di nan traha manera mi a menciona un rato pasa a traha hopi estrecho di cerca cu señor Henny Eman y manera hopi ta bisa e ta un lider, e ta un lider y nos no mag di lubidele. Y awe nos ta tuma despedida di su persona. E manera mi a menciona, Jesus ora awor aki cu a bati, nos ta den cadena cu Tele Curaçao, nos ta yama nan un feliz merdia tambe, pa asina aki nos por combersa tambe y trece transmision aki pa bosonan. Señor Rene Herdey, hopi forsa awe, condolencia. E ta un dia dificil, pero den mesun momento nos ta recorda y nos ta comparti anecdotanan E persona ku Henny tabata ta. Sí, sí, ta nos a purba meimei di tur lágrima djabièrnè pa selebrá su bida. Pasobra ta bal la pena selebrá tur hende su bida, pero den kaso aki nos tin nos ta selebrá bida di un hende ku kon eksepshonal, eksepshonal. Na yòn e ta durante su estudio e ta tuma responsabilidat pa. Wak pa su shete otro rumannan. Durante su estudio ta habri negoshi, ta enan m'a konosé pa kasualidat, no den bar. Ta pasobra, ta m'a konosé pasobra su bar ta stroba mi di studia. Na Aruba el a bin bèk, el a haya un Aruba den hopi hopi problema despues di Sierre di Lago na comienzo. Ariba su mes pa lanta un pais nobo ta ta hopi trabou. Pa lanta un pais bou di e circunstancia ey tabata dies bia mas dificil. Y ata nos awe, 35 aña despues, ta agradecido na loke la den siman Tico Cruz cu mi a repasa den un otro programa algun di e cosnan. Y e reaccion ta wow! Den un den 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 periodo di un bida tanto ta wordo haci. E ta e ta y y ami ta bisa e cos mas bunita ta e tabata sa pa trece hende hunto. E fey cuminsamento ora bin bek e di bancas bek te cu awe mira cuanto hende la trece hunto. Dus No, nos ta bai haya. Señor Herdey, hopi forsa na momentonan aki. Mi sa ku ta un momento difísil, pero awe nos ta gradisí di por a konosé un lider manera señor Eman. Hopi danki, hopi forsa, señor Herdey. Danki, señor. Danki. Nos ta kombersando ku señora Emily Elion Elhage, kaminda ku señora Emily Elion Elhage, eks Prome Minister di Kòrsou awe tambe Nos ta gradisié pa por ta kinan na Aruba presente pa despedí di un gran lider y señora Amberly Elion Elhage tawata tin oportunidad di traha di cerca cune y y conoce su persona señor Eman y awe ta rindi honor di bin Aruba y tuma despedida tambe di señor Eman. Danki awe mainta pa comparti un rato cu nos anectodanan tambe señora Emily ta hopi importante pa nos recorda e gran lider awe. Masha danki, ta un honor i ta un obligashon pa mi pa mi ta kina awe meinta pasobra bèrdat un gran lider, un lider ku ami semper ta bisa pa bo sirbi un pais bo mester stima bo famia. Tur hende ku su su papa a muri yòn el a take care di tur su rumannan, el a bai den bario, su partido ku tabata kibra el a lanta bèk, ke mende e ta un hende humilde, simpel. Cu a keda semper asina. Mi kontakto kuné mas tantu tabata via Mike, pasobra mi a traha ku hopi ku Mike. Anto Mike ta bisa mi semper, Henny a Henny a puntra pa bo, Henny a puntra pa bo, anto ta ta hopi great semper. Awor un bia aki bou nan ta tin algu esei mi ta kòrda semper, anto mi a tira un speech, anto mi a bisa kon nos a traha bon huntu, no. Dus Mike Eman ku mi, anto m'a gradisié pasobra nos tabata yuda otro pa nos negoshá ku Hulanda. Ora m'a kaba un hende a bula riba mi, tabata Henny. Su amor pa su famia, su amor pa Aruba, ke mi a sinti mi von mi mester bin. E ta un ehèmpel pa nos tur, pa bo sirbi un pueblo bo mester tin e karakterístikanan ku e tin, simpel, humilde, íntegro, anto stima su famia. Stima bario, stima pueblo y stima Aruba. Y un lider tambe cu awe nos ta despedi di dje, señora Emily. Si, e lider cu nos ta despedi p'esey mes mi ta bisa m'a bin fri tempran awe, pero henter Aruba ta despidiendo, henter Aruba ta reconoce ken ta Henny Eman. Hopi danki pa comparti e memorianan aki, anectodanan. Hopi danki pa awe bin rindi homenahe, honor Na nos lider cu awe nos ta despedi di dje, pero nos no ta lubidele. Nunca nos no ta lubide y tabata un honor pa mi cu mi ta tin e posibilidad di por a bin awe. Anto mas sintiele cu mi mester a bin. Pa mi bisa Aruba, e lider aki ta un lider cu henter mundo por siña di dje. Danki Henny. Danki na señora Emily Elion Elhage cu tambe compaña nos. Hopi danki señora. Aprecia hopi un rato tambe di comparti anectodanan, memoria, memoirsnan awe di señor Eman. Manera nos a scucha un persona, mi ta bisa atrobe di tur hende. Y awe akinan na Plaza Eman ta rindi honor awe e ultimo ayo, e despedida na su persona. Nos ke ama un feliz merdia un bes mas Na tur esnan ayanan na Kòrsou via di Tele Curaçao ku ta kompañá nos den e transmishon akinan, hopi danki pa hasi esaki awe. Nos koleganan lo kontinuá ku e transmishon aki. Mi kier pas'ele over tambe pa mi kolega Ivan. Ivan tambe ta bai tuma over huntu tambe ku nos kolega Carmichael Bikker i mas aki rato ta join e crew akinan Andrew Vrolijk. Ivan, adelante. Bo ta bai laga nos? Nos ta bai un rato asina aki laga boso nan. Pero hopi contento di un dia mi tin ameno, un dia placentero, un dia cu nos tin tristesa berdad, pero mes un momento alegria paso nos a haya un lider den nos comunidad cu a lucha hopi duro pa nos hunto cu tur e otro lidernan cu a bai laga nos, pero manera nos a menciona un persona cu tin asina hopi, el a siña nos asina hopi y cu nos generacion akinan por siña y por hiba pais Aruba dilanti cu tur e otro politiconan, tur e otro, mi ta bisa atrobe ministersnan, parlamentario, por sigui ehempel di e lidernan akinan. Y un di nan cu nos ta despedi awe di dje ta señor Eman. Mi ke gradici bo Ivan di a comparti e rato akinan for di mainta te cu awe merdia na e pueblo di Corsou tambe cu ta siguiendo nos. Danki un bes mas. Bon binete na e transmision akinan cu lo bay sigui te atardi ora bosonan ta despedi di señor Eman su ultimo lugar di sosiego. Ku ta na e Santana Protestant. Masha masha danki Xiomara y tur cos bon y bo mensahe. Un bon descanso. So bo a papia hopi, hopi conversacion pero e ta na su lugar. Mi cabi topa un gran amigo di mi, señor Boy van Ommeren, e di cu mi Van nos mester celebra bida awo. Awo ki ta ora di cu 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 señor Mike ta celebrando bida. Anto esey ta loke cu nos mester corda semper. Y cu nos ta siña asina hopi tambe di su persona. Danki Van. Mi ta despedí pero mi ta bai lag'ele pa asina aki mi kolega Carmichael tuma over e parti akinan pa asina aki nos por duna tambe Carmichael e traspaso ofishal n'e momentonan aki. Join nos pa asina ki mi ta bai haña awor Carmichael ku ta tambe ta join. Carmichael ya for di tempran for di salida di funeraria Aurora. Carmichael tabata tey, el a compañe te ora cu el a yega akinan na Parlamento, pasa den Staten y awor aki despues di un descanso un rato, bo ta yega aki atrobe. Feliz merdia Ivan, feliz merdia na nos siguidornan, nos televidentenan Aruba. Reino Hulandes awe Ivan practicamente ta rindiendo respet y honor na un lider politico, pero un persona cu a traha pa bienestar di pais Aruba. Ora bo bay ta presencia, un rato pasa bo ta conversa cu ex primer minister di Antiesnan Hulandes, señora Emily de Jong Lage. Ma wak boso kombersá ku un di e alumnonan di Henny ku ta ta Adri de Palm. Bo sa, Ivan, den nos añanan di trayektoria den ku Telaruba, i semper mi a bisa ku Telaruba tabata mi universidat di enseñansa den e ontwikkeling di nos historia, tin konan ku semper lo bo keda kòrda, no? Mene, entre otro, mi a bisa trempan o meinta ku Henny tabata un dje poko politikonan ku ora bo bai entrevist'é i e no tin e kontesta pa bo, e ta masha kouteloso si e ta kontestá bo òf no. Anto e lo bisa bo na un manera, manera mi ta bisa, na un manera hopi fini ku e no a kontestá bo tòg, pa evitá ku el a bisa bo algu ku despues por huz'é kontra dje. E tabata e tipo di e karakter ei. Awe bo ta weta e rèspèt ku e ta haya. Mi ta kòrda eks primer Balkenende ku nos tabata presente tempunan ei ora ku a forma e di dos e di dos kabinete Eman a kuminsá papia riba Aruba op zijn eigen benen. Kiko ta e struktura? Kon Aruba lo tin ku sigui stap sin Hulanda? Ke men kosnan interesante komo prome minister el a topa kuné. Ora bon, ta bira prome minister di un pais sin rekurso, lago será. Bo ta drenta den un pais ku bo tin ku bai enfrentá e retonan finansiero dilanti. Ke men hopi kosnan awe ku bo ta weita Dignatarionan, ex dignatarionan, directornan di antes, conseheronan di antes ta presente, ta mustra bo e respet cu señor Eman a implementa y a duna n'e comunidad Arubano. N'e momento aki nan ta yamando padilanti e yu muhe di Henny, Simona, Simona Eman, kende cu ta bay hiba su discurso. Nos ta pasa pa. Mevrouw Simone Eman, dochter van meneer Henny Eman, die namens de kinderen en kleinkinderen gaat spreken. Ja! Dat was hoe ik de afgelopen jaren iedere maand onze telefoongesprekken hoorde beginnen. Het maakte niet uit of ik hem belde of hij mij. Altijd klonk dat ene woord aan de andere kant van de lijn. Het was niet het soort ja dat je zegt als antwoord op een vraag, maar een ongeduldige, resolute ja. Het was een eigenaardige, maar o zo karakteristieke start van onze gesprekken. De gesprekken zelf duurden overigens nooit lang. Mijn vader was privé een man van weinig woorden. En als hij vond dat er genoeg woorden waren gezegd, dan beëindigde hij het telefoongesprek door op dezelfde kordate wijze als het gesprek begonnen was, Kusja! te roepen. Geen uitleg, geen afscheid, gewoon kusje. En dan was het gesprek afgelopen. Zijn gesprekspartner, mij, met enige de beduustheid achterlatend. Een gevoel wat nu ook weer kenmerkend is. Nadat Henny maandagochtend toch vrij plotseling overleed. En hoewel ik weet dat dit onvermijdelijk was, voelt het abrupt. Alsof hij weer kusje zei en ophing, voordat ik alles had gezegd wat ik wilde zeggen. Mijn vader, degene die verantwoordelijk is voor de helft van al mijn eigenschappen en genen, een deel van mij, is er niet meer. Niet fysiek althans, maar in gedachten, in mij en in zijn zoon Erik Jan leeft hij voort. Ik heb niet alleen zijn mond, maar bezit ook zijn eindeloze optimisme, zijn eigen wijsheid, zijn relativeringsvermogen en zijn ondeugende karakter. Erik Jan heeft niet alleen zijn ogen, maar ook zijn charmes en zijn capaciteit om dingen te creëren zonder te denken alles zelf het beste te kunnen. De wijze waarop leven en dood soms zo nauw met elkaar verbonden zijn, is tragisch, maar vol betekenis. Dankbaar ben ik dat wij op tijd op Aruba waren om ons babyzoontje Boas aan mijn vader voor te stellen. De herinnering Aan het moment dat zij elkaars hand vasthielden, zal ik voor altijd koesteren. En nu, vader, weet ik dat ik dit gesprek moet beëindigen. Net zoals jij dat altijd deed. Dus ik zeg het op jouw manier. Kusje. Bedankt mevrouw Eeman voor uw woorden. We gaan door. Mientras ku e seremonia ta sigui, palabranan ekspresá di e yu muhé, manera ku e tata ta. Henny tin e karakter ei, ora ku e kontestá bo na telefon e manera ya. Asina e yu muhé a trese dilanti, asina e tabata ta den su manera, manera ku e yu muhé a splika. I ta bunita pa bo weta ku e yu ta rekonosé e manera ku e tata ta papia ku nan, e manera ku e ta dirigí su mes na nan. No tin un no tin otro manera ku e mihó personanan ku ta esunnan ku ta su yu, esunnan mas serka di dje por dirigí su mes na dje. Nos ta wetando den momentonan aki ex premier Balkenende ta sali un rato, mi ta kere ku e lo bai bin bèk pasobra aki rato e ta hibando e ta hiba palabra segun mi. Na e momentonan aki. Ivan, e interesante pa bisa ku durante Henny su karera, Henny a uni hunto ku Watty Vos, ku tabata tin e partido Ruba e tempu ei. Nan a forma i bira un solo partido. Nan dos a kaminá hopi aña huntu. Bo tabata tin un Marco Christian, bo tabata tin meneer Eddie Cruz, bo tabata tin, bo tabata tin señora que en paz descanse, señora Mary Wever. Ta un par di nan cu cu nos ta corda. Henny tabata kere hopi den trece hobennan riba lista. Tabata tin Willy Willems, mi sa si bo ta corda. Tabatin señora Glenda Margaretha di San Nicolas cu tabata masha keri. Ke men tin tin Politiconan cu ora bo conversa cu nan y cu a haya e oportunidad door di e instrumento, e vehiculo di partido, cu ta partido avp guia e tempo ey pa señor Henny Eman, cu bo ta wak nan awe ainda cu nan, cu nan despues di sirbi e pais ta goza di un respet y ta sigui cu e norma aki door di guia otronan con importante e vehiculo aki ta. Esaki ta berdad, Carmichael. Ami mes. No den mi den mi trabou nunca politica tabata mi area mas fuerte, pero sin embargo m'a fungi hopi biaha como maestro de ceremonia pa diferente partido y nos haña oportunidad un biaha masha chikito mes pa djis combersa hey con ta bay meneer Henny, pero echt hiba un combersacion cune nunca mi ta tin e oportunidad ey. Pero fe bo mi ta siñando bo con su su forma di atende bo ta kese nan. Sí, mene mi ta bisa esnan cu a conoce di cerca sa cu e ta un hende caracter firme, hende no pa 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 e historia dor di nos a trate cu nan dor di personal pero como periodista tambe, hende ta combersa cu bo socialmente, e ta un hende hopi abri, e por combersa riba diferente materia cu bo y. Pero Saxeno y e ta un persona cu ora e bay den pueblo combersa cu tur hende. Tur hende por yega cerca dje, tur hende por papia cune y tur hende e tin e tin e tempo pa combersa cune. Y manera cu cu nos a bisa bo meinta den e epocanan ey politiconan ta contrincante pero cu masha hopi respet. Ami no ta corda nunca cu mi a tende Henny den su vocabulario insulta Of bai te na un nivel abou di e politica contra su contrincantenan. Semper el a papia riba hechos. Kico e gobierno anterior a haci cu no tabata bon, asina, hechos. Y e respet riba nos por a wak a ominta tambe cu señor Nelson Oduber a duna e den como e parti ey. Y nos tin cu bisa cu bo ta wak cu Aruba tin su iconnan. Y nos tin cu balora e iconnan ey. Y awe Aruba ta dispidiendo di un un di e iconnan den politica aki na Aruba. Exacto, exacto. Sí, nos ta akinan ketu bai, nos ta mira un rei ainda largo pa asina ki tin e oportunidad pa publico esnan cu kier bin dispidi nan por haci esaki ainda, esaki ta disponibel y djis aki rato e otro parti di e oradornan lo hiba palabra cu ta e oradornan invita riba e programa. Ta yega e momento cu e dominee Hazelnoot lo bay hiba su ultimo oracion y ultimo deseonan pa asina ki e bay na e ultimo lugar di sosiego na e Santana di Protestant den Boerhavenstraat. Brigadier Carmichael lo bay ta eynan tambe. Sí, e cobertura nos lo hib'e te na final djobe tardi a traves di Telearuba. Importante pa bisa un rato pasa Ivan ora bo sta ta conversa, Xiomara a conversa cu señora Emily de Jongelage. El a duna un deskripshon di Henny komo un amigo, komo un konsehero, un lider. Ta bon pa bisa ku señor Elhage tabata esun ku a kana e proseso di pais Kòrsou i e tabata e promé minister, e último promé minister ofisial di Antias nan Hulandes. I ta tremendo pa bo wak ainda e personahenan aki ariba nos isla, ariba un dia importante manera esaki. Balkenende, manera mi a bisa, ta e promé minister hulandes dje tempu ei ku a purba Trese politiconan mas den union den e area caribense y y awe bo ta weta e e e gran cantidad di personanan cu ta bin dunando e famianan forsa, e comunidad ta respetando y dunando respet na señor Henny Eman awe. Pues e lo ta un dia largo, meneer ta bisa, pero nos ta nos ta wetando tog e ta bayendo basta lihe. Un rato pasa mi a puntra e dirigentenan cu ta encarga cu e parti aki cu nos tabata interesante pa topa un Marco Christian, un un señor Eddie Cruz y e otronan cu a yega di forma e lista ey. Manera cu boso a conversa cu Adri de Palm con el a conta un historia kisas. Adri ta unico, ta semper e ta asina, e te bo ta ripara den su energia, den su forma di ta. Y importante Ivancho pasobra ariba un dia manera awe cu ta dispidi di un lider politico, un sirbidor di pueblo, bo ta scucha historia cu ta bon pa e comunidad sa. Pasobra ta importante pa apesar di e situacion cu ta dispidiendo di señor Henny Eman, cu den e entrevistanan aki cu bo ta tende e historia. Kiko a tuma lugá durante e añanan? Manera ta sa ku ora e tata fayesé, Henny a bin Aruba lagando su estudio pa sostené su kerida mama, pa yuda e rumannan pusha nan pa bai dilanti. Fuera di esei, tuma rienda di e partido ku tabata tin un krísis interno pa tresé bèk ariba i ariba dje bai tres. Forma tres gobierno kuné tambe. I awe nos ta na e sitio eigenlijk Ivantje, mi tabata splika akinan kaminda nos ta pará na diesnuebe ochenta i seis e stage grandi tabata armá ku Aruba denter su status aparte djedos or di anochi fula fula si e tempu ei nos tabata bou di scouting bou di Santanero groep bou di liderazgo e tempu ei di meneer Vrieswijk. I bou di Hopman John Hassel Hassen ku a guia nos e tempu ei mucha, pero e tabata un bunita momento pa mira i Telaruba tabata presente na e momento historico ei. Telaruba tabatin e momento historico di wak e bandera di Antias baha i e bandera di Aruba subi i nos himno resona i despues di esei bo skucha e prome palabranan di señor Henny Eman komo e prome prome minister di pais Aruba. Esei a tuma lugar na 1986. Sigur ta hopi, hopi storia tin. Nos a haña oportunidad di pasa door di su biografia, door di, bo ta, bo ta keda oneindig. Hopi, hopi kos, hopi historianan interesante ku, ku bo a lesa. I tin biaha mi por bisa, ah, mi no a komprondé promé. Anto ora bo les'é bo ta bisa, ah, ok, asina aki e, e ròl a hunga. Entre tur e otro politiconan pa yega caminda nos ta awe. Correctamente y Ivanchi meneer a bisa tambe un palabra cu señor Nelson Oduber a bisa meinta cu e ta spera e historia di Henny no desaparece cu e tin cu wordo scribi manera cu ta su funcion su carera y tur loke el a nifica y traha pa pais Aruba pasobra el a bisa pa bo ta un lider di un partido y pa despues Pa bo dirigí pais den e oficina pa bou ei, un ta un ta zomaar. E i e tin un historia ku bo tin ku respetá i duna e balor. Pues awe mi ta mi ta mi ta sumamente contento Ivancho di por compartí e parti aki hunto ku bo i ku Telaruba a permití mi tambe ta parti di e team pasobra. Mi ta bisa atrobe, Telaruba ta e inicio di nos historia, e ta e grandesa di nos historia y akinan hopi di nos tambe tabatin e oportunidad di por a combersa, entrevista y siña di e iconnan aki manera Henny Eman. Exactamente. Keto bai nos ta keda e anochi, ainda anochi, mabia pa nochi caba por a e dia ta bai ta largo, of e dia ta largo cu a cuminsa for di mainta ocho ora y mei mas o menos, e ta siguiendo keto bai y lo sigui akinan te rond di cuator di awe tardi, cuator, cuator y mei. Caminda e lo sali djakinan den direccion di Santana Protestant den Boerhavenstraat. Caminda tambe mi ta kere cu lo bay tin un ceremonia chikito na su ultimo, ultimo, ultimo momento cu e ta keda pone drumi nan pa semper. Correctamente Ivantje, ta bonito tambe nos a topa un rato pasa cu señor Rolly Beslik cu tambe a compaña señor Henny Eman varias varios bia riba e lista politico di avp. Kombersá un rato kuné, mi a wak den un edishon spesial Giovanni Muller a kombersá kuné tambe. E konta e anékdotanan ku señor Henny Eman. E tabata un bunito momento tambe pa nos por a kombersá un rato kuné i interesante pa wak ku ainda bayendo pa kumpli 75 aña kon Rolly ainda ta papia un tiki di historia di nos pais. Ok, nos ta bai pasa bek pa e maestro ceremonia cu ta bin un otro un gran amigo di señor Henny Eman. Om enkele woorden te delen als een levenslange vriend van Henny Emans sinds hun studietijd aan de Universiteit van Leiden. Goedemiddag, beste mensen. Henny was mijn beste vriend. En dat begon 45 jaar geleden al. Ik leerde hem kennen in Leiden, waar Henny en ik zelf studeerden. Henny had zijn studentencafés en daar kwam ik. En daar leerde ik hem kennen. En daarna heb ik jarenlang voor hem gewerkt in die studentencafés. We hebben in die tijd vele biertjes samen gedronken en van het Leidse leven genoten met onze andere vrienden en vriendinnen. Maar Henny ging eind 70 jaar terug naar Aruba. En in 1984 vroeg hij mij om hem te helpen met de Aruba Aloe Balfabriek. Toen de tijd was dat een piepklein bedrijf met één employé. En nu is het een koninklijk bedrijf met 150 employés over de hele wereld. Ook nadat hij het verkocht had aan Louis Posner, bleef hij het trots volgen. En bleef hij trots voor Aruba Aloe Balm. Ik heb heel veel met Henny meegemaakt. We hebben samen veel gelachen. Maar we hebben ook verdriet gehad als dingen niet zo goed gingen. Maar ook als dingen niet goed gingen, gaf Henny nooit op. Hij was de aardsoptimist. Hij bleef altijd positief. Maar ook altijd recht door zee. En een strijder tegen onrecht en tegen corruptie. Hij was altijd onvermoeibaar en werkte altijd harder dan iedereen om hem heen. Hij was een man met visie. Ik heb heel veel van hem geleerd. Door de goede zorgen van Iris kon ik nog vaak met hem vrijdag de afgelopen maanden uitgaan. Maar op het einde ging ook dat niet meer. Hij heeft een heel bewogen leven gehad en hij heeft ongelooflijk veel voor Aruba betekend. Rust zacht, mijn vriend. Hartelijk bedankt, uh, meneer Veel. Masha danki. Bon palabranan di e amigo hopi yega di Henny cu ta Koos cu a papia di Henny su amistad. komo amigo for di studiante na Hulanda, nan amistat i e karakter ku Henny tin. Koos tambe ta deskribié komo un persona hopi liña rekto, pero un persona ku un bunita humor ora bo ta rònt di dje. Pues kada kada detaye ku bo ta skucha awe mi tabata skucha i konosé un tiki mas di Henny Eman. Awe mi ta den kas di partido por a skucha barios di e miembronan ta bisa ku tin un par di tempu ku Henny no tabata biniendo mas kas di partido ya kaba e enfermedat a kuminsá hunga su ròl. Pero antes tur dia. Práktikamente nan ta bin splika nos ku tur dia hende ta drenta i puntra kontá. Kada un e ta puntra kontá, kon ta bayendo, kiko nan a hasi, unda nan a bai, kuantu hende kas nan a bishitá. Asina e tabata dirigí e partido pa kampaña. Ora ku e traha e plan, hende por bisa bo fo'i kabes kuantu hende ta vota p'e den Dakota òf den Santa Cruz. Ke men e struktura ei e tabata e. Increíbel manera cu nan a describi den casi partido avp aumenta con Henny tabata dirigi e team pa subi caya pa ora di eleccionnan. Pues como Prome Minister di Aruba el a pasa den hopi trayectoria manera nos a splica caba y un di e e un di e discusionnan cu semper a wordo y bata e ora cu el a traha e e rapport pa cada minister ta personalmente responsabel pa nan trabou. Y y esey a yuda cu awe hopi hende no ta comprende, pero esey a pone cu ora e minister ta tuma decisionnan e tin cu zorg pa e tuma nan a base di integridad, pasobra al final di dia bo firma, bo decision ta keda bo, si, bo ta dirigiendo un pais y esey ta un proceso. Ku añanan despues awor aki bo ta weta tin un departamento di integridat, Aruba logra un ombudsman, ta konan ku semper tabata tin vishon pa nan a logra na Aruba, pero e añanan a transkurí. Awe Aruba ta den un desaroyo hopi importante, pero nos no por laga ni keda afó e trabounan ku señor Henny Eman a hasi pa e desaroyo i bienestar di e pais Aruba. Televidente, esaki ta Tele Aruba hunto cu nos rumannan di Tele Curaçao. Nos ta agradecido pa bo audiencia. Asina ki nos purba di escribi pa bosonan tur loke cu señor Henny a nifica y tur loke ta sucediendo na e momento awe, e momento di despedida. Nos a mira cu nan a bay busca mas stoel, mas tent. Mirando ku e solo basta fuerte ku nos tin riba e dia di awe, pa asina aki por tin mas hendenan ku por haña un tiki sombra, pasobra para den solo aki konstantemente tampoko no ta nada agradabel. Ku rèspèt sigur mi ta bisa semper na esnan ku ta traha den solo. Inkreibel, e ta un rèspèt pa hende, pero bo ta bisa bo a kustumá kuné. Awor e mes mi ta sinta wak bo, Carmichael, bo ta para einan den solo, mi di ki hòmber aki? No ta busca un chance di para abou que nan no tin dak. E ta diferente, pero atrobe abo ta hendenan cu a lanta bo futbol, awor bo bisa bo verkennerij, ta cosnan cu bo ta haci den solo. Si. Bo ta custuma cu ne. Si, e ta e ta un rato di e trabou cu nos ta eherce, Ivantje. Awe bo ta wak nos ta oranan largo ta bay tin nos dilanti aki, pero e ta un trabou cu ora bo eherce, bo ta eherce con pasion. E solo su cansancio ta bin ora bo kita e bachi yega cas. Pero e ta e realidad pa loke ta e parti aki. Y nos tin cu bisa cu e ta un placer si, e ta un honor di por a traha cu e Planta Nacional durante e trayectorianan di e señor Eman como Prome Minister y como representante di pueblo y awe ariba su despedida tambe por ta hunto cu goso pa trece e ceremonia di despedida aki. Exacto, exacto. Sigur sigur ta algo cu e trabou aki e ta duna sea bo ta hacié y bo ta hacié y hacié completo. Hacié hacié completo. Pero ya e palabracion ta tey cu nos tey. I nos ta sigui te na e final gustosamente pa nos hasi e trabou aki, pa nos por asina aki kompartí ku nos hendenan ku ku ta bini akinan spesialmente pa dispidí di di señor Henny Eman. Bunita dia. Sí, e ta un dia, nos tin ku bisa e ta largu, pero e ta un dia ku e ta dunando rekonosementu na un sirbidó di pueblo, mi nos a bisa. Ta great, nos a usa e palabra great, pero e ta bunita pa mira. E hóbennan ku Henny tamba guia den partido Político. Sí, si nos por combersa cu rato cu ne tambe. Nos a probecha di por combersa cu meneer Shinfat. Un rato asina aki prome ke bai. Señor Shinfat, bon tardi. Mi prome pregunta na bo, kico Henny Eman a nifica? Bon, Henny tabata e prome minister di Aruba cu a eigenlijk pone fundeshi di e pais cu nos ta biba den awor despues di Status Aparte. Anto mi ta sumamente agradecido cu e por a actua como Minister Presidente den tres gabinete despues di cuminsamento di Status Aparte pa e motibo ey. Y señor Shifat a traha cu ne? Si, mi a yega y traha cu ne hopi aña durante su tres periodonan di gobernacion. Hopi bon. Masha danki pa e momento. Danki tambe. Si, e ta un homber di mil campaña cu mil campaña, un homber cu ta gusta papia tiki. Masha poco, e ta mene como a explica, bo ta wak cu nan ta amigo berdad, pasobra ta asina tambe ora bo bay entrevista e tempo aya señor Henny Eman, homber di hopi corto palabra, poco detayenan, pero e ta hopi cauteloso den loke e ta contesta prensa. Pero awe bo ta weita e amigonan hopi yega di dje, esnan ku a traha hopi serka di dje, dunando e rèspèt. Mi ta weita Dòkter Anders Tico Cruz sinta einan, un otro pupil mas di. Sí, nos a oportunidad di kombersá kuné tempran. Sí. Ta nos promé invitado awe. Un otro pupil mas di Henny, bo tabatin den e tempu yòn ei Edwin Abad. Edwin tambe ban wak tempran. Nos a wak akinan. Bo tabata tin diferente personanan den nos comunidad cu el a trece den guianan. Y por cierto, mi a tende Adri de Palm a bisa nomber di Van Eman. Mi conta un, den Dakota eigenlijk, Van Ta e e ta bin dilanti prome ku Henny drenta Dakota antes. E venta dor di traha hopi aña kultul tem den Dakota hopi hende konosé. Tin su negoshi nan no? Korekto, te awe nan tene. Anto e ta asina hopi konosí den e bario Ivancha, anto e ta kuminsá e kaminda den Dakota. Anto e ta kombersá, e ta drenta e kasnan, anto despues e tim ku Henny ta drenta den Dakota. Esei ta loke ami por kòrda di mi infansia den e bario. Anto ora mi tende. E personanan ta menshoná ku ta Vent esun ku ta scout, anto Henny ta esun ku ta firma. Ei bo ta wak e sistema kon el a traha i pone su rumannan tambe hasi e prosesonan den e partido. Awe bo ta weta praktikamente un famia basta grandi, un famia ku el a para el a guia i awe no solamente e famia serka di sanger pero Esnan ku tambe ke el a siña tres derbei ku el a duna balor i rèspèt, awe nan ta dun'é tambe e rèspèt aki tambe bèk. I nos ta bai pasa bèk atrobe pa e parti di e seremonia ku Mi ta kier tomando agradesí mi lugar. kolega Elisabeth Guanipa ku a sa di dirigí e seremonia espesial awe tardi den un forma úniko. Danki Elisabeth, nos ta tuma over for di e momentonan aki. Un otro bon amigo di señor Henny Eman ta señor Hans Shinfat y a lanta hunto den bario y awe e ta bay comparti algun pensamento y algun anecdota cu el a comparti cu señor Henny Eman. Adelante señor Shinfat. Distinguido autoridadnan y oficialnan. Stimado miembronan di famia Eman, apreciable amigonan di Henny, damas y caballeros. Politica ta un profesion noble pasobra no tin nada mas importante cu goberna bo pais pa contribui na siguridad y bienestar di bo pueblo. Pero goberna un pais no ta nada facil. Como gobernante bo mester deal cu mil y un problema y retonan tur santo dia durante bo periodo di gobernacion. Y pa supera y resolve e problemanan aki como gobernante bo mester. di sierto karakterístikanan ku no tur polítiko tin. E ta rekerí na promé lugá ku bo mester tin un vishon di unda bo kier hiba bo pais. E ta rekerí na di dos lugá ku bo mester tin e determiniashon i perseveransia, energia, kreatividat i fleksibilidat pa realisá bo vishon. E ta rekerí ku bo mester tin e outoridat i karisma pa inspirá, entusiasmá bo koleganan, minister, bo ámtenarnan i bo elektorado pa realisá bo vishon. E ta rekerí talentonan polítiko manera talentonan stratégiko i diplomátiko pa deal ku e gremionan den bo komunidat, pa deal ku bo oponentenan polítiko i vooral pa deal ku e gobernantenan di nos madre patria Hulanda. Fuera di tur esaki, bo mester tin kurason i kompashon pa esnan di ménos rekurso ku mas mester di bo ayudo komo gobernante. I por último, bo mester ta dispuesto pa hasi sakrifisionan grandi pasobra un gobernante íntegro i honesto ku no ta abusá di su poder pa enrikesé su mes òf pa enrikesé su friends and family, nunka no lo bira riku. Henny, danki Dios, tabata tin tur e karakterístikanan aki den abundansia. P'esei, nos mester ta agradesido ku Henny tabata e promé minister-presidente di Aruba i ku Henny por a konstruí e fundeshi di Aruba ku nos ta biba aden awendia. E ta importante pa rekordá i duna honor na Henny pasobra nos hendenan hopi bia, demasiado hopi bia, tin e tendensia di kere ku tur e kosnan ku ta hasi nos bida sigur i agradabel, di un òf otro manera a bin kai fo'i shelu i sin ku nos ta kòrda ku e kosnan ki semper ta fruta di esfuerso, trabou i sakrifisio i vishon di polítikonan manera Henny. Mi ke djis duna tres ehèmpel. Danki na Henny, tur arubiano ainda tin su pasport hulandes i danki na Henny, Aruba ainda ta forma parti di Reino Hulandes ku tur e bentahanan ku esaki ta trese kuné. Paso ta Henny ta esun ku a logra kita e fecha di independensia di Aruba fo'i mesa despues ku Hulanda a mara esei na dunamentu di nos status aparte. Un otro ehèmpel, danki na Henny tur arubiano tin karchi di azv ku ta garantisá kuido médiko adekuado i pronto na un i tur a base di igualdat i si ta nesesario asta den eksterior. Danki na Henny nos industria turístiko ta floresé pasobra Henny a habri porta pa kresementu grandi di nos sektor turístiko ora ku e otro pilar ekonómiko, nos refineria, a sera. Mirando pa futuro, mi ta orguyoso i kontentu ku Henny su tremendo ehèmpel i su herensia polítiko admirable por forma un fuente di inspirashon pa e gobernantenan ku lo goberná Aruba den e añanan nos dilanti. Mi tin tambe e pleno konfiansa ku den e siguiente periodo di gobernashon Mike i su koleganan di partido avp i Gerlin i su koleganan di partido Futuro, e partner di koalishon di avp, lo sabi di duna e debido honor na e tremendo ehèmpel i herensia polítiko admirable ku Henny a laga atras pa nos. P'esei mi ta kombensí ku Henny su alma por i lo sosegá na pas. Masha danki pa boso atenshon. Nos ta gradisí señor Hansel Shinfat tambe pa su palabranan. E seremonia ta kontinuando ku músika trankilo p'e atardi sigui den forma spesial. Sin música. Bon, e abogado Shinfat Ivantje a describi e amigo personal y el a pidi pa tur politico para pa integridad como politico pa bo guia bo pais. Si bo para p'esey lo bo por haci bo trabou manera debe ser. Un ehempel cu e kier a duna di su amigo personal den e caso aki señor Henny Eman. Exactamente. Nos haña un oportunidad un rato asina ki ta tin e momento pa nos bay asina ki condoleer e familiar. Sigur sigur ta con cu bo tin cu haci. Nos ta nos trabou, nos a papia cu nan, nos a cera conoci cu nan, nos a practicamente topa cu nan na varios ocasion y toch e ta na su lugar pa asina ki bo duna un buen respet. Pa kondoler un momento. Si bo tin chèns di hasi esaki, bo ta deseá di hasi esaki i si trabou ta permití bo pa bo por sali un rato hasié, sali hasié un rato asina ki bo tambe ta parti di e dispidida aki. Sí, nos ta weta den e momentonan aki, bèrdat e personanan ta yegando, dunando kondolensia na e famia i ku e músika suave den e background nos por personanan ku añas nos a weta e staff, e personal ku a traha ku Henny den e promé gobièrnu na su ofisina, nos a weta un par di nan. Pero niun no ke bin dilanti pantaya papia un tiki, konta un tiki di nan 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 eksperensia personal trahando bou di señor Henny Eman, pero nos a wak varios di nan kinan ku a traha kuné. Mientras nos ta bay purba wak si nos por haya señor Marco Christian Ivancho, mi ta bay purba haya wak si mi por haya ora. Mientras tanto Johnny Scarbay ta riba piano cu ta entreteniendo tur esnan cu ta kinan presente y tin un team cu ta percura pa algo di bebe, algo di come pa tur cu ta kinan presente pa asina ki por pasa den e dia largo aki. Ta un sacrificio cu hopi ta haciendo pa asina ki duna e honor y respet na despedida di curpa di Henny Eman. Nos ta kinan, mientras tanto cu nos ta purba haña Marco Christians tambe pa nos por combersa cune. Nos tin un programa ainda basta largo, mi ta mira ainda ki tin Wendrick Cecilia tambe lo hiba palabra. Nos ta mira kinan Minister Xiomara Maduro tambe lo hiba su discurso mas aki rato. Nos a combersa cune awe meinta, Robertico Tico Cruz. Tambe lo hiba palabra ainda. Nos tin e Jan Peter Balkenende, ex premier di Hulanda cu tambe ta akinan, tambe lo bay hiba palabra djis aki rato. Y nos lo tin palabra di Mike Mike Eman mes como e clausura prome cu Dominee Dominee lo hiba palabra esta señor Hazenoot. Ku lo hiba palabra den e parti, esaki ta parti di programanan ku tin ku bin sosodé ainda durante e oranan aki, ya kaba den oranan di mèrdia aki, pa asina aki huntu ku mi, mi ta wak señor Marco Christians. Señor Marco, bon tardi. Bon tardi. Kon ta bai? Bon danki. Komo shen aña pasá mi a wak bo. Bèrdat. Marco, un plaser di ta huntu rato ku nos. Marco, e sentimentunan awe? Sí, E sentimentonan ta duro, no? Nos a perde un gran lider, un gran politico, un homber cu ta stima nos pida baranca Aruba, cu den momento cu el a drenta den politica, el a cuminsa haci su obranan pa cu Aruba, pa bon di Aruba, y mi tin cu bisa cu nos no por bisa nada si no ta bon so e homber cu a haci esta awe difunto Henny a haci pa Aruba. Den momento cu el a drenta mi por bisa esey. Pasobra ora ku nos ta bai den parlamento, ami komo miembro di parlamento, e homber tabata masha skerpi. Tur dia si ta por mainta prome ku nos bin trabou, ocho or kaba nos ta reuni, repasa dianan di trabou, pone nos na altura kiko ta pasando den su gobernashon hunto ku su ministernan y e tabata dinamiko, masha masha dinamiko y asina mes anochi trobe den partijraad E ta duna splikashonnan amplio kiko nan gobièrnu ta hasiendo i tur miembro ta liber pa hasi tur pregunta ku e tin na Esunnan ku ta e ministernan ku ta presente e ora ei. Awe defuntu Henny tata tin tin un amor grandi pa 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 Aruba. Mi mi bai un tiki mas personal, señor Marco, kon bo konosé Henny? Bel, ami a konosé Henny ora ku el a bin den politica, pasobra mi tata den politica prome ku partido Ruba di señor Watty Vos, anto dado momento M'a tende di hende, mi a mir'é tambe, pero ora ku avp ku Ruba a join, anto e ora el a bira gewoon avp, i ora nos tur tambe a bira avp. Mientras ami van huis uit, di kas, di mi mayornan, avp. Des e generashon di mi tata, mayoria tabata avp. Anto zodoende, anto di e manera ei tambe ora ku nos a a bira avp ma conoce Henny y despues nos a bira echt no solamente un lider pero un close friend dus hopi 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 confiansa. Marco a fungi tambe como presidente di parlamento. Si, nos nos sirbi como presidente di di parlamento tambe di promena anto despues tambe y ta un tremendo trabou p'esei mi ta contento ora mi ta den e prome fila ei varios politico di Kòrsou ku ya mi konosé di sorry di e tempunan aya i mi bo ta sinti no e apresio ku nan tin pa pa Henry pasobra nan tin e konfiansa i di a hiba kombersashonnan hopi amplio na na Kòrsou. Nos mes a ta bai Kòrsou tene reunion na Kòrsou anto ku hopi interkambionan hopi importante den dentro di e relashon Ku Aruba, anke Aruba tin su status aparte, pero semper a keda kosnan ainda ku ku si ku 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 regla. I e tabata un eksperensianan masha bunita e ora bo tende e sigui e tipo di politikanan ei. Si Marco ta mira awe e politica generacion nobo ta tumando over poco poco, ta mira hopi cambio, hopi cambio den esakinan. Kico ta opinion di Marco? Ainda awor aki ku ta sigui politica di aserka, kiko ta e kambionan ku bo ta mira den e hobennan di awendia? Ami ta kere mas bien esaki ta kuestion atrobe di generashon, no? Di un otro generashon kompará ku nos generashon. I esun di awor aki nan ya ya tambe ta hendenan grandi kaba, òf di nos tempu, e muchanan awor òf ya esunnan dje awor tambe tin otro pensamentunan. Hopi biaha nos no ta di akuerdo ku nan. Pero ta nan pensamentonan ohala cu nan sigui si den e liña cu nos dje tempo ei of Henny te haci por menciona nel defunto Wouter Vos tremendo politico anto asina ei pa por sigui mantene e e parti di progreso di Aruba e parti positivo pasobra esey ta importante y no bira laga cos bay con cu ta. Ultimo palabranan, mi sa si kisas Carmichael lo tin Sí, un Ivan, un mientras pregunta ainda. mi tòg mi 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 un úniko pregunta ku mi ke hasi señor Marco Christian ta nos por papia di e historia bunita di e trabounan di Henny, pero e parti sosial di Henny, e e e e parti su humor fuera di e ta lider, fuera di ta un prome minister, fuera di ta un dignatario, kon a bai ku esei? Parse ku no, no? Su mir'é. Pero e ta un homo chistoso, tin biaha ta tira su kono ta keda hari hehehehe. E sa tira hopi chansa, e ta gusta tambe. Mi sa dje pasobra varios bes e ta invita mi pa nos bai bishita cierto hendenan, anto semper e ta conta su cosnan, anto si bo mir'e normal, gewoon bida normal asina, bo ta bisa no, hende ta un homber serio. Pero e tin su parti humoristico tambe, e no ta. E no ta un hende ku seku na modo di papia, ku no ta hasi chansa, etcetera, etcetera. Danki señor Christian, un placer di wak señor Christian. Masha danki tambe, masha danki tambe pa pa e rato aki, mi ta aprecia, mi ta aprecia mundo. Danki Si, si, señor. si, si. Poko poko e señor ta sinta Masha ahi tras danki. mes. Si. Ok. Da, Marco ta bai pidi esneki ta bai sali for di esaki. Nos ta dun'e un oportunidad pa e por sali for di e conversacion aki. Nos ta pendiente di un otro invitado cu nos ke bai papia cune. Mi ta wara Carmaico rato pa e trece. Pero asin'aki nos ta purba haña mas di e hendenan. ku konosé Henny, ku a traha huntu kuné, ku tin algu pa konta ku nos. Mi tin akinan señor John McNamara. Así es. My name is John McNamara. I'm the Consul General of the United States to the Dutch Caribbean. And I flew over this morning to pay our respects, entire consulate's respects, for a pioneer, a very, very important leader in the history of Aruba, three-time Prime Minister, Eman, and it's our honor to be here, express our condolences to his family and all of the wonderful people of Aruba. Have you ever met Mr. Henny? No, I only recently arrived to the Dutch Caribbean in September, but I've read a lot about him and I understand the great impact he had on modernizing and making the, the Aruba today what it is. Yeah, it's very nice, and we like to say welcome that you are here on the island to pay this tribute and respect for him. It's very, very, very well appreciated. Thank you, and as I said again, it's an honor to be here and pay our respects. Are you working with the government at the moment? The consulate works with the governments of all six islands of the Dutch Caribbean. We have a number of programs that involve helping migrants and helping with English immersion and other programs and scholarships. So whether it's Aruba or all the other islands, yeah, we work closely, we're allies, and we're very interested in helping as partners to advance the interests and the position of the Dutch Caribbean in this region. Where are you living? On the island, Aruba, or in Curaçao? Our consulate is based in Curaçao, in Willemstad, and that's where I live as well. Okay. Nice to have you here. Nice to talk to you, next meet you, and a lot of success. Thank you. So despues un consular ku ta traha akinan ku nos a topa Carmichael. Hopi interesante pa nos pa kombersá ku hendenan ku bo no ta imaginá kuantu trabounan ta tumando lugar rònt den nos islanan karibense. Korektamente el a bin for di Kòrsou bin ekspresá e kondolensia den nòmber di e gobièrnu merikano i bo ta wak e nivel no Ivan? Bo ta wak e personanan diferente konsuladonan ku ta presente diferente di e kònselnan ku ta kinan kònselnan mayor tin tin representante di e konsuladonan ku ta aki presente pues e ta e ta un un atardi mi nan ta bisa di definitivamente di rindi e rèspèt i honor na loke Henny Eman a hasi den su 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 karera komo lider polítiko, komo polítiko, komo prome minister di pais Aruba. Exactamente, wow. Esaki ta hendenan ku bo no mira nunka, anto bo ta ser konosí ku nan. E ta interesante, hopi interesante bèrdat pa bo topa ku nan i por haña un tiki input i bo ta mira tur e manera ku bo a bisa Carmichael e nan ta bin pa duna e rèspèt. Sí, i interesante ora i skucha tambe señor Marco Christian ku a fungi komo presidente di parlamento bou di e gabinetenan di señor Henny Eman papia di su su manera kon entregá e ta ku e ta topa ku su miembronan di parlamento, splika nan kiko ta tumando lugá, kiko e no ta kontento kuné, kiko si e ta kontento kuné i pidi nan pa nan ta pa nan ta efektif den e trabou pa asina e kosnan kana bon. Kimen ta interesante pa mira e parti aki, ta interesante tambe skucha ku fuera di di ku ku loke nos a bisa ku si bo no konosé Henny Eman di serka bo lo kere ku e ta un hòmber demasiado streng ku bo no por aserk'é. I i señor Christian ta bisa no, bo tin ku top'é for di esei pa bo konosé kon e ta sosialmente i e ta hopi chistoso tambe. Bèn, p'e banda ei mi no no hay oportunidat ei, pero tur biaha ku mi a ser konosí kuné òf mi a topa kuné ta pa motibunan di di trabou. Bon, e momentunan aki ta bon pa pa nos bisa tur esnan ku ta ku tòg kier bin i duna kondolensia, ku e kondolensia ta te ku tres ora i 45. Pasobra despues di esei e seremonia final Ta bai kuminsá mas o ménos riba programa tres or i. I 50 tòg? Sí. Tres or i 50 e dominí ta kuminsá prepará pa hasi e palabra i último orashon di despedida. Bini pasobra tin tènt, tin fresko, bo por sinta bou di tènt si bo kier, bo no ta nesesario pa bo para den solo. Pa bo por bin bo ta kondoleer i si bo tin bai bek di biaha e fluho ta bai hopi lihe, hopi lihe, hopi bon koordiná pa tanto partido avp i departamento di Instituto di Kultura ku ta hasi e parti aki. Ke men si abo ainda ta pensando ku bo ker bin i pensa no bo por bin pasobra e koordinashon Ivancho nos tin ku bisa ku ta bayendo hopi bon. Mi sa si bo por logra catch meneer Barr ku ta akinan, meneer Barr a kabe pasa. Sigur sigur ta un di e kombersashonnan sigur nos haña oportunidat di kombersá kuné un rato. E ta bin? E no ke? Un di e personanan ku a traha hopi aña den Sí, hopi hopi serka p'esei mes. Sí, buitenlandse betrekking. Buitenlandse betrekking. Sí, Henry Barr ku tabata direktor hopi aña. A konosé e trayektoria no, konosé e trayektoria. Awe tin otro funshon, bo ta bo ta respetá nan tambe. Pero ta bunito pa mira, atrobe mi ta bolbe bisa tur e ex direktornan, tur e e representantenan ku a yegi traha den parlamento, ku a yegi traha den funshonnan di direktor den pasado bou di e gabinete di señor Eman, tur tabata tei presente. I esnan ku. Komo komo kontrinkantenan polítiko ku tambe a bin i duna e rèspèt ku ta e muestra di e pais aki. Ivan Jordan Coco semper ami tabata lanta i wak i mi ta bisa semper mi a wak e rèspèt di nos pueblo ku den nos himno ta bisa nos kordialidat ta algo úniko. Esei ta e grandesa i awe bo ta wak ku en bèrdat tin un grandesa asina inmenso di rèspèt. Duna na e lider aki ku ta señor Henny Ing. Exacto, bo por ta contrincante den e trabao haciendo esaki, mi ta mi forma di wak cos ta diferente, pero atrobe e respet tin cu keda y esey ta atrobe un di e entidadnan di nos pais Aruba. Nos ta weita rumannan di Henny awor aki para na e caha. Nos ta weita diferente di nan pará na e momentonan ki na e kaha di señor Henny Eman. Tambe nan ta saka no. Bon, nos ta weita e. E rato aki nos a komprendé ku ku Maria Liberia Pieters tambe ta ei, Ivan, nos a komprendé ku el a yega, ku tabata tambe un eks prome minister di Antiasnan. Un señora, sí, un señora ku nos a konosé tambe durante nos trayektoria di trabou na Telaruba. E si mi tin ku bisa un politiko ku ora bo hasi e pregunta i ta kontestá bo. Anto ora e kontestá bo e ta manda e señal pa esun ku e ke pa e señal yega tambe. Pero pero un señora hopi karismátiko, un politiko hopi karismátiko. Pues e e realidat ta ku nos tin ku bisa ku e ta ta personahenan ku awe riba e dia aki Aruba, Reino Hulandes ta dispidiendo Di señor Henny Eman y bo ta weta e respet cu el a crea den Reino, awe e ta haye bek e famia, ta haye un consuelo cu nan ser keri a gosa di un respet y un balor na bida y awe na su dispidida tambe nan ta wak e respet y ta wordo duna na dje. Mi a cabi tira un pik riba e programa, Maria Lebeda Peters, Pieters. Tambe ta invita como orador, dus dies aki rato, no falta mucho, nos lo tende su discurso y caminda sigur sigur esey lo ta un discurso hopi interesante tambe pa nos ta scucha su su mensahe cu e tin pa pa famia, pa Aruba completo. Tambe mi wak ex parlamentario parlamentario Dudley Lucia cu tabata ex presidente di parlamento tambe sinta den e palpito dilanti. A ki rato nos ta iwak si ora ku kos kalma ya banda si mi nos por sake bin ku Dutli ki banda persona ku tabata presidente di parlamento tabatin funshonnan den den Antias i despues den komo pais Kòrsou ke men nos ta purba wak ken nos por gara Ivan bin ku nan trese nan ki banda pa asina Aruba i Reino Hulandes ku ta sigui di serka tantu Telaruba Telecuraçao I tur nos otro retnan sosial ku ta ku ta sigui e plataforma Telaruba di serka awe ariba e dia aki. Nos ta hasié na honor y respet di señor Eman y tambe naturalmente pa henter e comunidad por sigui di cerca e desaroyo aki. Esnan cu ta internacional cu tambe por sigui esaki ta riba YouTube. Bo por mira e presentacion live di e transmision aki riba YouTube pa tambe por sigui e loke ta sucediendo akinan. Esaki ta Telearuba, nos ta keto bai akinan na Plaza Henny Eman Senior, caminda e acto di ceremonia di despedida, e ultimo ayo di ex Premier Henny Eman ta tumando lugar un asistencia hopi grandi di hendenan cu ta akinan pa asina aki combersa cune. Saludos, bon bini na Aruba. Saludos. Señor Lucia, nos ta contento di por combersa un rato. E sentimento di ta na Aruba awor aki pa dispidida di un, no sea mi un dje iconnan politico di e pais Aruba, a comparti cune. Ta kere cu awe Aruba, Reino Hulandes, ta sigui di cerca e despedida aki di señor Henny Eman. Bon, esey no cabe duda cu nos mira diferente ex mandatario cu ta presente, minister presidentenan di tempo di Antias, gobernadornan di tempo di Antias y di Hulanda. Nos a comparti den pasado bastante tempo hunto den parlamento y tambe den gobierno y den Reino. E señor Eman indudablemente tabata un dje grandinan. Un di esnan ku a trese hopi kambio pa Aruba sigur ku su inisiativanan ku el a bin kuné. Anto ku mi tin ku bisa den kuadro di partido, Partido Nashonal di Kòrsou ta un partido ruman. Fei temporada di Dòkter Da Costa Gomez i tata di Mike i Henny ke meni nos tin un laso hopi speshal huntu komo partidonan Demókrata Kristian ke men lòs di fo'i ku den nos ta den parlamento hopi huntu den Reino. Pero komo partidonan ruman tambe nos ta hasi hopi kos huntu, semper ora tin sierto aktividatnan na Kòrsou. Últimamente, ántes Henny, awor Mike i den pasado tambe komo parlamentario, diferente parlamentario tabata bin, tabata huntu. Ke men pa nos e ta un pèrdida tambe. Nos grandinan ta bayendo, pero danki Dios nos ta mira ku e hubentut ta tumando over. Ke men nos tin speransa ku e. Laga nos bisa e loke nos ta kompartí aki lo no stòp. Ni komo partido ruman, ni komo, laga nos bisa rumannan den Reino, pasobra hopi bia manera ántes nos tabatin plannan den kontakto, mayoria bia nos frakshon di Partido Nashonal ta huntu ku frakshon di avp, nos tabata traha hopi plan huntu i nos a logra hopi huntu tambe, pasobra den Reino pa bo logra bo no por ta un so, nos ta chikitu. Pero nos tabata mara forsa huntu, anto nos ta spera ku e hóbennan ku te awor aki tambe lo sigui hasi meskos den e kuadro ei, pasobra ta, manera nan ta bisa na hulandes, ta samen sterk. Ora ora papia di e karakter di un polítiko manera Henny Eman traha huntu ku Antias e tempu ei, mirando ku Antias tambe tabata kier a wak i sondia pa pa un dia tabata meskos ku Aruba ariba su propio pia. A dura añas, pero kon a bai ku e relashon e lucha e konsehonan pa por a logra ku awe tin un pais Kòrsou? Bon, nos a logra yega pais outónomo den Reino. Nos tin ku bisa, bo mes sa, tabata tin hopi referèndum a wòrdu tuma tene, kaminda no ta tur isla tabata riba mesun golflengte. Bo ta tin por ehèmpel Statia ku tabata keda keda den Antias, pero un pais so por keda den Antias ora ku tin otronan ke sali. Keme nos ta kere ku ta bon ku un dado momento kada pais a bira outónomo den Reino, anto for di e base ei nos tin ku yega na koperashon ku otro. Pasobra mi yu a puntra mi poko dia tokante di independensia, ku e ta independien, ku e ta kere ku ora e bira mas grandi e ta independiente. Anto mi a bis'é no tin niun pais ni niun hende na mundu ku ta kompletamente independiente. Pasobra meskos ku hende mester di otro, paisnan mester di otro. Por ta e forma di e koperashon ta bira otro. Kaminda bo ta sinti ku manera nan ta bisa ku bo ta bas den bo mes kas. Pero maske ku bo ta bas den bo mes kas, tin otro kasnan ku bo tin ku keda traha kuné pa kosnan ku bo no tin, bo por bo por komplementá otro. I meskos ku den Rei nos ta komplementá otro, nos no tin Antias mas e Antias di ántes, pero nos ta serka otro. Anto mi ta kere tin hopi kos ku nos tin ku hasi huntu. Pasobra haciendo nan hunto nos por ta mas fuerte, por ta turismo, deporte, tin un cantidad di area cu semper nos a haci hunto, antes nos tin por ehempel futbol, Copa Antiano, awor no ta asina mas, pero esey no nifica cu nos no por organisa un por ehempel un encuentro caminda nos ta bataya contra otro y mi ta biniendo ayera Aruba, mi ta topa un cantidad di atleta hoben, bo a puntra nan den kico bo sa bay competi, nan bay competi den atletismo. Ke men e intercambio ey lo keda pasobra entre eilanden pasobra nos ta cerca otro, nos tin hopi cos comun, antes ey nos mester no cuida eso, pero nos mester sigui desaroy'é. Anto mi ta kere asina hacié cu otro, Corsou, Aruba, Boneiru, maske cu e statusnan ta diferente, pero tin hopi cos cu nos tin cu sigui haci hunto. Danki señor Lucia, placer, contento di wak meneer atrobe despues basta tempo. Despues basta tempo, pero nos t'ey. Danki. Ok. Bueno, esey ta ex presidente di Parlamento den historia di Corsou, Antias, politico cu semper a sirbi su pais, un persona hopi carismatico Ivan, semper cu nos a biaha representa Telaruba na Corsou, semper e tabata e tabata loke ta trata e parti aki. Aruba, mientras tanto, nos ta pasa pa e ceremonia cu ta tumando lugar aki na Plaza Henny. Ainda nos ta wetando personanan ta sigui yega aki pa loke ta trata e parti aki ariba Plaza Henny Eman. Cu ta tumando lugar riba Plaza Henny Eman, caminda nos ta wetando familiarnan y dignatarionan, tambe amigonan y Aruba cu a bin haci e acto di despedida, respet y honor na señor Henny Eman. Mientras cu bo por a sigui nos di cerca for di aumento trempan, nos a inicia henter e transmision aki for di Aurora Funeral Home su salida despues pa cas di partido avp dilanti Bestuurskantoor Parlamento di Aruba caminda el haya su norma y respet pa loke ta su trabou cu el a eherce sirbiendo pais Aruba. Y awor aki, aki caminda pueblo y tur otro invitadonan por despidi di señor Eman. Nos tin cu bisa cu ta durante oranan dilanti un gran cantidad di persona a pasa y a despidi di señor Eman, mientras cu nos a sigui wak politiconan hoben y tambe nos ta witando riba pantaya si nos por wak señor Eddie Cruz, cu tambe tabata un amigo y compañero di hopi aña di señor Henny Eman pa loke ta trata e parti aki den politica, tambe a sirbi pais como minister di enseñansa y tambe minister di husticia di pais Aruba bao gabinete di señor Henny Eman. Pues awe tardi bo ta weta e parti aki tomando lugar y sigur Aruba nos ta treciendo e transmision aki pa bo en bibo pa asina cubri cada detaye pa abo por sigui cerca tambe un bunita historia di pais Aruba. Awe bo por a scucha di. diferente momentonan, diferente anekdotanan, diferente politikonan, pero diferente dignatarionan, konsulado, invitadonan ku a dirigí nan mes i a konta un tiki di señor Henny Eman ku na e momentonan aki awe riba su despedida tumando lugá ariba diestres di yanüari binti 25. Nos ta bai kombersá un rato tambe ku señora Susie Camila Römer ku por sierto no ta deskonosí, un señora ku tambe a dediká basta parti di su karera komo polítiko aya na hermana isla Kòrsou. Awe señora ta na Aruba pa tuma dispidida di un amigo i di un eks mandatario, señor Henny Eman. Kiko ta e sentimientonan? Kiko señora por konta nos di e lasonan di trabou, lasonan di amistat ku tabata tin den durante e añanan di trabou, pero durante e añanan di amistat tambe fuera di polítika ku señor Henny Eman ku awe nos ta dispidí di dje? Bon, mi konosé señor Henny Eman hopi hopi aña, meskos ku su ruman Mike Eman. Nos a konosé otro den polítika i komo kristian demokrata nos ta laga nos bisa hendenan ku ta pensa riba prinsipionan mesun kos. Anto m'a topa Henny den diferente negosiashon ku Hulanda tambe. Mi ta kòrda un dje negosiashonnan grandi tabata ta na 92, 93 ora ku el a bringa pa Aruba keda tòg den Reino. So manera bo sa ta tin e kondishon ku Aruba mester sali. Pero nos a sera kabes huntu komo isla rumannan i nos tur a bisa Hulanda ku Henny natural liderando e lucha ku nos ta haña ku Aruba mester por keda den i ku lei internashonal ta mustra esei tambe. I mi ta kere esei ta un dje logronan grandi di Henny, bo ta mira e stabilidat ku Aruba tin tambe, e turismo, pero e ta mene e. Taxista ka trese mi awe di ku mi, Ruba ta un bon pais. E no ta e mihó pais, pero e ta un bon pais. Anto mi di kuné sí. Esei ta lokual ku bosnan a logra, ku Ruba ta un pais estable i Henny Eman ta na base di esei. Señora, ora papia di e amistad di luchanan politico, Corsou tambe tabata angelá di drenta e pais autonomo cu structuranan ku por a mehorá e situashon finansiero, ekonómiko, sosial di pais Kòrsou. Awe ku ta wak un lider asina ta wòrdu hiba su lugá di sosiego, kon señora ta weita e kambionan trascendental polítika ku a tuma lugá durante e añanan pa tantu Kòrsou i Aruba i e otro islanan den serkania? Bo wak, mi ta kere ta bon ku kada isla por goberná su mes. Loke sí mi ta mira ku nos tin ku desaroyá mas ta kon nos ta kolaborá huntu. Pasobra sierto kos bo por prepará huntu, anto kada ken ta skohe su mes desishon. Laga mi nan un ehèmpel simpel, por ehemplo traha lei. Nos tur tin tiki hende pa traha lei. Si bo repartí e leinan over e diferente islanan, anto bo ta traha konseptonan Anto kada isla ta adapt'é manera e ke. Anto bo ta mir'é den hustisia, ku nos ta sera kabes huntu, un kos manera wardakosta ku ta un logro di eigenlijk e islanan, Aruba ku Kòrsou a bringa p'e tempu e Antia. Bo por logra muchu mas ora ku basá riba bo propio outonomia bo bisa, oke, esaki ta e áreanan ku nos ta traha huntu. Ke men mi ta kere Tabata bon pasonan pa tin status aparte, Kòrsou outónomo, Sint Maarten outónomo, pero mester desaroyá mas fuerte kiko a base di bo libertat bo ta traha huntu riba dje. Señora, mi sa ku añas for di promé ku Kòrsou a bira dies dies drenta pais, semper e deseo tabata pa e islanan por tin turismo interno. Tin esaki no por logra. Nos sa ku aña pasá òf dos aña pasá kuminsá kombersashonnan, tampoko ainda no por logra. Ainda señora ta kere esaki lo bira realidat un dia basá riba e kambionan polítiko ku ta tumando lugá? Sí, mi ta kere muchu mas fuerte nos mester tini un, laga nos bisa palabrashon riba e parti ekonómiko i fiskal, manera bo tin na Europa tambe. E islanan mes por trahe di moda ku bo tin un fluho di kapital i hende muchu mas grandi ku nos tin awor. Anto bo mester favoresé di un òf otro moda e turismo di e islanan mes. Pasobra ora bo bai wak bon kon karu ta pa bo bin Ruba òf pa bo bai. Kòrsou, hopi bia un hende ta bisa, ai wèl, mi ta bai Miami. Bo komprendé? Pasobra e ta asina karu ku eigenlijk e ta bira no atraktivo. Anto mester tin sistemanan ku bo ta logra tòg pa e tarifanan entre e islanan bo por bah'ele. Señora, por ultimo, anke nos ta dispidiendo awe di un lider politico, un icon di politica aki na Aruba y den Reino Hulandes, Kòrsou ta bai tin eleccion muy pronto. Con e sentimientonan aki ta? Con ta weita e futuro di e eleccion cu ta dilanti porta pa pais Kòrsou? Bon, mi ta mira el un bon eleccion. Mi mes partido cu ta pen a join partido man, dus dos partido a join otro y mi ta kere ta asina mester forma union den un pais. Anto na final ta pueblo ta husga, pero mi ta sinti mi bon eigenlijk den e politica di nos, por ehemplo nos ta den bario, conversacionnan cu bo ta hiba, mi ta kere cu nos partido ta eigenlijk bon para. Danki señora, hopi exito cu e eleccion dilanti y un miyon di danki pa permiti nos rato. Danki, semper na orden. Esey ta señora Susie Camila Romers cu hopi aña tabata politico, politico activo, lider politico, ex miembro di parlamento, minister di Antias y Corsou y ta sigui mene ke la bisa den e parti aki tambe bi duna respet como Partido Ruman Cristian Democrata awe na despedida di señor Henny Eman. Feliz atardi, ta join nos Andrew Vrolijk cu tambe ta join nos awor aki te ne e ratonan final di loke ta bira e cobertura aki. Andrew bon tardi, bon bini den e transmision aki. Feliz atardi sigur Carmichael, feliz atardi na tur televidente, mas cu claro Awe mainta nos a mira desde e inicio di e transmision caminda cu bo persona Carmichael a sa di hiba e transmision aki desde e inicio, despues nos a sigui cu Xiomara como tambe hunto cu Ivan. Awor aki nos ta join en berdad te na final di loke ta trata e transmision awe, sigur un dia solem caminda cu nos ta conmemora un gran politico, un persona cu ta nifica no solamente hopi pa partido avp pero ta nifica hopi pa pais Aruba. Pais Aruba sigur a trascendenta den tanto situacion durante añanan Carmichael y sigur bos na resumi esaki y cu nos ta na awe cu ta na binti 25 mas cu claro nos tin cu gradici cada un dje personanan aki cu a sa di lidera nos pais y awe pesey gobierno a haci dia aki uno estatal y ta na su lugar tambe mas cu claro nos tin un hoben aki hunto cu nos cu sigur pa partido avp. Tambe a trascendenta durante añasnan diferente lider, awe como lijsttrekker di partido avp, pero sigur bo ta mira bek n'e legado cu cada un lider a laga atras pa bo persona. Feliz atardi Wendrick, e palabranan ta pa bo, p'e pueblo di Aruba, mas cu claro como lijsttrekker tambe di partido avp. Un feliz atardi, feliz atardi pa mi ta un momento awe di reflexion. Mi ta kere pa comunidad di Aruba awe nos ta convivi cu. Nos tin ku despidí di un gran lider, i mi ta kere ku e portanan di Reino Selestial ta habri awe pa risibí señor Henny Eman i koron'é ku korona di ekselensia den servisio públiko. Esaki ta lokual ku ta nifiká pa mi, esaki ta lokual ku ta nifiká nos pa nos komunidat, pa lokual ku el a hasi. Su kontribushon, su dedikashon, e manera ku el a liderá den su tempu ta unu hopi impreshonante ku a logra atendé i i transformá nos ekonomia di un ekonomia industrial pa un ekonomia turístiko. Si por mira Universidat di Aruba, si por mira kreashon di un azv, tur ta konseptonan grandi ku a wòrdu introdusí na Aruba ku awe ta fundeshinan ku anos komo e generashon nobo por sigui konstruí riba dje. I mi ta kere ku na e momentonan aki ta un momento di hopi hopi profundo reflekshon pasobra mi mes no a Biba, experiencia e temporadanan aki nos dos no a experiencia, pero si awe nos por mira e vision y dedicacion, nos por mir'é bek den nos pais awe, cu e impacto cu el a laga a traves di su politica awe ainda nos por goza di dje. E frutanan di su labor te dia di awe anos como e generacion nobo ainda por goza di dje. Y mi ta kere cu mi lasonan cu señor Henny Eman ta. Bo tin liñanan invisibel ku ta konektá nos pasobra mi bisabuelo, Pedrito Breite, tabata un dirigente di e bario di Nort pa señor Henny Eman i a stima señor Henny Eman mesun ku su propio yunan, a kana kuné, a konfia den su liderazgo, a konfia den su kurashi, a sostené na momento ku el a bini bèk Aruba. Ku el a disidí ku e ta bai tuma riendanan bèk di partido avp, mi bisabuelo a para i bisa, Den e lider visionario i inspirador aki, ami ta bai kana su tras. Mi ta bai kana banda di dje, mi ta bai respald'é, pasobra mi ta bai kere den su vishon pa Aruba. I awe nos por mira ku Aruba por a gosa di un polítiko, di un gran estadista, di un gran persona, un lider, un tata di famia ku tambe a sa di unifiká su famia, pero tambe a krea pa nos e fundeshinan di nos prosperidat, e fundeshinan di nos dignidat, pero tambe semper a papia di union. Nos por kòrda e palabranan Frente Nashonal ku semper ta ta utilisá, ku semper ku nos ta kere ku un komunidat, pa chikitu ku nos por ta, uní nos ta fuerte, dividí nos ta pèrdí i tur esakinan ta enseñansanan i legadonan ku a keda pa nos e generashon nobo pa nos sigui karga. Manera mi a indiká, awe nos tin e privilegio pa sigui konstruí ariba e fundeshi fuerte ku e lidernan promé ku nos a konstruí. Sigur Wendrick, sigur ta nos trabou, entre otro di Telaruba, pero abo tambe komo lijsttrekker i futuro lider tambe dje partido mi ta sigur dje esaki, pa keda siña nos hobennan lokual ta keda di nos personahenan ku a sa di hiba e pais aki dilanti, no solamente di Status Aparte, pero promé ku Status Aparte Aruba tin un historia, un historia grandi i komo partido pero komo pais nos tin ku keda rekordá kada un lider ku a sa di hiba nos pais dilanti i esei ta trabou tambe di nos di Telaruba pa keda demostrá kiko ta historia. Pa bo persona, ora bo ta wak e inspirashon di un persona asina, e pueblo ku a biba kuné, Kiko e ta vision ku ta duna abo tambe pa djawo bai dilanti sigui kuné? Sí, e ta pa mi ta un momento hopi inusual pasobra mi ta posishoná ariba number un di partido avp, e mesun posishon ku ku Henny, sí, e grandinan tabata okupá i mi ta kere ku den momentonan aki hopi di e enseñansanan ku a laga atras, dedikashon na bo pais, pashon pa sirbi bo pais, ku bo tin ku aspirá pa tin e konosementu, no aspirá e posishon, pero aspirá e konosementu pa bo por funshoná i ta di benefisio pa bo komunidat. Tur esakinan ta elementonan ku ta keda tras komo nos komo inspirashon, komo un personanan hopi humilde di kurason, hopi simpel, ku na momento ku bo a tuma e reto pa bo sirbi bo pais, bo no ta hasié pa bo propio interes. Pero bo ta hasié p'e interes di bo komunidat. I mi ta kere tur esakinan ta elementonan hopi importante, e lokual ku Henny tamba siña nos ta e importansia di e polítika di Reino, ku a bini ku un vishon kompletamente distinto riba Reino Hulandes, ariba struktura estatal. I mi ta kere esakinan ta aspektonan ku nos tin ku keda konservá, pasobra ta grandi ta e luchanan ku a wòrdu hibá pa awe nos por tin e status di Reino ku nos tin. Ku nos tin e posishon di Reino ku nos tin i mi ta kere ta importante pa nos sigui konservá esaki, sigui inspirá nos mes atrabes di e historia ku ta hopi importante. Mi ta kere moviendo dilanti komo pais nos mester por konosé nos historia i wòrdu inspirá pa nos historia. Señor Cecilia, tumando un reto importante pasobra historia semper di politica na Aruba e e trend of e mentalidad ta cu hopi biaha ora cu un lider grandi bay esun cu tuma over tin cu carga un peso importante. Mike Eman durante añanan a carga e partido a conoce su ups and downnan. Awor aki bo ta e lijsttrekker pero nos ta convenci meneer Andrew bisa cu pronto Lo bo ta e lider di e partido den futuro ku Dios su poder? Henny Eman tabata tin un pensamentu, un konsepto ku tur hende ku a subi e lista di avp mester keda humilde i traha na bienestar di pueblo i evitá ku nan ta den boka di pueblo negativamente. Kisas a lo largo di bida bo no ta bai tin kontrol ariba tur politiko, niun lider politiko no tin kontrol ariba tur politiko. Pero si tin un kos ku semper pais ki ta para p'e òf polítikonan di ántes ta para p'e i bo skucha tur ku a papia, ta e echo ku semper hende a para pa esun ku ta tuma un posishon, sea di minister, parlamentario, kualker funshon ku e tuma, e para responsabel pa su aktonan. Bo tin un tarea importante awe, òf no awe so, pa futuro dilanti meneer Andrew bisa p'e hubentut i mi ta kere ku bo modelo di keda intachabel, respetuoso pa e komunidat, pa loke ta e legado ku Henny a laga, ta hopi importante. Sigur ku si, mi ta kere e kana den rektitut tabata algu ku Henny a inkulká den kada un ku a forma parti di e organisashon i mi ta kere ku esakinan ta balornan ku nos tin ku konservá. Rectitud, integridad, amor pa pais. No laga bo corazon wordo yena cu cosnan di mundo, pero semper corda bo proposito, pasobra Henny ta un figura cu a comprende su proposito y mi ta kere cu esaki tambe ta un mensahe pa tur hoben, pa tur esnan den nos comunidad cu nos tur a nace cu un proposito y awe Mi ta sigur ku na momento ku Henny enkontrá kara a kara ku su Kreador, su Kreador ta bis'é mishon kumplí. I mi ta kere esei tambe ta un enseñansa ku nos mester karga den nos kurason, ku nos a nase ku un propósito, ku nos tin un meta ku nos a nase p'e. Henny a komprondé i a ehekut'é, i e propósito aki tabata laga un pais mas sólido, ku un fundeshi ekonómiko fuerte, un pais prepará pa prosperá i el a entregá esei ku nos na nos komo regalo i el a kumpli su propósito, el a kumpli ku su mishon ki nan na Aruba den rektitut ku humildat di kurason i mi ta kere esakinan ta lokual ku awe por ta di konsuelo pa nos tambe den momentunan aki. Danki señor Cecilia i hopi forsa pa e trabounan dilanti. Danki. Hopi forsa. Danki. Sigur esaki ta lijsttrekker di partido avp cual ta señor Wendrick Cicilia cu mas cu claro a trece algun palabra dilanti tambe. Sigur Carmichael e tambe menciona esaki y sigur ta algo pa menciona cu en berdad hopi di nos, entre otro ami cu su persona, no a mira gran parti di señor Eman como prome minister. Nos a biba mas bien cu señor Mike Eman como prome minister. Pero awe tur e les ku nos a risibí di entre otro bo persona, Xiomara, komo tambe Ivan i diferente personahenan tambe ku a papia, eks prome minister di Kòrsou, señora Elhage tambe, ku tambe a konviví mirando ku den e temporada ku e kambio di hermana isla Kòrsou tambe a sa di haya sa kiko Aruba a hasi e tempu ei tambe, tempu di status aparte pa yuda Kòrsou tambe den e transformashon ku tuma lugá na binti djes. Korektamente Andrew, p'esei hopi importante. Mi ta resumí, nos resumí durante e kada un ku a papia awe di Henny Eman su su balor, su trabou, su konseho, su guia òf detayenan chikito. I di otro banda, manera nos a bisa, un di e e e palabranan ku awe men inta tambe a resoná ta e eks lider, eks prome minister ku a tobiá di nos pais, señor Nelson Oduber, ku ta bisa, Sòr. Pa no laga e historia di Henny no wòrdu eskibí manera ke mester ta. Pasobra pa bo ta prome minister tres bia di un pais pasobra bo tabata tin e korahe i ba hasi algo pa e pais. El a dun'é rèspèt ei i el a bisa tambe nan por tabata kontrinkante polítiko pero semper nan tabatin un rèspèt mutuo. Ke men ta bunita pa mira ku a lo largo sosiedat i kontrinkantenan polítiko si nos ke yam'é asina ta duna rèspèt. Na un momento importante mene awe pa e famia sa cu politica e por tin su momentonan duro, pica, pero lo ideologia, pensamento, direccion, vision, pero un cos cu semper a uni e pueblo aki ta nos cordialidad, respet y balornan y moral cu semper a lanta fo'i mucha wak den e pais aki. Mene mi a bisa mi a lanta mucha mi a wak Henny, mi a wak difunto Watty Vos. Mi a wak señora Mary Wever, mi a wak diferente di nan ku nan por a diskutí den e sala di parlamento, pero ora bo topa nan na un entierro òf na un lugá sosial, kombersá ku otro ku masha rèspèt. Ke men e legadonan ei kisas Tin ku kontinuá. Tin ku kontinuá. Ta ora pa nos dal e stap na e siguiente nivel komo polítikonan ku ta ehersé e funshon den e pais aki, kuminsá bai bèk na e moralidat. Balor, respet mutuo y ariba tur cos e cordialidad cu mester keda anke tin diferencianan di opinion, di ideologia, di direccion, di vision, pero Aruba mester sinti cu tin respet atrobe, unidad atrobe den e pueblo. Sigur un dje partinan cu mas a resalta y bo menciona esaki tambe durante e entrevista cu señor Nelson Oduber tabata e parti caminda cu e tambe ta bisa Apesar di tur kos, na mantené e stabilidat polítiko di nos isla. Anto esei tambe ta algu ku kisas hopi hende mester para un rato keto i realisá ku apenas ocho di yanüari nos a e di diesdos parlamento den Aruba su eksistensia ta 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 hopi tiki bo por bisa en komparashon ku otro paisnan den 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 nos área di Karibe, hermana islanan tambe ku tin hopi mas añanan hopi parlamento mas ku nos den tiki aña di eksistensia komo pais. Sigur, Aruba su estabilidad politico a hunga un rol hopi grandi tambe riba e economia di nos pais, e finanzas di nos pais. E estabilidad politico aki ta locual e pueblo di Aruba a sa di goza di dje durante e ultimo Na na binti binti i seis awor aki Aruba ta selebrá kuarenta aña desde ku nos a risibí lokual ta trata e status aparte, anto nos a sa di gosa di e stabilidat polítiko aki ku no ta solamente Henny, pero tur e diferente lidernan ku nos a bin ta mira, pero inisiando ku su persona na 86 komo e promé minister president di pais Aruba i awendia e stabilidat polítiko ei nos ta mira bèk den nos ekonomia, den nos turismo, nos ta mira e bèk den e finansas di nos pais ku Aruba a sa di pasa asina hopi aña sin ayudo finansiero mes di madre patria Hulanda ku ta te na momento di covid i e nan ta ta mustra e karakter fuerte manera bo ta menshoná Carmichael ku Aruba tin komo siudadanonan. Kada persona a sa di pone nan granito di arena i e lidernan aki a sa di hiba nos pais dilanti. Korektamente. I bo tin ku duna nan tur balor pasobra a lo largo kada un Andrew na nan manera, na nan vishon, na nan manera ku nan a wak e panorama Aruba a sirbi e pais. Un mihó ke otro, un mas ke otro, un mas dediká Kada ke ken lo ta tin e diferente manera ku nan ta wak. Korekto, pero a lo largo bo tin ku duna nan e balor, bo tin ku duna nan e rèspèt. I p'esei awe ora bo weita e despedida aki for di mainta trempan, bo ta ripará ku Henny Eman a laga algo atras. El a laga un herensia atras ku a lo largo, apesar di tur esei, bo ta weita ku di tur banda, di tur partido a bin dispidí di dje, a bin rindi e rèspèt ei na e famia, pa e famia sa e balor ku el a, ku ku Henny ta laga atras pa pais Aruba. Digno pa risibí e rèspèt kinan. Sigur, sigur. Mientras tanto tambe nos ta kombersá ku señor Fernandez Perna, Fernandez Perna. Perna, ku ta bai join nos un rato. Nos a konosé hopi aña. Yeah. Kon a bai? Kon ta bai meneer? Bon danki. Bon danki. Ta meneer. Kon a bai Andrew? A mi ta bon danki. Meneer hopi aña a konosé Henny, a traha varios biaha kuné riba konsehonan estatal. E palabranan awe. Bon, m'a konosé señor Henny Eman den tres oportunidat hopi krusial. Mi kuminsá ta esun ku mi tabata durante dies aña kònsel di Portugal. I el en e momento ei a bira e prome prome minister di Aruba. Di mi contacto cu gobierno di, den e caso aki, isla Madeira, di cua mayoria di e portuguesnan bibiente akinan na Aruba ta procede, mesco cu ami tambe naci ananan, cu cuatro aña a bin kinanan, mi tabata e interlocor entre e presidente di gobierno di Madeira y señor Henny Eman. El a bin ku delegashon masha grandi pa promé biaha na pais Aruba. Paso e di ku mi, pero José, amo a bisita Antias i di Antias, Kòrsou, i di, ta bèrdat, pero e isla di Aruba bo no a bishita abo. Awor aki ku pais Aruba ta un realidat, lo ta bon pa bo bishita e komunidat di portuguesnan biba akinan i tambe mesun momento konosé e gobernantenan di kabinete Henny Eman uno e tempu ei. Esei a sosodé i pa bisa bèrdat tabatin asina un bon klik, manera nos ta yama, entre dos presidentenan aki, e komo prome minister di Aruba i dòkter João Alberto Jardim, presidente di gobièrnu di Madeira, ku esei a kontinuá na diferente okashonnan un korespondensia, di kua bon bisa e kontakto despues tambe ku ora E ruman Mike Eman a bira Prome Minister, tambe a logra di hasi kontakto ku nele i bishita te hasta e isla di Madeira. E tabata un momento hopi agradabel pa e trabou ku mi tabata tin e tempu ei komo kònsel honorario di Portugal. Un di dos okashon ku mi tabata frekuentá no so ami so pero tambe komo miembro di e komishon ku tabata prepará lokual nos ta yama awendia AZV. No den e forma di ehekutá, pero e preparashon di esei ku a dura kasi nuebe aña. I den e kaso ei e tabata presidí komo e prome minister tambe pa prepará tur esaki debidamente na unda e okashon ei den un otro ángulo atrobe mas sera konosí ku su ekspertisio komo prome minister pero tambe komo persona, komo profeshonal. E ultimo tabata indirecto, via di e gabinete mi tabata pa cuatro aña locual nos ta yama advisor di difunto minister Mito Cruz pa enseñansa y su interes pa locual tabata desaroyo di enseñansa tabata notable. Karakterisando e persona ku nos ta papia awe ku nos ta tuma despedida di djele komo e prome prome minister di Aruba, ami tabata keda kada bia asombrá pa mira kon bon prepará e tabata ta pa e tópikonan, si e ta di konsulado, si e tabata pa loka ta azv i pa despues tambe enseñansa. Bo ta bisa foral enseñansa, ku mi ta un eksperto riba djele, bo ta mira kon e ta hasi su trabou, su preparashon, no na un okashon, na vários okashon. Despues ku mi a retirá di e forma aki, mi ta komprendé dikon. Ainda na tres okashon el a bèl mi, bisa mi, Djo, manera e ta yama mi, tokante tal tal desaroyo den enseñansa. Ta kon e ta? Permití. Henny, bo tin den bo partido diferente eksperto den enseñansa, bo tin na Directie Onderwijs diferente eksperto na e nanan. E di si, mi hiba kombersashon ku nan kaba, pero mi ta balorá tambe bo opinion tokante tal tal parti. Kende no solamente tabatin su ekspertisio, pero e tabata un persona ku ta i kier risibí tambe informashon pa na su turno e ta un bon i e ta keda informá di esei. Esei tabata un periodo ku tabata durante un periodo di kasi trinta aña ku mi ta papiando aki na di djel. Pa señor José, kiko ta lokual awe e komunidat di Aruba ta keda di legado di un personahe asina grandi? Bo sa no solamente pa lokual ta Henny Eman, no? Andrew, mi ta kere pa Politica en general na Aruba mi ta haya cu hopi biaha e ta core, ta logico, bo ta comprende tambe pa locual ta e color politico. Anto tin biaha nos no kier reconoce e estadistico cu ta di un cierto color politico pa esun otronan. Mi ta kere awor aki nos tin cu mira na tur e grandinan cu Aruba conoce y no solamente for di Status Aparte, pero prome cu esey caba. Ya caba den e parti di Antillas y djenan bin paginanan, cada un a haci un trabou casi bo ta bisa pa e chikito cu Antillas ta y despues Aruba, nan ta lagando un legado masha grandi pa nos, locual nos ta bira rond di nos akinanan na e desaroyo economico, pa locual ta e desaroyo social humano cu nos tin ta debi na kada un di nan aporte di un forma profeshonal. Anto den e kaso ei mi ta mir'é tambe ku na sierto momento nos tin ku dun'ele, manera nos ta bisa, krédito i ta lamentabel ku no tur ora el a hay'ele na bida. Awor aki bèrdat mi ta siguiendo tur e media sosial i bo ta haya hopi krédito bèrdat, pero awor aki e mes no por ta testigo di djele. A lo ménos esaki por ta un konsuelo Pa esnan ku a konosé di serka tambe, pa su famianan i mi ta kere un gran aporte pa su ruman Mike Eman. Huntu ku esaki mi ke bisa pa mi karakteris'é no solamente Henny pero tambe Mike Eman, si nan ta mira un problema nan ta mira solushon. Ama simbolisá esaki nan no ta mira e glas. Ku e ta mitar bashí, e ta mir'é, e ta mitá yen. Anto nos tin ku wak kon nos ta yega n'e otro mitá. Na e famia, e amistatnan, partido avp i komunidat di Aruba henter, mi profundo palabranan di pésame. Hopi forsa. Danki, Danki, señor José. Nos ta gradisido pa e rato aki, pa e parti aki. Mientras tanto, Andrew, mi ta bai pasa pa Ivan ku ta bai join bo. Sigur. I aki rato lo mi ta bek pa asina ki trese loke ta bira e partinan final i djekinan pa nos tambe sali pa bai prepara na e otro banda loke ta bira Santana na e momento ku e despedida tuma luga akinan. Ta pasa pa Ivan Kelly Junior. Asina mes nos ta kontinua ku nos kobertura aki mes dilanti riba Plaza Henny Eman kaminda huntu ku mi na e momentonan aki mi ta bai tin Pedro pero nos ta yam'e Shon Pe Krozendijk ku ta huntu ku nos un personahe hopi konosí den mundo polisial pero tambe awendia ta praktiká muchu mas den e parti di katolismo tambe hopi hopi spiritual. Shon Pe sigur felis merdia, atardi na e momentonan aki. E e bida di Henny Eman nos ta recorda awe su legado, pero como e tempo ey den parti di cuerpo policial. vocero tambe durante hopi aña, a a convivi cu su persona tambe den e caso? Sigur cu si. Basa locual mi kier trece dilanti ta e hecho tempo mi tabata Safe Security Manager na airport, con henter e asunto aki a cuminsa mi tin cu bisa cu ora cu mi a wordo acerca pa bay airport, anto tres minister a papia cu mi. Tabata defunto Henny Eman awor aki, defunto Watty Vos tambe descas den den feliz memoria y a papia cu mi tambe Glenbert Croes cu e tempo tabata ministro encarga cu transporte y comunicacion di airport. Anto locual mi tin cu trece dilanti ta cu e no a bay facil pasobra Fey januari m'a wordo m'a wordo acerca y januari te cu december mi tin m'a bisa nan nan a yama mi nan di cu mi tende bo tin cu acepta bisa awor aki si bo ta bay airport si of no pasobra ta un aña ta pasando. Anto mi di ok mi ta warda un rato ora m'a yama mi casa na cas bo mesa mi ta conta tur henter e asunto con el a bay mi casa di cu mi pa wak. Abo ta bai traha, ami no ta bai traha, pero si mi mi ta bo tin mi aporte kondishonalmente, esei esei òf inkondishonalmente, ami no tin problema ku esei. Ora ei mi a yama mi yuna, mi a yama Siver na na aero na Hulanda, Eco Ditwin, nan di ku mi, Pa, tende, si bo ta gana mas plaka, bai no. Mi di, No, no, no ta bai pa plaka, no ta bai pa e apoyo moral. Ora nan di ku mi, No, dal bai, dal bai. Mi di, Ta bon. Mi a yama na gobièrnu, nan di ku mi. Di, dan di ku mi sta bon, mi di ku nan ta bon, mi ta bin. E ora ei mi bai, mi bin akinan, segun mi den lugar di banda di pabou aki, mi a topa sinta Henny Eman, Glenbert Croes i defuntu Watty Vos. Defuntu Watty Vos a rabia pasobra ya e ta perde un hende no, mi tabata bosero di polis e tempu ei, anto e di ku mi, oh bo, e no bisa mi nada, e di ku mi ta laga bo den man di hendenan aki, anto el a hasi un manera un afkeurend gebaar ku su man i el a bai. Ora e hende di ku mi, Sinta bo, sinta bo, no wòri kuné, nos tin ku deliberá, negoshá awor aki, m'a negoshá na bai riba salario, riba kiko, kiko, kiko. Kla, ok, mi ta bai. M'a bai airport, anto lokual ku mi ta ya preta na airport ta un dado momento ku FAA, Federal Aviation Administration, di Merka a bin ku un, un, un ponensia, nan a bisa, òf un regla internashonal bisando ku nos airport, Mester tin na e na e walk through metal detector mester tin un hende, un security manager of shift leader nan mester carga arma. Ora mi ora e director a yama mi di cu nos ta haci mi di ya e koki si ta un ley a ta si nan ta si FAA Merca ta implementa riba nos awor aki nos tin nos tin otro manera di nos tin un cumpli cune. Anto ora e di cu mi wel bay papia cu premier ma mi papia cu defunto Henny Eman. Anto e di ku mi, e di ku mi paskiko ban hasi koke mas fásil, ban hasi koke fásil. Mi ta bai warda di polis, buska bo arma. Mi di kuné, Meneer, no ta bai, bo sa mihó ku mi, bo ta hurista i i bo ta bo ta bo mester sa kon e kos ta. Mi di kuné, mi si mi bai awor e problema ta si mi si algu mi sosodé mi dal un hende un bala na airport, anto hues ta hues ta bati mi dede, ta bisa mi, ey jongen, je moet het beter weten. Esei bo kon ta bai asina. Ku bo ta karga arma zomaar. Ora di ku mi ke nos tin ku hasi anto? Mi di ku segun mi, mi tin ku train mi hendenan. Laga Dichi Cruz di polis train nos. Ora ku nos ta asina zo ver ku train, ami no tin problema. Si mi tira hopi aña na polis i te ainda mi por tira. I te ainda mi por tira tambe, no modo di papia. Pero ora mi di kuné, e di ku mi dal bai hasi kon manera bo ta, laga mi sa. Anto einan mi gosta di dje pasobra e ta un hende hopi franko. E por a bisa mi, No, e konta bai asina, asina ke mester bai. Digo mi, No, hasié manera bo haya ta bon, anto despues mi ta tende. I el a bai bon, nos a train na na wela, nos a tira, nos a ki, despues tur kos wòrdu konkretisá, nos a haya vergunning di di polis i despues tur kos a bai bon. Anto mi tin ku bisa ku ami ta mi ta mi ta kere ku e hòmber aki a traha hopi duru pa Aruba, mi no ta un polítiko, pero mi a vòlke hopi, mi ta kere ku e ta. E ta e ta un persona, e ta un icono, con cu nos mir'é un dignitario hopi respetá. Claro. Esei ta palabranan sigur di Shon Pe, palabranan di consuelo na e famia di sigur señor Henny Eman y e famia completo. Sigur, sigur. Mi ta kere cu señor Mike Eman, henter e famia mester ta hopi orguyoso di nan ruman aki pasobra m'a comprende tambe ora cu e papa a fayece ta e a tuma e timon, e a tuma e batuta di e famia. Mi ta kere cu. Cerca Papa Dios e tin un bon lugar. Masha danki Shon Pepe palabra. Thank you. Sigur esaki tabata señor Pedro Shon Pe Krozendijk ku ta huntu ku nos. Nan nos hala un tiki mas patras i nos ta bai un tiki mas den e sombra na e momentonan aki. Sigur Ivan, un mainta. Di oranan di mainta boso persona tabata bezig ku e transmishon di awe. Kon kon bo mes ta mira awe i mirando kantidat di persona ku mas ku klaro a bini i duna nan homenahe na sigur un legado di señor Henny Eman? Sigur sigur Andrew, grandi, hopi grandi, hopi hende a bini, nos a haña oportunidat di kombersá ku hopi di personahenan ku den un òf otro forma a kombersá a kombersá ku nan tokante e nan eksperensia huntu ku ku Henny. Di kada un bo ta siña algu. No tur bo ta tende e ta kosnan ku bo ta tende den notisia, pero kada un bo ta siña algu di nan. I meskos nos tin akinan un gran konosí di nos tambe, señor Anselmo Puntillas. Anselmo, bon tardi, bon bini. Aka mi prome pregunta pa bo ta, dikon Anselmo ta akinan awe? Bueno, na prome lugar, bon tardi y nos ta expresa palabra di condolencia na e famianan. Logico, nos niun como hende no ke perde un familiar. Claro. Semper tin un impacto. Den cas akinan nos ta tin oportunidad como dirigente sindical di a sinta na mesa. Specialmente den añanan 86. Nos tin un video. Como mi ta spera cu no ta esnan di huelga so. Esun di huelga mes mi a wak. Pero logico ta tin momentonan di confrontacion tambe cu nos minister presidente pero semper cu hopi respet y esey ta conta. Como dirigente bo por tin diferencia di opinion pero cu hopi respet y hopi cla. Ke men e parti ta ta un rol grandi. Pues di 86 bin pa riba ta ta momento pa tur dirigente y e pais mes ta ta momentonan dificil. Pero mi ta kere cu ta tin claridad unda nos kier bay. Esey ta un rol hopi importante. Tin erornan cu a worde comenta. Ta tin momentonan por ehempel cu nos no ta di acuerdo ora cu parlamento y gobierno a aumenta salario di ministronan y parlamentario hunto. Nos a pega formalmente pero e hecho ta cu bo tin keda cu respeto riba es. Sigur, sigur un dje e partinan grandi den e historia di Aruba y ta den e añanan ochenta, comienzo di noventa ta momento cu tabata tin e manifestacionnan hunto cu y direccionnan, palabranan ta wordo dirigi fuertemente en contra di otro pero semper a keda cu locual ta trata e respet tambe. E tempo ey ta diferente tempo di Aruba y ta tempo cu Aruba pasa despues di ceramento di lago, esaki tambe ta momentonan continente pa pais Aruba. No tin duda wak cu e ciere no a teni tres momento impactante, na 83 bay e devaluacion di Bolivar cu afecta nos economia severamente, na juni 84 bay nos prome hotel grandi Caribe Hotel ta cera y despues impacto di y logico e tur hende ta ta cana cu un emocion enorme, imagina bo e cantidad di hende cu a dicidi cu nan ta bandona Aruba y e cantidad di hende sin trabou sin perspectiva di un trabou. Mi ta kòrda na 85 amo a deklará por lo menos ku por lo menos mundu no a kaba ora ku refineria sera, pero hopi hende tuma nos ta malu pasobra e ta un impakto enorme. Mi ta papia pa eksperensia personal, mi tata ke en pas deskanse, maria hopi di nos famianan, mi tata traha 30 aña den refineria, pues nos sa kiko kiko e balor ta ta i pero atrobe ata nos akinan i mi ta kere ku tur loke a sosodé di 86 pa awor, Nos ta cumpli 40 aña di status aparte. Esaki ta motibonan di siña for di e golpinan tambe y percura nos build up ariba loke nos haci bon y loke nos haci menos bon. Exactamente. Si nos bira wak bek, berdad, den diferente di nos conversacionnan, e momento cu señor Henny Eman a bira e prome prome minister di Aruba na aña 86, ta ta net e momento mas dificil pa Aruba cu ceramento di lago. E mundo sindical a hunga un rol hopi grandi. Bon, den e kas aki e trahadó, pasobra e trahadó a akseptá pa kòrta su salario. En ta ta un momento difísil, hendenan ta pèrdè trabou, pero banda di ei bo a akseptá pa kòrta bo salario. I e kòrtamentu di salario no a bai sin konfrontashon. Awendia ainda nos tin efekto dje kòrtamentu ei. Sí, sin duda. Ke men e efekto ei ta serio i el a afektá Tur hende, pero na e mes momento tur hende a comprende tambe cu bo ta haci pa bo pais. Despues na 94 na momento cu ta gana eleccion bek tambe ta un momento pa e pueblo di Aruba na momento cu ta di bia ta cambia di gobierno na despues di 89 pero ta bolbe bek duna e confiansa na señor Henny Eman como e lider di pais Aruba bek un bes mas. Pa pa e parti sindical den momento un gobierno so ta sinta y atrobe bo ta bin haya un personahe cu ta ta tey caba como lider. Tin momentonan e ora bo ta bisa manera ok atrobe un bes mas ban traha cu e personahe aki? Si, e ta yuda den paso ya e partidonan conoce otro, pero cada momento cu cada gobernante drenta e situacion tambe cu bo ta topa ta afecta bo. Esaki ta un rol grandi y na 94 tene cuenta cu. Nos pais a crece rapidamente cu un cantidad di, por ehempel, migrantenan cu nos a tin mester pa bin traha den nos pais. Awe nos ta topando atrobe e mesun situacion practicamente cu den cual nos poblacion ta bay crece. Pues, si bo puntra mi awe mensahe tambe mester ta na henter nos nos gobernantenan, tur grupo di nos politiconan, con nos ta bay enfrenta e proximo dies, binti, binticinco aña nos dilanti. Mira bek na historia tambe. Sin duda, sin duda. Historia. Siña for di esakinan. Danki pa e palabranan y sigur pa e famianan e palabranan di consuelo. Sigur, wak, na un momento manera esaki atrobe ta e parti mas importante ta cu bo ta keda corda e legado di e defunto y loke el a haci pa su famia y pa su pais. Masha danki, señor. Masha, masha danki. Sigur esaki ta señor Anselmo Pontilius. Sigur den e ultimo trabou e tabata sigur mediador di gobierno e ultimo añanan, awor aki ya caba ta disfruta di un pensioen bon mereci, pero conocido sindicalista sigur den parti di entre otro FTA tambe, un persona cu sigur gobiernonan di aña 86 prome cu esey tambe conoce señor Anselmo Pontilius. El tabata formador, informador tambe. Si, y sigur e ta un personahe cu tin un voz fuerte, e ta para pa loke cu e ta bisa. Y awendia bo ta mira bek cu ainda ta goza di un respet grandi pa su persona cual ta señor Anselmo Portiles tambe. Hopi bon. Mi ta mirando akinan tambe. Señor Ivo Valdez. Señor Ivo Valdez cu tambe ta join nos. Ivo. Bon, bon, bon. Feliz atardi. 30 mei señor Valdez. Por conversa. Ivo Valdez tambe a duna presencia akinan. Na un momento cu nos ta celebrando bida en principio di señor Henny Eman. Ta berdad, señor Henny Eman tabata un persona hopi importante pa Aruba. Desde e Staatsaparte di Aruba ta e a enfrenta tur e retonan cu Aruba ta tin y danki Dios cu nos ta para riba nos pia awo. Solamente cu un debe hopi halto pero nos ta bay p'e tambe. Pero el a haci un bon trabou. Esey ta mas importante. Sigur señor Valdez, e grupo grandi cu señor Valdez ta representa tambe di opa, ta esnan cu a biba den e temporada aki tambe. E ta bin cune tambe pa trece mensahe di esnan cu señor Valdez ta representa tambe awendia den e opa. Pasobra e tempo ey Aruba tambe pasa den momentonan y esakinan ta e personanan cu a sa di respalda y wanta e pais aki. Bo tin rason, e tempo ey cu Henny ta na mando, e pensionadonan ta tin un entrada masha chikito mes. Anto el a aumente, anke e ta ta bou mil florin ainda, pero poco poco el a e suma a subi y actualmente e ta na un. Mi bisa bo eerlijk pa SVB e ta 1260 pa esnan cu a biba 50 aña na Aruba. Pero bosonan tur ta na altura cu un gran poblacion di Aruba a biba menos ke esey pasobra nan ta hendenan cu Aruba importa grandemente. Y nan lamentablemente no ta haya un suma di entrada suficiente pa cubri cu e gastonan basico cu nan tin. Awor esey ta un di nos luchanan y ban spera cu poco poco nos por percura y gobierno tambe pa hisa e pension ey moda cu tur hende por biba trankil den e ultimo fase di nan bida, pasobra esey ta importante. Mi no ta kere cu tin un hende na Aruba cu kier bira bieu y pasa trabou ainda. Ba cumpli cu bo trayecto di trabou, bo ke bay trankilomente cas. Pero cu suficiente sèn pa bo por keda na bida. Palabranan di consuelo ne pa famia Eman tambe. Mi ta desea famia Eman hopi forsa den e temponan aki pasobra berdad nan a perde un luchador, un hende cu haci hopi trabou y forsa. Danki pa e palabra. Danki. Danki señor Ivo Valdez. Sigur na e momentonan aki Ivan nos ta wak tambe yegada di mas personahe tambe cerca di nos aki caminda cu ta bay tuma lugar momentonan special tambe pasobra awor aki nos ta en espera pa loke ta trata e parti oficial e agenda E programa awor aki ta uno oficial caminda cu ta bay tin diferente palabranan, speechnan cu ta bay wordo hiba na e momentonan aki y e comunidad di Aruba mas claro ta bay scucha hopi palabra awe di diferente persona cu ta presente y lo ta hibando palabra siguientemente. Na e momento aki nos ta pasando pa bai para completamente un otro un otro spot. Un otro spot caminda sigur sigur e ta un poco mas alivia den sentido di e solo cayente cu nos tin aki nan pa asina ki nos por sigui cu nos reportahenan. Sin embargo nos kier a yama masha danki mes pa bo sintonia y asina ki nos ta acompaña bo te na e ultimo momento di e transmision ki den oranan di cuater y mei atardi. Na mi pasa un rato locual ta trata riba e sketch, e schema cu ta bin siguientemente, pasobra e ta hopi importante pa menciona cu na e momentonan aki nos ta bay drenta den un parti final di loke ta e programa djawe y lo hiba palabra dentro di poco diferente persona. Mas cu claro nos ta bay tin Maria Liberia Peters cu ta bay hiba palabra. Y despues nos ta bay tin Wendrick Cicilia cu tambe nos a entrevista mas cu claro un rato pasa. Tambe lo hiba palabra como e nieuwe generatie di avp. Despues nos tin Minister van de Staat en oud Minister-President van de Nederlandse Antillen mevrouw Emily de Jong Elhage. Tambe nos a hiba un entrevista hunto cu su persona hunto cu Tele Curaçao cu ta ta en cadena cu nos n'e momento ey. Despues den nomber di Gobierno di Aruba, representando Prome Minister di Aruba, lo ta Xiomara Maduro, Minister di Cultura y Finanzas di nos pais, sigui pa Dòkter Robertico Cruz, señor Tico Cruz tambe cu tabata lider di partido avp, y despues nos ta continua cu palabranan di Jan Peter Balkenende, cual ta ex Prome Minister di Corsou, di Hulanda. Y como tambe un amigo cercano di señor Mike y Henny Eman. Y prome cu finalisa e ultimo persona pa hiba palabra ta actual lider di partido avp cual ta señor Mike Eman y despues ta e dominee Peter Hazenoot ta bay conclui cu e programa di awe tardi. Sigur un programa completamente yen. Iniciando un transmision desde ocho ora y mei di mainta den nomber di nos colega Carmichael Bikker cu a sa di tabata presente na Aurora Funeral Home. Despues a continua pa cas di partido avp caminda cu tabatin un ceremonia chikito na cas di partido. Un cas di partido cu su persona señor Henny Eman a sa di trece pa e comunidad esnan, e supportersnan di partido avp. Despues a continua na Gobierno di Aruba caminda Ministerraad completo tabata presente pafó para pa asina ricibi e persona, e persona señor Henny Eman hunto cu famia y despues a pasa pa Parlamento di Aruba manera ta conoci e di diesdos constelacion awe a sali pafó y asina rindi honor na señor Henny Eman. Y despues di rato ey nos ta kina mes riba plaza Henny Eman cual ta e senior, Henny Eman senior y sigur desde e momento ey e comunidad di Aruba por a pasa y haci e acto di condolencia n'e famia, amistadnan, politico, diferente persona cu ta presente aki hunto cu nos y nos di Telaruba a sa di trece tur e momentonan aki pa abo televidente por no a perde ningun momento di un dia Caminda cu manera bo ta bo menciona un rato pasa nos ta celebra bida di señor Henny Eman cu ta ta tres bes prome minister di pais Aruba. Exactamente. Bueno, nos ta na manera cu a bisa nos ta pendiente awor aki di loke ta bay bira e ceremonianan ainda cu falta. For di mainta diferente discurso a tuma lugar caba y nos ta mirando dilanti pa esun di Maria Liberia Peters cu tambe ta un ex Prome Minister na Hermana Isla Corsou cu tambe lo hiba palabra. Nos a busca modo di conversa cune tempran caba pero nos no hañe, no logra ainda. Pero sigur sigur nos lo ta ansioso pa tende su discurso tambe. Una bes cu e discursonan aki tuma lugar, nan ta keda bay tras di otro. Desde e momento ey nos nos transmision ta bay ta completamente dirigi na e maestro di ceremonia cual mi a comprende ta señor Eirin Cruz como tambe Elizabeth Guanipa tambe tabata mas trempan como maestro di ceremonia. Sigur un dia caminda cu mester keda recorda pa tur esnan Ku bo no a konviví ku señor Henry. Mi a bisa tambe Carmichael rato mi a kombersá kuné, polítika en prinsipio nunka tabata un área fuerte di mi. Semper mi tabata mas den e parti di entretenimiento, e parti di festivo, pero e parti di polítika no tabata un parti òf un área difísil. Pero wou ku bo ta bira mas grandi bo ta kuminsá mira ku e ta importante, ku Semper. e ta hopi importante ku bo por. tin bo tin ku hasi hopi mas research, lesa pa bo asina ki ora ku bo yega na e momento di kombersá ku nan personalmente bo sa di kiko bo ta papiando. Hopi bes ta bon pa rekordá tambe i semper mi a bisa esaki, den nos mainta tambe hopi biaha mi ta menshoná esaki, kisas nos ta pensa ku polítika no ta dushi, en bèrdat e por tin su partinan ku ku bo ta bisa ku no ta algu ku bo ta gusta, pero en bèrdat e polítikonan aki ta esnan ku ta dirigí nos pais, e polítiko ta esunnan ku ta tuma e desishonnan. I un dje desishonnan ku mi ta keda menshoná semper ta na momento ku den covid ta un prome minister ta bisa ku nos ta bai keda será paden i nos mester a keda será paden. Esei ta momentonan ku bo ta para keto i realisá kon hopi poder bo voto mes tin na momento ku bo ta bai depositá bo voto na kualkier polítiko di bo preferensia. Pero un polítiko semper ta esun ku ta komandá un pais, ta dirigí un pais. En bèrdat e tin parlamentario pero tur ta polítiko. Bo por bisa bo no ta gusta politica pero semper ta bon pa sigui politica por ta no no directamente pero toch sa kico ta sosode riba bo pais pa na momento cu bo por hiba un un discusion sano mi mi ta mi ta consciente cu discusion di politica tin ora no ta esun di mas sano pero na momento cu bo ke hiba un discusion sano y conversa cu un otro persona en cuanto cualkier tipo di politica ideologia cu bo ta hiba mi ta sigur cu di sa un tiki e conversacion ta bira uno ameno. I e ora bo tambe ta aportá na bo pais, pasobra kisas bo ta edukando un otro persona mas di bo pais, di polítika, i ora kada un siudadano sa hopi mas di lokual ta dirigí e pais aki. I awendia, p'esei ta semper mi ta keda bisa esaki, polítika kisas e ta yuda bo komo persona di sa un tiki, un tiki so bo mester sa di polítika i bo ta bai tin un konosementu grandi mas mas ku bo krese i bo ta bai kisas no gust'é, pero aki dies aña bo por hiba un konversashon bisando ku mi tabata sa esei. Mi tabata sa esei, mama ke mei, mi a eksperensi'é. Sí, des esei ta momentonan ku politika su ròl den e komunidat di Aruba, ròl den kualkier komunidat di di mundu henter, pasobra politika ta dirigí e mundu aki i esaki ta momentonan ku bo tin ku para keto i kisas awor aki en bèrdat Henny, señor Henny Eman no ta un politico cu ami a convivi cune, mi mi etapa laboral a cuminsa te den añanan 2010 bin ariba, pero e ta e ta sigur bo tin cu para y lesa locual scolnan ta siña bo, no ta esey so bo tin cu siña pero bo tin cu scucha for di e grandinan, bo mester sa e historia dje pais pa asina cu cada bes cu bo combersa cu hende, mi combersa cu bo Ivan, mi combersa cu cualkier persona aki nan, mi tambe ke hiba un bon combersacion y sa un tiki. Di di na momento nan bisa mi, ora nan menciona e nomber Henny Eman, mi por mi por hiba un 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 poco palabra, un poco palabra, un conversacion cu nan y y y y sinti bon tambe di conoce un lider cu no tabata den mi epoca, pero cu toch a hiba nos pais dilanti asina aki. Exactamente. Bo sa, casualmente den preparacion pa esaki nos a lesa diesocho di maart edicion numero dos cu ta un buki cu a saca historia en principio con Aruba yega na su status aparte y pa despues e himno y bandera a keda asi pa Betico Croes cu tur esey. E tabata sumamente bo sa ma enjoy lesa e e informacion bo ta bisa caramba nos falta hopi pa siña di kico ta nos historia. Anto e esey ta un cos cu bo ta bisa mester tuma e bo ta bisa promove den nos hubentud den nos hobennan cu ta bay na scolnan mas avansa pa cuminsa bay un tiki den e tipo di informacionnan ki busca nan pa bo sa. Ora ku un kombersashon yega, foral bo ta bisa bo ta bo ta traha den un medio di komunikashon, anto bo mester por hiba un kombersashon sano ku ken ku ta. Asina mes na 2010, manera por ehèmpel na 2010, djes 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 a disolvé Antillas Hulandes. Hopi di nos kisas no ta ni a nase, den mi kaso, mi no a nase ni Aruba den e konstelashon antiyano. Nos ta pensa Antillas lo a disolvé na e momento ei kaba. No, Antillas Hulandes a disolvé na djes, djes, djes. Dus na djes di òktober 2010. E ora ta e momento ku e Antillas ku Aruba ya kaba separá for dje a disolvé. I awe nos tabata tin e lokual ta trata e promé minister di pais Kòrsou i e último promé minister di Antillas Hulandes kual ta señora Elhage. Dus eseinan ta historia ku semper ta bon. Pa bo persona sa pasobra Antillas Hulandes kisas na skol nan ta siña nos, nan ta bisa nos tambe otro of e grandinan ta bisa bo depende kua banda di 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 medaya bo ta skuchando nan lo bisa bo Antillas ta ta malo otro ta bisa bo Antillas ta ta bon pero nos a nase den un den un Aruba nos no sa kiko tabata sosode e tempo ey y esaki nan ta e lidernan ku a sa di hiba Aruba dilanti pa awe nos por ta gosa di e libertad ku nos ta biba di dje tambe. Exactamente, exactamente. Bo ta comprende hopi kos si bo bai. Berdad, buska historia pa bo sa. E historia, e historia semper ta algo hopi great pa sa. Y manera bo ta menciona diesocho di maart ta keda un fecha caminda, un fecha glorioso pa cualkier Arubiano, pasobra e dia nos ta celebra nos himno y bandera. Nos ta na Plaza Henny Eman kina un tiki mas pariba tin e Plaza diesocho di maart caminda cu tin e 2000 y pico firma cu a inicia na aña diesnuebe cuarenta y algo. Riba un diesocho di maart tambe. Corecto. Dus eseinan ta historia. E diesocho di maart no ta djis un diesocho di maart cu nan a dicidi di escoge. E ta un diesocho di maart cu ta nifica hopi. Anto esei ta historia cu semper bo mester busca pa sa pakico nos ta celebra e fechanan aki y cu e politiconan, manera mi a bisa un rato pasa, e politiconan nos no ta gusta nan tin ora pero ta e politiconan a sa di drive e pais na e momentonan aki. Exactamente. Anto djis banda di nos aki nan mes tin e E memoria di e 2147 firmantenan aki ku ta hopi interesante pa por buska historia di esei tambe. Asina mes. Na nos resumí kon e dia mes djawe bai. Ta un dia sumamente largo. Nos mester gradisí tur esnan, e komishon, gobièrnu di Aruba su komishon di kultura ku a sa di hasi e dia aki uno sigur di rekordá pa e komunidat. No solamente e famia, pero pa e comunidad henter cu a convivi cu señor Eman durante su su tempo. Pero tambe despues nos tin e comision tambe di parti avp, di parti e famia, cu tambe a sa haci e dia aki uno memorabel tambe. Pasobra awe ta un dia cu nos tin cu conmemora, celebra e bida di señor Henny Eman, cu awe despues di segun e schedule, e programa lo ta bay ta terminando pa cuater y mei. Y den momento ey nos tin nos colega Carmichael cu lo ta na lo ta un bes mas na na Santana di Protestant caminda cu lo ricibi e yegada di e sigur hibando na su ultimo lugar di sosiego eterno cual ta di señor Henny Eman. Sigur sigur un transmision sumamente grandi pero nos ta orguyoso di hacia. E dia ta un dia pa pa educa nos mes tambe manera bo a bisa Ivan y esey ta algo cu nos tur tin cu keda recorda riba e dia djawe caminda cu diferente Dignatario, personanan den komunidat ku a biba ku su persona a sa di trese e mensahe dilanti i laga nos sa ken tabata Henny den nan perspektiva, Den no? nan perspektiva, Den nan eksakto. perspektiva. Kada persona ta mira di un otro manera, anto e perspektiva ei ta lokual durante di e reunion di djasabra nos a papia tambe ku nos lo ta deseá di trese esaki dilanti pasobra e perspektiva ei kada persona mester sa di dje. Esun ku esun e manera ku Ivan ta wak, e manera ku ami ta wak i e ora abo televidente tambe por sa de diferente forma kon a konviví ku señor Eman. Eksaktamente, atrobe nos ta atrobe dichosamente ta bibando den un pais asina demokratiko i i danki na nan ku awe ketu bai nos ta keda un pais demokratiko kaminda nos por tin papiando di perspektiva nos kada un por tin nos ideologia, nos tur tin nos pensamentu pero atrobe Ora nos bini hunto, esaki mester kristalisá den un trabou manera ku nos ta hasiendo. E parti demokratiko ta hopi importante. Hopi, hopi Seis di importante. desèmber último nos a sa di bai urnanan elektoral. Nos a selebrá demokrasia e dia aki i nos por a mira ocho di yanüari último tambe kaminda ku e di diesdos konstelashon di Parlamento di Aruba a ser instalá. Esei ta demokrasia. Asina bo ta selebrá demokrasia. Kada persona riba e pais ku tin derecho di voto por bai depositá nan voto pa e persona di nan konfiansa, e polítiko di konfiansa. I awe nos ta gosa di dje un parlamento nobo, konstelashon number 12. I despues tambe awor aki nos tin e parti kaminda ku señor Mike Eman komo tambe señora Gerlin Cruz ta forma parti di e parti di formashon di e siguiente gabinete. El a el a conoce un paro un rato desde siman pasa pa motibo di luto, pero den e siguiente dianan despues di esaki e ta ranca sali y pronto Aruba lo conoce kisas un gobierno nobo of nos ta nos ta mira si e por bolter y ahora nos ta mira cu locual ta trata señora Gerlin kisas por sinta reuni tambe cu otro partido. Pero esaki te den momento aki e dos formadornan ta señor Mike Eman cu ta hunto cu nos kinan tambe y despues hunto cu señora Gerlin Cruz. Esey ta democracia cu nos ta bibando riba nos pais actualmente. Mi ta ta mirando cu e maestra ceremonia na e momento aki Eirin Cruz a tuma posicion ke men nos ta scuchando notanan musical di Johnny Scarbay interpretando e instrumental di un cancion Bunita. Masha bunita mes cu ta Pais. Sigur sigur cordando nos bon amigo señor Jossie Brokke cu a sa di presenta esaki ta keda inmortalisa. Tremendo tremendo cancion cu n'e momento aki mi ta kere ta na su lugar pa nos por scuch'e tambe. Un cantica cu e letranan ta, si bo scucha e letranan y bo sa tur e letranan aki e ta papia di nos pais y na nos bay un rato pa scucha e notanan musical aki y despues nos lo tay bek cu mucho mas di loke ta trata entrevistanan y en espera di maestro di ceremonia pa continuacion di loke ta trata e parti aki di e acto protocolario. Nos ta pidi atencion di tur presente pa yegada di Excelencia Gobernador di Aruba combina cu e delegacion di dignatarionan tambe ehecutivonan di nos gobierno cu ta drentando n'e momentonan aki. Ta pidi tur hende lanta para. E momentonan aki nos tin yegada di Excelencia Gobernador di Aruba Señor Alfonso Boekhoudt y Adjudant di Gobernador. Nos tin tambe entrada di Vice Minister Presidente di Aruba Meester Xiomara Maduro combina y compaña pa Secretaris van Ministerraad cu ta Meester Grace Koolman. Nos tin Griffie van Staten Meester Herman Hek. Nos tin tambe Voorzitter van Staten Meester Gerlin Croes. We hebben groot genoegen om op dit moment graag aankondigen van vice-minister-president van Aruba, meester Xiomara Maduro, oud-minister-president van Nederland, professor Dr. Jan Peter Balkenende, directeur-generaal Koninkrijksrelaties, de heer Roald Lapeer, en de vertegenwoordiger van Nederland in Aruba, Vincent Storymans, vertegenwoordigers van de Staten en de regering van Curaçao. Welkom. Masha danki. Bon bini.